Já, velkomin að Rauða borðinu að voru til á 5. degi. Það fjölbreytt efni í þættinum í kvöld. Hérna aftast í þættinum að þá kemur Rósa Björk Brynjólfsdóttir hingað. Hún býr í París, hefur setið á þingi bæði fyrir VG og Samfylkinguna, fylgist vel með stjórnmálum. Hún átti leið bæinn og ég fékk hana til að koma hingað að Rauða borðinu. Mér langar að ræða við hana svona vinstrið í Evrópu, af hverju pólitíska umræðan svona mikið á forsetum hægrisins, eiginlega út allar koppagrundir þar, og síðan þá flokka sem hún hefur setið á þingi fyrir, annars vegar VG sem á mjög undarlegum tímamótum í sinni sögu, og svo Samfylkingin sem á, fer með himinskautum eins og sagt í skoðanakönnunum, en undir forystu Kristrúnar Frostadóttur sem hefur að mörguleyti breytt stefnu, sumir segja tekið hægri beygju. Sjáum til hvað Rósa Björk segir það hér á eftir. Við höldum áfram að tala strandeldi. Hann kemur núna til mín, hann Jóhannes Sturlaugsson sem líffræðingur og hefur verið að rannsaka laxfiska áratugum saman. Ég ætla að spyrja hann strandeldi, hvað það muni þýða ef að frumvarp ríkisstjórnarinnar eða VG, þetta frumvarp sem heila samsett af Svandísi Svavarsdóttur, Katrínu Jakobsdóttur og Bjarkey Olsen. Hvað muni gerast ef að það nær fram að ganga? Mun íslenski laxastofninn eyðileggjast og hverfa? Mun firðirnir verða lífanna? Mun þetta kannski hafa áhrif á villta fiskistofna aðra? Kemst þetta yfir í þorskinn? Ég ætla að heyra í honum Jóhannesi hér á eftir. Björn Þorláks, hann ætlar að slá á þráðinn til London þar sem Atli Örvars staddur. Hann var að vinna BAFTA-verðlaunin. Björn ætla aðeins að tala við hann svona það sem allir að gera. Ég held að hann sé að reka stórfabriku í kvikmyndatónlist. Sjáum hvað kemur út úr samtali þeirra. En áður en að því kemur að þá ætla ég að fá hinga svona, kaffistofuna, kennarastofuna af háskólanum á Bifröst. Þau koma hinga til mín Ólína Kjerulf Þorvaradóttir sem doktor og prófessor og forseti félagsvísindadeildarinnar upp á Bifröst, Njörður Sigurjónsson sem líka doktor og prófessor og fagstjóri í menningarstjórnun, og Magnús Árni Skjöld sem líka doktor og líka hann dósent og fagstjóri í stjórnvísinda, og svo Anna Hildur Hildibraðsdóttir sem lektor og fagstjóri í skapandi greina. Þau ætla að koma hingað og þetta svona hluti af svona tilraunaverkefni sem ég með inn í þessari tilrauna sjónvarpsstöð sem samstöðin Ég að fá fólk svona sem hittist reglulega og ræðir svona landsinsgagn og nauðsynjar, fá það til þess að koma hingað við Rauða borðið og tala samfélag okkar svona eins og það gerir á sínu vettvangi. Hugmyndin sú að það sem við erum að horfa á í Silfrinu og Vikuskammtinum og Kastljósi og Pallborðinu og þessu þáttum sé kannski eitthvað svona gelt orðið hjá okkur. Staðnað form sjónvarps samtala. Og ég ætla að fá hingað svona ýmsar kaffistofur, heitapotta, jafnvel eldhúsborð og eitthvað fleira, og ræða við fólk sem að hittist reglulega og ræðir landsinsgagn og nauðsynjar og athuga hvort við getum kannski endurnýjað umræðuna sem að á milli okkar í samfélaginu. Þetta allt í boði hér á eftir, en áður en að því kemur þá minni ég á að það voru áskrifendur samstöðunar sem að byggða hann upp. Ef að þú hefur verið að hugsa að gerast áskrifandi lengi en ekki láti verða að því, þá hvet ég til þess að gera það. Málið að það mjög mikilvægt fyrir okkur að sjá hvaða inneign við eigum þarna, hvað stór hluti af þeim áhorfendum sem að horfa á þættinu okkar og hlusta á þá til í að leggja eitthvað í púkið til þess að við getum haldið áfram að byggja samstöðina. Það samkvæmt mælingum Maskínu 37.000 manns sem að horfa á þætti samstöðurinnar í hverju viku, en áskrifendurnir orðnir rúmlega 1200. Það væri mjög gott ef að það hlutfall myndi hækka eilítið, og þetta þetta bara eiginlega beiðni það að ef þú ert raunverulega búin að taka ákvörðun að gera áskrifandi, að þú látir verða að því. Þá gerir það að fara inn á samstöðun.is, það hnappur sem ástendur áskrift, þú getur skráðið fyrir 2.500 krónum sem grunn áskriftin, þú mátt borga meira ef þú vilt. Og þeir sem að kjósa geta látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið, og það Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna, sem fjölmiðill og umræðuvettvangur í eigu áhorfenda, áheyrenda og lesenda. En við ætlum að skjóta hér inn örlitlum skilaboðum og svo förum við á kennarastofuna á Bifröst eftir augnablik.
Samstöðu tónleikar og söfnun fyrir Palestínu í Háskólabíói 7. maí. Framkoma Ásgeir Trausti, GTRN, Una Torfa, Ellen Kristjánsdóttir, Eyþór Gunnarsson, Systur, MC Gauti, Svala, Leiló, Pálmi Gunnarsson, Sigríður Thorlacius og Tár. Allur ágóði rennur til mannúðaraðstoðar á Gaza með hjálp Rauða krossins og UNICEF á Íslandi. Miðar á tix.is. 60% Eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, heyrðu, við erum með svona tilraunaverkefni inn í tilraunastöðinni Samstöðin. Það er þannig að eitthvað svona tilfinning að hvernig rætt landsins gagnanauðsynjar og vettvang dagsins og svona í þessum þáttum sem við höfum í fjölmiðlunum, þar sem við verðum að draga fram umræðina sé eitthvað litið svona geld og þannig er það í Frakklandi til dæmis að þegar að matagerðin er komin út í eitthvað öngstræti, þá er alltaf sama lausnin sem að kokkarnir finna, sem er að fara aftur út í hérðin, aftur til ömmu, rifja upp hvernig það var í gamla daga og það hefur við verið að gera hér og ætlum að halda áfram að gera hér. Við ætlum að finna svona samtali hvernig fólk talar saman þegar það hittist. Við höfum fengið hér kallana sem að hittust alltaf í Ólís í Grindavík á morgnana áður en fóru í vinnu og þeir komu hingað og töluðu saman. Bráðlega munu koma hérna að heyru stórfjölskyldunar og við fáum að heyra hvernig fólk talar við eldursborðið og svo er það kaffihúsin og fleira sem er á leiðinni og svo er það kaffistofan sem er á mörgu vinnustöðum og það er kannski fyrirbrigði sem er hingað komið. Hérna er komið fólk frá Bifröst University, heitir það? Háskólinn á Bifröst heitir skólinn. Já, hérna er Anna Hildur Brandsdóttir, þú ert lektor og fagstjóri skapandi greina. Dr. Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir sem er prófessor og forseti félagsvísindadeildar. Dr. Magnús Árni Skjöld, eitthvað meira ekki? Magnússon, dósent og fagstjóri stjórnvísinda og Njörður Sigurðsson sem er líka doktor, prófessor og fagstjóri í menningarstjórnun. Verið velkomin. Takk fyrir. Má ég aðeins að því að ég býst við að þið takið svo bara samtalið og talið saman eins og þið gerir vanalega. Hérna, þetta með að hittast svona og spjalla saman. Gildi kaffistofunar og hins, hvað er það að segja, svona almenna samtals, hvað er það? Ekkert. Það er menningalegt fyrir bæri. Þið eigið kaffistofu. Það er náttúrulega, já, en við eigum ekki kaffistofu eins og staðan er núna, sko, því að við náttúrulega Bifröst sannar, Háskólinn á Bifröst sannar það að skóli er ekki hús. Og nú er húsnæði skólans á Bifröst, því hefur verið lokað út af miklu, en starfsemin er blómlegri en nokkru sinni fyrr því að við erum fjarnámsskóli. Þá þarf maður að hitta. Og já, við erum með starfstöðvar sko, í Reykjavík og í Borgarfirði. Og við þurfum að hittast auðvitað til þess að geta hérna spjallað og tekið talið. Við gerum það fram á gangi, við gerum það yfir kaffivélinni fram í forstofu. Við gerum það á svona spjallþráðum sem að við hefum komið okkur upp ýmsum innbyrðis. Og fannst líka góð hugmynd að koma bara hinga og spjalla. Og svo er ágætt að koma hinga bara að taka þetta spjall. Þangað til að þið fáið almennilegt kaffihús. Og svo eru deildafundir sem eru mikilvægir. Þá er það bara að tala um vinnuna, ekki? Jú, það er gaman að tala um hana. Já, sko við tölum yfirleitt ekki um neitt annað. Nei. Við erum alveg bara vakin og somin í okkar verkefnum, sko. Mynduð ekki vera að tala um forsetakosningar eða vera að hittast nú? Jú, en það tengist stjórnvísindunum, heimspeki hagfræði stjórnmál sem eru námslínan sem að Magnús Árni stendur fyrir. Lagareldi, jú, við tölum stundum um það, við erum í sama húsnæði í Reykjavík og Arnarlax. Og það auðvitað. Því það er lágt? Nei. Sko náttúrulega það má nú eiginlega segja sko að námslínurnar sem við höfum á Bifröst, sko við erum með meistaranám í áfallastjórnun og menningarstjórnun, svo erum við með grunnnámslínur í skapandi greinum, öryggisfræðum og almannavörnum, opinberri stjórnsýslu, stjórnvísindum, almannatengslum og fjölmiðlun, miðlun og almannatengsl heitir það. Það má eiginlega bara segja að öll svið þjóðlífsins, allt sem getur komið til umræðu, það er okkur viðkomandi. Þannig að allt þetta sem þér dettur í huga við gætum verið að ræða það höfum við örugglega rætt á kaffistofunni. Það virkar þannig að maður hendur ykkur umræðurna inn að það komi lausn.
Það koma nokkri betur það koma frá sjónarhorn og sjónarmið og eins og Ólína bendir á að þá þetta eru svona efni þjóðfélagsmálefni ekki bara viðfangsefni línana heldur þetta það sem við erum að kenna og erum að ræða við nemendur og erum að ræða í okkar rannsóknum. Þannig að við höfum bara mikinn áhuga á að velta upp ýmsum flötum og svona reyna að skoða hlutina svona úr ólíkum áttum. Það mikið að fólki hjá okkur sem vant því að tjá sig þessa hluti í svona opinberu umræði og það prófaðar svona ýmsar skoðanir. Þeir eru náttúrulega talandi stéttir. Já, þetta það Já, ég held að sem ég alveg segja það. Já. En við höfum líka náttúrulega dálítið svona varan á kannski svona einföldum lausnum og það nú eðli háskólans að vilja háskóla samfélagsins að vilja kannski skora einfalda lausnir á hólm. Þannig að svona á það ber hins vegar að líta. Já. Að skoða ólík sjónarmið og skoða rannsóknir og byggja þetta á einhverjum kenningum og grunnum og svona. En svo náttúrulega, þú bendir réttilega á að þetta þegar við erum í vinnunni, svo hittust við líka stundum í partíum og þá kannski frjálslegri umræða og það var nýr starfsmaður sem kom eftir hennar fyrsta partí, þá greindi hún umræðina mjög vel. Hún sagði, hér aldeilis tekist á og það, Queen en svo bara bresti fólki söng til þess að létta andrúmsloftið og svo byggist upp næsta umræða og næsta. Ég var að hugsa hvernig getum við yfirfært það yfir á samfélagsmiðla. Þegar svona umræðan alveg komin úr böndunum að bara... En það ég hef alltaf gaman að því að velta því fyrir mér þessu sem kallum á gildi menntunar. Ég meina af hverju var til dæmis eitt af fyrstu verkum okkar þegar við komum út úr torfkófunum og byrjuðum að ganga inn í nútíman upp að 20. aldar. Að eitt af fyrstu verkunum var að stofna háskóla og af hverju lagði þessi fátæka þjóð svona upp úr því að fara að mennta þegna sína og eitt að kenna færni og tæknikunnáttu eins og var náttúrulega mikil þörf á við upp á síðustu aldar og bara í kjölfar innbyltingarinnar þegar menn þurfti að kunna á þennan breytta veruleika sem innbyltingin leiddi yfir veröldina. Núna erum við á 12. öld og það þarf að kenna tækni og kunnáttu í sambandi við það. En menntun felst samt ekki í þessu. Menntun felst í því að kenna fólki í raun og veru að hugsa. Að hjálpa fólki að búa til brautir fyrir hugsun. Nú ég svolítið að tala eins og Páll Heitinn Skúlason þegar hann sagði ráðgjafar helstu valdastofnana heimsins ættu ekki að vera lögfræðingar og var hann þó ekkert að gera lítið úr lögfræðingum en það þyrfti að vera siðfræðingar og heimsbyggingar að það skiptir máli eftir hvað brautum þú hugsar og þess vegna það er ekki aðal máli hvað eru margir til dæmis sérhæfing háskólana eða fagsviðin og fræðasviðin sem þeir leggja undir sig heldur þessi megin straumur að mennta þjóð felst í því að siða þjóð á vissan hátt, kenna fólki að hugsa og orða hugsun sína og koma henni í form. Við höfum svolítið fallið á prófunu, finnst mér Íslendingar svona síðustu ár eftir tilkomi samfélagsmiðlana, varðandi hófsemi eða hvað maður segja skilvirkni umræðunar á samfélagsmiðlum, en enga síður, þetta myndi ég segja væri verkefnið. Og þess vegna er í raun og veru háskólafólki eða þeim sem að hugsa gildi háskólum en þeim er í sjálfu sér ekkert heilagt. Það liggur allt undir. En er þetta ekki samskiptin hvernig við tölum saman sem er ágallin við samfélagsmiðlana? Ekki endilega hvað við hugsum. Við erum bara ekki sérlega góði í að tala saman til dæmis að geta deilt einhverju hluti og sungið svo saman á eftir. Það er ofta svona heift í þessu að fólk upplifir að maður andmælir því að maður sé hafnaði bara sem mannesku. En maður upplifir þetta sterkar á Íslandi heldur en til dæmis í Bretlandi þar sem ég hef búið stóran hluta öfumunar. Af því að þetta er svo lítið samfélag. Þetta verður svo persónulegt og rætið á samfélagsmiðlum. Að maður upplifir þetta einhvern veginn alltaf öðruvísi í svona stærri samfélög. Það er það líka þannig að þú getur gagnrýnt Sunak á þess að einhver haldi fram að þú hatir Sunak. Já, einmitt. Maður má ekki gagnrýna þetta þess að maður sé sakar að hata við. Og það er viðfangsefni okkar Íslendinga að finna út úr þessu með samfélagsmiðlana, hvernig við getum, kannski
Kannski þarf bara að koma með nýja alþýðubók hérna og kenna fólki að umgangast á samfélagsmiðlum. Mér hefur lengi fundist að það hefur ekki verið en stórkostleg breyting þó við fært okkur yfir á samfélagsmiðla úr kaffistofunni. Ég man eftir að það var rifist á kaffistofum og fólk kom inn með mjög svona skrýtnar skoðanir jafnvel bara svona til þess að kveikja smá elda í hérna og svona ganga fram að fólki aðeins og hérna svo skipst á svona nokkrum orðum það og svo fórum við bara aftur að vinna eða fór að tala eitthvað annað en það vantar kannski einmitt þetta að það sé hægt að einmitt að fara að snúa sér að næsta máli og svona bara tala eitthvað annað eftir standa ummælin svona beitt brenna, þau svíða lengi og hérna þannig að þetta er ekki það eru ókostir við samfélagsmiðlana en ég held að sé ekki þessi reginmunur eða eðlismunur á samskiptum sem við kannski höldum. Nei, ég sammála, samfélagsmiðlarnir eru svona annað stig af kaffistofunni en eins og þú bendir á, það sem munar þar er það að orðin standa. Það geta margir vitja þeirra og skoða þau aftur löngu eftir að þau eru fallin og þú ert jafnvel búin að gleyma því að þú sagðir eitthvað og það breytir svolítið ásýnd umræðunar. Það setur það ekki upp á vegg á kaffistofunni og þú úti helvitis fávitin njörður. Nei. Það hangir ekki og í lók kaffistofuumræðina þá get ég komið til Magga og sagt bara hérna hvað ert þú að gera á eftir eða á ég að skutla þér heim eða eitthvað og þá er búið að snúa allri umræðinni sem var áður og þá var hún orðin bara hún átti sér bara stað undir einhverjum í öðrum tíma og er gleymt. Einmitt. Þetta er alveg umhugsunarefni. Ég hef hugsað mikið þetta síðan ég kom til Íslands fyrir 2-3 árum. Maður er einhvern veginn, það er alltaf jarðskjálfti á Facebook eða á þessum samfélagsmiðlum hérna sem að ég fann ekki svona mikið fyrir. Ég fann ekki eins mikið fyrir svona samfélagsmiðla streitu í Bretlandi eins og ég finn fyrir hérna. En ég held að þetta sé líka kannski svolítið spurning þroskaða umræðu. Allt þarf tíma til að þroskast aðeins og svona þróast. Við þurfum svolítið að læra á þetta samræðu umhverfi sem að samfélagsmiðlarnir eru. Og svona kannski það verða til einhverjir mannasiðir óbeinir, óformlegir í því en ég einhvern veginn hef alltaf haft svo mikla tröllatrú á gildi umræðunar ég einhvern veginn bara er þannig innstilt að mér finnst eins og hljóti alltaf að vera hægt að ræða mál í þaula og ræða sig til niðurstöðu og sama hátt og lít ég svo á að menntun til dæmis sé lausn við öllum vanda, öllum samfélagsmeinum og þá er ég aftur komin að því sem ég var að tala vanda þegar Íslendingar ákvaða að fara að mennta sig, ég held að menn hafi skilið þá að það er bara lykillinn að velferð en menntun það er ekki sama hvernig hún er veitt og þá er ekki sama með hvaða hugafæri er gengið að því verkefni. Það er hægt að ganga að því verkefni og búa til stéttaskiptingu, skiljiði, búa til mislaga samfélag. En það er líka hægt að nálgast að verkefni þannig að það sé í raun og veru alltumlíkjandi og það sé ekki þessi lagskipting. Og það er svona framtíðarsýnin sem ég myndi vilja sjá. Já. Þess vegna eru svona hugtök eins og háskóli, kannski svolítið svona erfið Já. En við erum auðvitað rosalega mikið lokuð inn í einhverjum svona sílóm og bergmálshellum við þetta veljum sjálf hverjir eru lesendur. Það var alveg fyrir okkur líka. Já, líka það. Já, bara þrengt að okkur. Já, en ég meina við veljum sjálf oftast svona okkar vini og svona, þetta getum við líka valið að hafa það sem við segjum public, þannig að það sé að dreifa því viðar og svo framvegis. En við sjáum bara brota því sem fer fram á þessum samfélagsmiðlum og stundum les maður bara fréttir einhverja umræðu og einhverja skoðanir sem maður sér hvergi og bara hefur aldrei heyrt eða séð þarna inni og einhverjir að kvenka sér undan einhverju sem maður bara hefur ekki orðið var við Þannig að við erum alltaf náttúrulega, og það er auðvitað kannski svona það sem við erum að tala þegar talað um þessa skautun sem er að vera til. Við erum svolítið bara lokast inn í okkar eigin svona dálítið hugarheimi og við heyrum ekkert andstæðuskoðanirnar. Nema bara svona sem kannski eitthvað einstaka sem poppar upp og við bara, það er eins og einhver geimvera hafi sagt það, skiljið mig, því að við bara, erum ekki inn í þeim hugarheimi. Þannig að
það er ágefni, en ég ekkert viss að það hefur verið neitt betra í gamla daga, sko. Ég ekkert viss að fólk hafi svona almennt verið að ná sér í skoðanir sem voru mjög öndverðar því sem að þau höfðu. Ég meina, við getum bara að tala rifja upp gömlu flokksblöðin, sko. Það var nú oft ekkert, sko, fallegt orðbragðið sem var notað andstæðingarna þar, sko. Ég held að það annað sem að líka þrengir að umræðinu, og þá kemur inn á kaffistofur vinnustaða, að mín tilfinning svo að það sé orðið minna rými fyrir skoðanaskipti innan vinnustaðana og innan þess mengis sem að vinnustaðurinn er. Það er að gera kröfur til að þú sért hluti af hóp og þú sért svona andlit vinnustaðarins og það séu allir að gangi í takt og það séu svona sama yfirbragð yfir öllu, og ég held að það geti svona dregið úr vilja fólks til skoðanaskipta á vinnustöðum og þess að það geti jafnvel brotist út á samfélagsmiðlum eða annar staðar. Já, það er áhugavert. Ég hugsaði einmitt þetta líka því að ég er í rannsókn núna og við erum að skoða sóknar áætluna samningana og á hverju þeir eru byggðir og þeir eru byggðir á samtali við hagaðila og samtali við fólki í landinu eins og þjóðfundurinn var byggður upp og þetta svona kemur upp úr hruninu að nota nýja aðferðafræði til að koma fram með stefnumótun og hafa alla þegnana virka í henni. En síðan hefur borið á því undanfarin ár að fólk ekki að taka þátt í þessu samtali. Þannig að stefnumótunin einhvern veginn verður svona veikari fyrir vikið, eða hefur ekki svona viðamikið samtal á bakvið eins og var kannski á árunum hana eftir hrun, sko. En eitt líka bara varðandi þjóðfundin og svona þá áru sem að þessar umræður hafa, þær eru þróaðar og svona mótaðar undir hugmyndum stefnumótunar fræða og það eru svona bæði er fólk náttúrulega dálítið svona fyrir orðið vonbrigðum en það kom ekkert út úr þessu þetta þannig að stefnan verður aldrei að neinu, en líka því að í raun og veru alltaf að stýra umræðan dálítið mikið og það gert eins og þið þekkið í gegnum svona stefnumótunar ferli að þau eru það eru settir ákveðni kassar og þú átt að vera í og segja ákveðna hluti undir í ákveðnu samhengi þannig að ég sagði jafnvel þó að margir hafi farið á stað í þessa umræðu og undir svona þjóðfunda fyrirkomulagi að þá held ég að allir sem hafi gert það átti sig á því að þetta kannski ekki að skila mjög miklu. Svona missa móðin sem kannski líka hlutverk háskólans einhver ákveðin umræðustýring eða það ákveðin umræða sem á sér stað þar eins og í líka pólitískum flokkum og við erum að sjá að pólitíski flokkar að setja mál á dagskrá og við heyrum mikið það fjallað í blöðunum og náttúrulega líka gagnrýnt á samfélagsmiðlum. En kannski þarna áhugavert hvert hlutverk háskólans á okkar dögum þegar svona mikið aðgengi að öllu á netinu og ég tek undir með Ólínu, það þessi svona það að efla þessa svona nálgun á það, hvað menntun og kannski að læra að spyrja réttu spurningana eða læra að spyrja spurninga frá mismundi sjónarhóli og velta hlutunum fyrir sér í mjög víðu samhengi og það kannski eru oft okkar samtöl þegar við erum að uppgöta eitthvað og segja, hefur þið lesið þetta? Langar til að velta bara upp ég meina það er ótrúlega forvitnilegt að fylgjast með því sem að gerast í Bandaríkjunum núna, nákvæmlega á þessum dögum, þar sem að mikil átök eiga sér stað á campusum fjölmargra háskóla og ég var einmitt að lesa bara grein í New York Times í morgun þar sem var verið að svona greina hvaða hugmyndir væri að baki hjá fjöldamörgum af þessum mótmælendum sem eru náttúrulega mótmæla stríðinu á Gaza og loftárásum eða árásum Ísraelsmanna og svo framvegis og þá eru verið að draga fram að þetta fólk væri oft á tíðum að mótmæla á akademískum forsendum, á þeim forsendum sem að því hefur verið kennt að hugsa í akademíunni, það að segja þegar verið að horfa á bara heimsvaldastefnuna, kolonialismann skiljið mig og samskipti bara kynþátta eða kynþáttahyggjuna og svona stöðu undir okkar hópa og annað slíkt að þetta sé ekki
þetta sé ekki, þú veist, í smáatriðum einhver skoðun á Ísrael-Palestínu per se eða þeim atburðum sem þarna var orðið, heldur sé þetta fólk, þessir stúdentar, þessir námsmenn að tækla þetta með þeim akademísku tólum sem að þau hafa fengið í hendunar og vísa í sína eigin reynslu þá sem minnihlutahópar í Bandaríkjunum og svo framvegis og lögregluofbeldi og fleira slíkt sko. Í sambandi við þetta sko, svo er eitt sem að mér er líka oft hugleikið og tengist þessu sko, heimurinn, það er svo mikil upplýsingaóreiða í heiminum og með þessari miklu fjölmiðla umferð sem er orðin alveg rosaleg og er eiginlega yfirtaka líf okkar bara hverja einustu stund að þá fyrir að verða svo verulega sko mikilvægt að geta greint rétt frá röngu og geta greint staðreyndir frá bulli og það er nú kannski eitt af, myndi ég segja, sko mikilvægustu hlutverkum þá háskóla samfélagsins. Það er að tryggja akademist frelsi og tryggja umgjörð utanum umræðu og hugsun. Þannig að eins og er talað sko paradigmið í vísindunum að rannsókna niðurstaða A geti örugglega leitt til rannsókna tilgátu B sem leiðir svo til rannsókna niðurstöðu B sem er þá öruggur grunnur að rannsókna tilgátu C. Að þetta sé að þekking og upplýsingar séu eins og bara gegnheilir múrsteinar sem hægt er að reisa þekkingavegginn upp af. Það er bara svo óbúslega erfitt að finna þessa gegnheilu múrsteina í félagsvísindum. Það getur verið erfitt vegna þess að mál eru sjaldnast eins og lítið fyrir að vera. En þá skiptir nefnilega máli eftir hvaða aðferðum þú nálgast viðfangsefnið. Þú veist, það er ekki mitt að segja háskólastúdentinum hvað hann eigi að hugsa. Ég get hjálpað honum að hugsa eftir tilteknum brautum svo hann geti sjálfur komist að niðurstöðu. En sko hlutverk háskólana er náttúrulega alveg gríðarlegt í þessu sífellt flóknara samfélagi sem við lifum. Saman með svo hlutverki fjölmiðlana ef hægt er að rækja það. En inn í þetta fléttast sko vandamáli sem að sko byrtist einmitt þarna í Bandaríkjunum að sko háskólarnir eiga bara orðið mjög erfitt með að tækla frjálsa orðræðu, frjálsa umræðu og það er bara í sífellt meira mæli gripi til einhvers konar ritskoðunar og útilokunar á ákveðnum skoðunum. En er það ekki út af markaðsvæðingu háskóla? Nei, það er ekkert endilega. Nei, alls ekki. Sé eitt af því sem er að ræða, en það er líka þetta kemur inn á sko hlutverk samfélagsmiðlana að við höfum til dæmis verið við það bara hjá okkur að það eru teknar myndir af einhverju sem er verið að gera í fyrirlestri, það er kannski tekin út ein glæra eða það er eitthvað sem er tekið úr samhengi og síðan er það sett út í samfélagið sko og svona sett fram sem dæmi það hvað sé verið að segja í háskóla og þetta sé svona eða hinsegin og ég hef tilfinninguna að sko að þetta umhverfi þar að segja að við þurfum að vera svona svolítið að passa upp á að það sé ekki, fari ekki að halli ekki á neitt í fyrirlestri eða eitthvað slíkt, að það taki svona svolítið líka sko tennurnar úr og svona bitið úr gagnrýnu umræðu innan sko jafnvel háskólans því að þetta, og þetta er það sama sem gerist þarna í Bandaríkjunum er að þar er verið að ræða inntak eitthvað sem er verið að gera á campus fyrir framan þingnefndir þar sem fólk er bara að skora stig í einhverjum pólitískum leik og þetta ameríska stjórnmálakerfi er náttúrulega komið svo algjörlega út í sko hött að það er raun og verið ekki þetta eiga við að við getum ekki einu sinni rætt það sko, það er svo far átt að þar er raun og verið sko standa allt í einu rektor á skólana frammi fyrir þingnefnd og þurfa að útskýra fyrir þeim sko að sko antisemitismi sé vissulega ekki liðin á campus en þau ætla ekki að taka á með því að reka fólk úr skólanum sem að ræður Ísrael og einhvern nátt, skiljiði og þetta er allt sem þau segja tekið úr samhengi, sett í stjórnmálasamhengi, sett í samhengi polariseringarinnar og ég held að þetta sé eitt af því sem er svona sko, já, er að svona kannski að skemma fyrir opinni gagnrýnni umræðu jafnvel innan háskólans
að svið svona pólariserara stjórnmála hefur svona tekið yfir sko hluta af skólanum, af okkar, ef við kalla það okkar heim. En þetta er náttúrulega kannski dálítið sérstakt mál, þetta er auðvitað gamalt mál, þessi átök á milli Ísrael og Palestínu, en þessi síðustu 6 mánuðir eða svo er náttúrulega búið að vera óbærilegt fyrir allt venjulegt fólk að horfa á það sem er að gerast, útrýmingabúðir í beinni útsendingu og ég held að sko, mér fannst það nefnilega áhugaður síðustu fréttir sem ég sá þarna á campus var að það voru einhverjir sem styðja Ísrael sem að fóru gaggjart til að halda vöku fyrir þeim sem að voru þarna sofandi í tjöldum sem að styðja Palestínu. Og síðan verður einhver svefstyggur pirraður og fer og lemur einhvern með priki þá eru hinir tilbúinir með flugvelda og þá hugsa ég þarna erum við komin langt út fyrir eitthvað sem er verið að kenna í háskólum, þarna er bara verið að einhvern veginn að búa til svona míní útgáfu af því sem er að gerast þar sem ástandið er, af því að tilfinningarnar eru að bera fólki algjörlega ofurliði og ég meina þetta er náttúrulega svona mál sem hefur alveg klofið alla bara flokka í Bretlandi og annar staðar í mörg ára og áratugir en við erum komin á einhvern annan stað og ég var svona veltaði fyrir mér, erum við komin í stúdendabyltinguna bara frá Víetnamstríðinu eða þú veist, erum við komin á einhverja aðra tíma þar sem að, af því að svo er þessi leið til mótmæla að dreifast út heiminn, hún er ekki bundin við Bandaríkin, við erum farin að sjá tjaldbúðir fyrir utan Háskóla Íslands og víðar í veröldinni og mér finnst það áhugavert að því þarna er líka fólk bara með tilfinningar að segja við getum þetta ekki meir, við ætlum bara að stoppa þetta. Við vorum með tjaldbúðir á Austurvelli og það voru tjaldbúðir á Austurvelli sem voru það var Palestínu fólki sjálft sem var að bíða eftir sammenningu við fjölskyldurnar sínar og maður hjartað sló með þeim, þú veist. Þetta er hinn alþjóðlega stúdentarhreyfing sem er byrjuð að breiða út sko, það er alveg satt, það er svolítið 68 tilfinning sem að fær og sem er uppörvandi á margan hátt. Að þessi kynslóð, nú er hún bara alveg búin að fá nóg, alveg eins og 68 kynslóðin var búin að fá nóg af Víetnamstríðinu, kjarnorkuvígbúnaðinum og öllu sem að þá herjaði á sko. Kerfin okkar get ekki verið að bjóða okkur upp á það að vera svona lengi að komast að því að þetta er ekki hægt. Og það er búið að horfa á það núna í hálft ár þetta þjóðarmorð á Gaza. Og hvað ætla menn að horfa lengi? Hvað ætla menn að horfa lengi á þetta? Þetta er náttúrulega alveg með ólíkindum að heimurinn sé ófær að grípa inn í þetta. En þannig er það, virðist vera. Já, alþjóðlegt stjórnkerfi er náttúrulega bara ekki til, sko. Það er einhver geturleysi þarna, sko. Já. Ég meina Bandaríkjin ráða náttúrulega bara því sem þau vilja ráða. Já, stórveldin ráða bara því sem þau ráða og þeirra hagsmunir ganga fyrir. Þannig að það er bara þannig. Þetta sem sagt erum við ofta að spjalla og ræða og þetta dæmi kaffistofu spjalla. Hennar góðu þekkingar. Vandinn er náttúrulega sá að almenningur hefur aðgang að alls konar upplýsingum og það er ekki flokkur á því, það er endalaust til að þvælu. Gervigreindin er búin til af allri þvælunni sem hefur oltið upp úr manninum. Þannig að því leyti það er engin leiðbeining hvar maður á að finna hérna góðu þekkingu. Og svo er það líka þannig að það getur verið að hlaðist upp góð þekking inn í á ykkur en við veist hún ekki koma mikið út í samfélagið. Ég get ekki dæmi til dæmis umræðum innflytjendur og hælisleitendur í Íslandi. Mér finnst ekki vera mikil þáttaka úr háskólasamfélaginu að raunverulega greina þessa hópa og áhrif þeirra út í samfélaginu sem kemur út. Mér finnst umræðan í almennum umræðum, þá er ég bara að tala um svona Kastljós og hvað það heitir alls saman. Eða bara meira og minna að það getur bara einhver stjórnmálamaður komið að inn og haldið einhverju vitnum fram. Og þar með bara umræðan fer bara. Þetta er að mörgu leyti mjög réttmætt ábending hjá þér. En við langar bara því hún nefnir umræðum innflytjendur, þá langar mig bara að bjóða þær að koma bara endilega á ráðstefnuna Íslenska þjóðfélagið sem að Háskólinn á Bifröst gengst fyrir núna 24. og 5. maí. Ég var að biðja með öfuga, Háskólinn kemur út í samfélagið og takir þátt í. Já, nei, en fyrst verður það náttúrulega, eitthvað það verður að byrja umræðana. Það getur ekki alltaf verið í einhverju safe space ykkar ráðstefnu. Þau eru að fara út þar sem maður getur skipt á. Akkurat, þess vegna væri bara svo gott að fá fjölmiðlamann, þú veist, inn í umræð, bara til að koma og hlusta og miðla því sem þarna fer fram. Þarna eru minnst að kosti 3 ef ekki 4 fyrirlestrar sem að munu fjalla einmitt
inngildingu, útskúfun, innflytjendur, yfirskriftin ógnir og öryggi, það nú engin tilviljun á þeim tímum sem við lifum. Sem hefur stundar rannsóknir á mitt innflytjendur. Ég held líka sko þessi sko þetta sem þú ert að segja, Gunnar, sko í raun og veru sko þú ert bara að líta í spegil sko, það að segja þetta eru fjölmiðlarnir sem þú ert að lýsa sko, þú ert ekki að lýsa háskóla, þú ert að segja Kastljósið svona og þetta stjórnmálafólki að koma hérna og segja þetta sem þú ert að segja við, okkar hlutverk við búin nú svo sko að því þarna á Bifröst að vera með fullorðið fólk í námi hjá okkur, meðalaldur í skólan er 38 ár og það yfirleitt fólki í vinnu og bara í samfélaginu og þeirra sem sagt sko bara líf að hluta til hjá okkur en að stærstum hluta annar staðar og það eru okkar tengsl skólans við samfélag. Ég segi bjóddu þessum nemendum að koma og þetta eins og ég segi, þetta ekki krakkar, þetta er fullorðið fólk, talaði við þau og og fáið þið að heyra þessar gaggrínu umræðu. Ég held að það vantar ekki við þetta rauðaborð, ég meðis að býða ykkur sko. En það sko það er eitthvað sko mjög svona mikill auðvitað og þekkjum þetta öll að það er svona tilhneiging til þess á fjölmiðlum að bjóða fólki með svona sterkustu skoðanirnar sem einhvern veginn svo vist í sinni sök. Ég á mjög erfitt með að ræða sko afurðir háskóla sem einhvers konar múrsteina af þekkingu. Það er ekki það sem við erum að framleiða. Heldur erum við að sko erum fyrst og fremst samfélag spurningar, gagnrýna hugsun, það að velta upp ólíkum hliðum umræðunar en ekki gefa fólki staðreyndir svona er þetta eða þetta reistu þennan múr. En sko það er samt alveg þetta falleg skáldleg líking yfir uppbyggingu þekkingar. Ég skildi þið sko en ekki staðreyndavekkin. Staðreyndaveggurinn ekki til þannig að þetta og setja þetta sko að það væri einhver staður þar sem að maður geti komið og náð í þekkinguna. Nei, mér myndi halda það að fræðafólk og háskólarnir hefðu svona skildugakvæmt samfélagsumræðinu eins og til dæmis í þetta málum það sem að veður alls konar vitleysa að þau bara leggja sig fram við að koma fram einhverju svona raunverulegum athugum á málinu þannig að umræðan hafi möguleika á að hafa einhver svona kjöl og mér finnst skorta á það. Já, það er nú fundaröð í gangi núna á vegum Háskóla Íslands. Það er alltaf ekki háskóla, ég er að tala um að það við höfum margþætta skyldu í þessum efnum og háskóla á þetta að einhverju leyti eins og listirna líka að bara endurspegla samfélagið og við þurfum að hafa áhuga á öllu því sem er í gangi og hvernig samfélagið breytist. Þannig að til dæmis þurfum við að leggja okkur eftir því að tala við fólk, tala við innflytjendur, tala við þetta fjölbreytta samfélag sem er þarna. Það fer ekki endilega alltaf fram í gegnum fjölmiðla. Við erum líka að taka á móti fólki sem kemur með hugmyndir til okkar og þróa með þeim leiðir. Við erum til dæmis núna í þróunarverkefni með Listaháskóla Íslands, bara sem eitt dæmi, að setja upp svona frumkvöðla áfanga á ensku sem gert í samtali við flóttamenn sem að komu að máli við okkur af því að við vildum svara því kalli að koma á móts við hugmyndir sem þeir voru með og þau og þannig að það er sko margþætt. Eitt er að vera í fjölmiðlum og segja frá því sem við erum að gera, annað er að vera í samtalinu og svo er dreifing upplýsingarna orðin svo miklu fjölþættari heldur en bara í gegnum hefðbundna miðlun eins og þú veist svo vel og þér hefur gengið svo vel hérna með samstöðun að kalla svona fram ólíka þætti þannig að allskyns fólk farið að fylgjast með samstöðinu út af því að það eru dýpri samræður hérna. Þú tökur samtalið eins og hægri menn alltaf að byggja þeir gera það aldrei. Nei, en sko bara að tala við sjálfan sig. En ég ætla bara að undirstrika miðlun þekkingar og upplýsinga er orðin svo margþætt. Það getur hver sem verið með sitt hlaðvarp. Það eru háskólastúdentar að búa til fjölmiðla umfjöllun. Það verið að dreifa henni á samfélagsmiðlum. Maggi gerði hérna tilraun með að vera með hlaðvarp líka og við erum að prófa okkur áfram í alls konar og prófa okkur áfram með að koma hingað í svona kaffistofu spjall líka en ég held að sko við bara bendi á að einn af okkar félögum Eiríkur Bergmann, hann er alveg stanslaust að ræða ýmsa svona hluti í fjölmiðlum í svona
meginströms fjölmiðlum sko. Að því sko það í raun og veru heldur ekkert til Gunnar Smári sem heitir verndað umhverfi háskólana. Við sem inn í okkar verndaða umhverfi að ræða einhverja hluti. Það ekki þannig. Því eins og Njörður benti á þá eru við náttúrulega með samfélag nemenda sem að síðan eru út í samfélaginu og eru þeirra tilverað stærstu leyti fyrir utan okkar svið. En fjölmiðlarnir hafa hins vegar líka hlutverki að gegna. Sko þarna þarf að vera ákveðin samvirkni. Þegar boðið til ráðstefnu til dæmis og fjölmiðlum boðið að koma, þá væri svo óskaplega vel þegar það kannski bara mættu og sýndu því áhuga sko umræðunni því að og sko því þar verið þá að kynna rannsóknir og agaða efnisöflun og reyna að draga skynsamlegar ályktanir sem ekki upphrópunastíl, ekki fyrirsagnastíl og væri svo gott ef það væri hægt að taka miðla því með öðrum hætti einhvern veginn inn í gegnum fjölmiðlana út í samfélagi. Mér langar til að spyrja bara í framhaldi af þessu sko, því þetta nú svona kaffistofusspjall. Sko, ég veit að Gunnar Smári er auðvitað búin að vera viðloðandi fjölmiðla alla tíð. En þú hefur kannski svona mesta reynsla á okkur af því að vera svona inn í stofnanafjölmiðlunum, eins og Ríkisútvarpinu. Hvernig var svona málaleitunum háskólafólks tekið á þeim stað? Svona, sko, það var allur gangur á því, menn sumir háskólamenn eru náttúrulega bara mjög virkir í því að koma sér á framfæri við fjölmiðla og komast í viðtöl og það gott og vel. En sko það sem við glímdum við á fréttastofu sjónvarps, það sem ég var nú aðalega að vinna, það var tímaskortur. Þannig að við fengum bara ekkert ráðrúm til að fjalla fréttir. Þetta var svona þetta var svona yfirborðsleg umfjöllun á 2 mínútum, oft stór mál. Núna hefur fjölmiðlunni breyst. Það eru komni stóri fréttaskýringaþættir eins og Kastljósið og Kveikurinn og þættirnir á Stöð 2, margir fréttaskýringaþættir á Stöð 2 og Bylginu og víðar. Þannig að sko nú það hægt, þetta að breytast. En þá fer ég líka stund að hugsa sko að hve miklu leyti sko háskólaumræðan að endurspeglast í þessum ágætu þáttum sem eru orðnir nokkuð margir og hvers vegna hún ekki meira áberandi eða bragurinn á umræðinu, hvers vegna hann ekki líkari því sem að sko manni finnst kannski að væri eðlilegt með. Þetta bara, en ég menn þetta bara verkefni. Það ekki dæmi, hvernig stendur á því að í íslenskri pólitík að þá talað út frá Íslandssögu sjálfstæðisbaráttunnar ennþá, þó svo að við séum kannski með 100 ára sagnfræðirannsóknum sem raunverulega hafa fellt á hugmynd. Það alveg magna. Hvernig getur heimskan alltaf sigrað vitið? Lærum því? Já, ég ekki viss að heimskan sigri alltaf vitið. Nei, en jú, ég menna... Hún seig. Hún seig og það tekur tíma að breyta viðhorfum og almenningsáliti og viðtekinni þekkingu. Svo náttúrulega hendar fólki að vinna með ákveðna mýtur þeirra í ákveðnum pólitískum tilgangi. Og það náttúrulega alltaf verið að tala út frá einhverju valdapólitík. Ef við notum bara kenningar háskólafólk sko, þá má horfa á þetta út frá til dæmis poststruktúralískum kenningum sem að svona reyna að lagstilla sko umræður. Og hlutir eins og þú ert að nefna, sko, hvernig við skynjum okkur sjálf og Íslandssöguna, að þetta mjög djúpt lag. Það mjög djúpt á þessu lagi hjá okkur og svoleiðis lög að þau breytast yfirleitt ekki nema við einhver stór áföll. Eins og hugsanlega, sko, gerðist í Þýskalandi við endalok seinni heimsstyrjaldarinnar. Mörgum fannst að hrunið geti orðið. Já, og hrunið auðvitað á einhvern hátt, var svona til þess að opna augu margra, en augljóslega ekki allra og náði sko forbyltingaröflin náðu aftur tökum á umræðunni og náðu aftur tökum á pólitíkinni. Þannig að það tækifæri randaldi út í sandin. Að því að skilgreiningavaldið svo mikilvægt sko og þeir náðu skilgreiningavaldinu með ritstjóra Morgunblaðsins og sína menn á réttum póstum. Og nú farið að tala hrunöflin, skulum við segja. Innan gæsalappa. Ég meina, nú farið að tala hið svokallaða hrun. Og sagan sem að margir upplöðu hruni var það að við vorum sjálfstæð þjóð, mistum sjálfstæði, náðum því aftur og allt var gott. Svo kom hrunið. Þannig að þá kemur bara þessari sögu að gefa á kjaftin, þessu söguþræði. En síðan tókst þeim að náði þannig að þetta hafi verið smá svona hiccup, en við verum ennþá alveg í blússandi fínum málum hérna. Það samt svo? Það er bara vistin aftur okkar. En það samt svo? Ekki ennþá, sko ég held að breytingar gerast aldrei í svona beinni línu. Það alltaf
þetta sveigist alltaf fram og tilbaka og ég held að þessi umræða sé alveg þarna ennþá og það alveg verið að benda á, það verið að stoppa frumvörp af því að þau eru skaðleg fyrir almannaheill. Þetta hluta skautuninni, sko þjóðin búi í sikkur Íslandssögunni. Það eru sumir sem að vilja búa í gömlu Íslandssögunni, en sumir fluttu þarna yfir og þetta fólk næri ekki saman. Nei, en svo bara svo margt annað sem flækir þennan söguþrá líka og það bara ákveðin alþjóðahyggja og mér finnst til þess að ég mjög hugsa yfir þessum mótmælum á Tenerife bara gegn túrisma. Það bara eitthvað sem hefur búið að vera partur af alþjóðavæðingu og nú einhver vitundavakning það að túrismi partur af því að þrengja að mannréttindum, þrengja að því að þú eigir rétt á húsnæði á skaplu, þú hafir efna á því að búa þaðan sem þú ert. Þannig að ég held að það bara allt í einhverjum vitundavakning frá einhverjum allt öðrum sjónarhóli sem að við sáum ekki fyrir, sem á eftir að hafa áhrif á umræðuna núna og ég meina maður geti alveg séð fyrir sér að næsta búsáhaldabylting á Íslandi verður út á túrisma, þú veist, þess vegna. Mér er aðeins að koma inn á þetta sem sagt með þessa sögu, nú bara var að koma út tímar, og ég var bara að hugsa aðeins yfir þessu, nú var að koma út bara í vikunni nýjasta heftið af ritinu sem tímarit Hugvísindastofnunar sem svona mjög hátt skrifað í þessu stigakerfi hjá okkur og þar bara verið að fara í gegnum atvinnusögu og nýja rannsóknir í atvinnusögu og sjálfur á ég eina grein þarna en hvernig, nú þetta bara í opnum aðgangi það geta allir farið á netið og náð sér í PDF bara útbrent af þessu og lesið þessar og þetta eru endurskoðun á einmitt þessari atvinnusögu það verið að fara inn í söguna með ýmsum leiðum. Hvernig getum við miðlað þessu til fólks? Hvað það sem að svona, og mikið af þessu þetta sem við erum að gera ég hugsa til dæmis þegar ég að skrifa svona greinar að ég geti notað þetta í kennslum, við getum notað þetta með nemendum, þau geta lesið þetta og þá þetta komið og ég þarf ekki að eyða eins mörgum orðum í þetta mál í fyrirlestri en svo það á sama tíma hugsa maður en hvað svo, þetta átt ekki erindi í eitthvað svona víðari hóp eða stærri, mikil vinna sem fór þetta hjá okkur og getum við miðlað þessu á einhvern annan hátt og þá dettum við stundum, finnst mér í þann gír innan háskólana, við þurfum einhvern veginn að þetta fyrir að fara að snúast einhver svona sjálfspromoteringu, þar sé að ég þá að promotera mig sem einhvern fræðimann eða skólan eða námslínuna eða eitthvað í einhvers konar þetta orðið einhver svona tæki til þess að koma öðrum hlutum á framfæri þegar raun og veru okkur langar bara til þess að segja og sína þetta það sem við vorum að skoða, við vorum að endurskoða núna sögu, ég var að skoða Guðmund Finnbogason, ég er búin að kíkja og það svona til einfaldar hugmyndur það hvernig hann hugsaði hlutina og ég var að líta það öðruvísi og lýsa því hvernig það öðruvísi en hvað það sem við getum gert? Hvernig getum við komið þekkingunni á framfæri við fólk? Cambridge háskóli gerði þetta með alveg stórkostlegum hætti fyrir nokkrum árum þegar þeir komið upp bloggi og þáttum í samstarfi við BBC sem að hét og heitir The Naked Scientist og þetta var svona eins og þegar Jamie Oliver var nakti kokkurinn sem kendi strákunum að kokka og fekk til að hafa áhuga á þessu og þetta kannski eins og Sævar með stjörnuspekina og þetta stjörnukikkin en þeir leggja mikið í framleiðsluna á þessu og þetta eru mjög skemmtilegir og maður getur þarna fræðst á mjög aðgengilegan hátt. Þetta sem sagt framleitt á mjög aðgengilegan hátt fyrir almenning. Það kannski að því ég kem svona úr annari átt inn í akademíuna. Ég eru ekki alltaf þótt aðgengilegt það sem framleitt í akademíunni af svona þekkingur. Það auðvitað alveg rétt að auðvitað eiga háskólarnir að hafa miðlunarhlutverk og taka það svolítið alvarlega. Að vera með framleiðslu ekki bara, ég meina University Press, háskóla útgáfurnar allan heim, ég meina það bara orðið svolítið barnsins tíma, en það eru fleiri miðlunarmöguleikar orðnir til, eins og hlaðvörp og ég var til dæmis í viðtali í fyrra hjá hlaðvarpi sem heitir Not Only the Tudors, þar sem bara verið að fjalla galdraofsóknirnar í heiminum
alveg rosalega skemmtilegt hlaðvarp, mikil sería á vegum Oxford háskóla. Mikið brent af fólki? Já, það var náttúrulega mikið brent af fólki, það var náttúrulega sögulegt og af þessu, eins og svo margt í sögunni, af þessu mættum við læra og þetta eru atburðir sem alltaf verið að endataka sig með einum hætti eða öðrum. En sko, nei, ég fór bara að hugsa sko, háskólarnir ætti að vera með sko stórar miðlunardeildir og vera að framleiða heimildaþætti sem þeir bjóða í ljósvakamiðlum, vera framleiða bara verið í dagskrárgerð. Það ætti að vera bara einn parturinn af viðurkenndu háskólastarfi. Og þarna er nú eitthvað... Ég ætla bara að bjóða ykkur aðstöðu hérna til þess að vera með podcast. En þarna er nú eitthvað samstarf líka til dæmis á milli háskólan og RÚV. Þeir eru að reyna, en kannski ekki af eins miklum krafti og getu eins og maður sér í Bretlandi eða stærri löndum. En bara því það er svo margt spennandi sem er verið að rannsaka og það er svo margt spennandi í veröldun sem verið að taka og kryfja sko. Bara í sambandi við... Rífjast nú upp fyrir mér að einhvern tíma fórum við Eiríkur Bergmann á fund sjónvarpsstjóra einnar frjálsu sjónvarpsstöðvarinnar sem hér var á Íslandi og buðumst til þess að framleiða svona þætti vísindi og það sem væri verið að gera á vettvangi háskólana. Og hann horfði svona á okkur og sagði frábær hugmyndstafar. Þetta er sko alls ekki rétta hugmyndin fyrir okkur. Já, vanlega. En þetta eru stofnanirnar, en einstaklingurinn er líka þannig að sömuleyti hefur komið fram hér að það sé vont ástand í samfélaginu. Það eru upplýsingaóreiða, það eru átök og eitthvað fleira. Og þeir eru einstaklingar og þeir eru borgarar sem takir þátt í samfélaginu. Og þannig að ég veit að margir blaðamenn hafa verið að gangi gegnum svona endurskoðun á hlutverki blaðamannana, að þú getur verið að segja alltaf einhverja fréttir en ef það hefur engin áhrif þá eru kannski að gera eitthvað meira og ég meina þú getur ekki verið að segja fréttir af fátæku fólki og hvað ætlar að fara svo heim þú voru bara að standa þá með fólkinu og berjast fyrir því. Þannig það er líka þannig að hverju staða sko fræðafólksins að það ekki að vera bara virkur þáttakandi í samfélaginu. Þú getur ekki setið bara í sófanum og sagt það er allt í steig, já ég veit það en það er bara róstur á götunum, já það er út af þessu og þú veist þetta allt saman en þú gerir ekkert í því. Samfélagsleg ábyrgð er nú eitt af grunngildum Háskólans á Bifröst. Ég veit ekki, ég hef nú ekki skoðað svo grannt stefnu yfirlýsingar hinna háskólana. En þetta með samfélagslega þáttöku og samfélagslega ábyrgð eru þetta lykilatriði. Það er eins með fjölmiðlana. Við sjáum líka alveg tvennskonar dæmi í íslenskri fjölmiðlun. Við sjáum kranablaðamennsku sem gengur bara út á að taka við fréttatilkynningum og endurbirta þær og setja nafni sitt undir. Án samhengis. Án samhengis og án ástríðu og án hugmyndar eða hugsunar þetta hafi ykkur þýðingu fyrir samfélagið. En svo sjáum við mjög greinandi og góða umfjöllun oft það bara veldur hver og heldur. Eins er þetta auðvitað í háskólasamfélaginu, það er alveg tvennt í þessu að það eru auðvitað rannsakendur og fræðimenn sem eru komnir á einhvern sjálfvirkni vagn og eru ekkert að hugsa annað en bara punktastöðuna hjá sér. En svo eru fræðimenn sem að maður sér að ganga fram af ástríðu, hafa fyrir því að koma sér í umræðuna, reyna að skrifa til dæmis fyrir íslenskan almenning. Ég held að umhverfis ekki gott fyrir þessa tegund. Það er ekki gott. Fólk sem kemur kannski við námi, með doktorsnám, kemur með eldmóðin með sér, nýjar hugmyndir, ótrúlega gaman að fylgjast með þessu fólki. Svo sér maður bara, heitir þetta 5 ár eða 10 ár, það er bara lífslóginar það bara gengur á vegna það er ekki góðu umhverfi til þess að vera svona það mætir oft bara einhverjum her af stöðnuðum fræðimönnum sem vilja ekki nýjar niðurstöður þetta er skemmtilegt en síðan er náttúrulega getur við sagt að það sé líka svona ákveði hlutverk að varpa bara upp heiminum að einhvern nátt. Ég veit ekki hvort þið eru búin að sjá bíómyndina Civil War sem við erum að sína núna. Nei, hún er helviti fín og sækja ég blóti hérna. Og þar einmitt hún fjallar svona, hún fjallar eiginlega svona stríðsfrétta ljósmyndara og hún fær á einhverjum tímapunkti spurningunum hvernig geturðu gert þetta á þess að bregðast við því sem er að gerast í kringu þig, reyna að hjálpa eða reyna að stoppa eða ef verið að bara fremja morð fyrir framan hana og bara með myndavélina og tekur myndir að því og gerir ekki neitt og þá segir hún já, einmitt ég gæti bara ekki sinnt þessu ef ég væri því hlutverki. Það er annara, ég kemur svo framfæri, en það er annara að hugsa þetta. Þetta minnir mig á þegar flugslýsið varði. Hún deyr í myndinni og raunverulega eiginlega fremur sjálfsmorð vegna þess að hún getur ekki verið í þessari stöð. Muniði eftir, ég verða að rifja það upp, muniði eftir flugslýsin í Potomac ánni í Washington. Nei, þið náttúrulega
Pótomak? Þið eru svolítið, já, yngri en ég. Nei, þetta er ekki langt síðan. Já, þá var sem sagt, þetta varð mjög umtalað. Það stóð fréttamaður í stand-upi á Árbakkanum og sá hér fyrir aftan mig er ung kona að drukkna. Það vildi hún til þessari konu var nú bjarga með þyrlu þarna stutta seinna en sko hann hefði ekki þurft hann að taka trefilinn sinn og fleygja honum til hennar en hann gerði það ekki, hann var öðru hlutverki og ég man að þetta vakti alveg rosalegar rosalega ólgu inn í manni bara hvað og er maður fastur í hlutverki er maður alltaf fastur í hlutverki skilur bara hjartað og samviskunni eftir í fatninginu en sko við lifum náttúrulega á tímum sem það eru hraðar og örar breytingar og við erum að sjá tæknibyltingu og þurfum að átta okkur á því hvar mennskan í þessu samhengi og að tæknin skilji okkur ekki eftir við erum öll að endurskilgreina held ég hlutverk okkar og það er alveg sama í hvaða stöðu í samfélaginu við erum þú veist hvort við erum listamenn, háskólafólk eða hvað við sýslum með ég held að aftur það er svo margt sem að gerast í samtalinu sem ekki endilega fjölmiðlamatur við erum ekki við erum ekki skyndibiti ef það er einhver samlíking af því að við erum til dæmis að vinna rannsóknir sem taka kannski 5 ár og í því verið að nota aðferðafræði það verið að endurskilgreina aðferðafræði oft mjög mikið, nú miklu meira svona þáttöku rannsóknir þar sem að samfélagið við erum ekki bara að skoða samfélagið heldur við samfélagið að taka þátt í því að eiga þessa umræðu og þetta getur tekið alveg þetta einhverjir, 7-8 vinnupakkar tekur 4 ára rannsaka eða 3 ára rannsaka og svo skrifað úr þessu og þannig verður þessi þekking til þekkingarveggurinn og þekkingar, og það byggist eitthvað upp á þessu og síðan, sko það er eitt og það er einmiðlun og þetta tekur langan tíma til þess að maður geti öðlast eitthvað dýpri skilning á því sem maður er að fást við og svo er hitt bara þetta almenna samtal sem maður alltaf að taka og maður að fara við erum í samtali við flóttamenn og innflytjendur að byggja upp þennan áfanga til dæmis sem að þeir hafa sjálfur beðið Við erum svo í samtali við nýja tónlistarmiðstöðum að byggja upp námskeið í tónlistarviðskiptum og það verður líka áfangi á ensku til að hafa hann svona opnari fyrir því alþjóðlega samfélagi sem að sinnir tónlistarviðskiptum á Íslandi. Þannig að það er alls konar svona samtali í gangi sem að fer svo, þar erum við til dæmis að fara að kynna það í gegnum allskyns hópa sem eru í samtali þessi mál á ólíkum vettvangi. Þetta ætti kannski ekki endilega heima í Kastljósi, skilur. En þá voru kannski komið eiginlega á efni þessa þáttar, þegar við veit ekki hvað við tóku eftir í innganginum. Það var svona hugmyndum að það væri komið þrótt í hérna svokölluðu opinberu umræðu. Hún væri bara lost in space einhvers staðar. Og við þyrftum að fara og finna þræði, kannski meðalans í þessu samtali og gáfleira, til þess að ná að búa bara breyka hérna á opinberu umræðu. Þannig hún væri með einhverjum hætti eins og fólki bara eðlilegt að tala saman. Þannig við kannski losnum við þetta séu alltaf stýrt af gjamminu og þannig skiptir svo miklu máli að fara og vera í samtali og samstarfi og þegar við erum að þróa einhver svona, þá erum við að kalla að fólk sem að tengist því sem að við erum að hugsa eða fólk að koma og kalla okkur að inn í umræðu sem að það og okkar, þetta náttúrulega margþætt hlutverk og nú erum við svona kannski líka að hugsa bara okkar hlutverk sem háskóla fólks og rannsakenda en ekki síður kannski sem háskóla kennara að ég sé sko sem eitthvað það mikilvægasta sem að maður getur gert í lífinu að hjálpa fólki að færa rök fyrir máli sínu og geta rætt hlutina á yfirvegaðan hátt. Ég sjálfur í að skoða menningarmál, menningarstofnanir, aðstöðu fólk sem tekur að sér störf í listamenn og fólk sem að vill koma listinni til fólksins til ungra barna og það vill fá meiri fjármunni inn í þetta og það er þessar umræður sem að stöðut í kringum þennan vettfang lífsins og samfélagsins og bara það að geta átt samræður við fólk sem starfandi í þessum geira sem er með mikla reynslu með mikla og langar að takast á við stærri verkefni
bara að búa til svona bæði rými til þess að tala saman en ekki síður að þjálfa okkur í að nota rök og staðreyndir rannsóknir og það sem að kannski svona ekki alveg bundið við svona dægur umræðuna til þess að átt okkur betur á inntakinu, á því sem að að vera. Svo eru fólk í svona einhverjum svona Punch and Judy þáttum þar sem þau eru að kýlast á eitthvað og það er engin tími til þess að tala neitt eða ræða eða fara eða gefa skoðunum rými. Já, það er eitt sem að er líka sem ég kann vel að meta í okkar hópi þegar við tölum saman er að fólk fær rými til þess að segja hlutin og jafnvel þó maður sé ósammála eða eitthvað, þetta er ekki alveg rétt eða eins og ég hugsaði það er bara svona já einmitt og svo fær einhver annar að ræða og þá kannski nær maður að melta svona hvað var sagt í og mér finnst það ég kann virkilega vel að meta það, annað sem ég kann virkilega vel að meta það í raun og veru þessi arfleið skólan sjálfs Bifrastar, hann stofnaður sem progressíft afl í samfélaginu, hann stofnaður af Jónasi, þetta samvinnu skóli, þetta gegn kaupmannaveldinu í Reykjavík og hann er mjög svona róttækur og mótiveraður að ná til alþýðunar og til fólksins og til samfélagsþátttöku til að samfélagsþátttöku og efla fólk til þess að breyta sveitunum, breyta atvinnulífinu, taka völdin af þeim sem áttu innflutningsleyfin og þessi arfleið hefur fylgt þessum skóla, það er að segja hann hefur alltaf verið pláss fyrir svona progressívar hugmyndir eða svona framsækni á íslensku framsækni og svona gagnrýna hugsun en auðvitað, Jónas var auðvitað bara líka hafði ákveðnar skoðanir ég gleymi því aldrei þetta kannski ekki verið að segja þetta en það þegar afi fór í kringum 40 í samvinnuskólan þá var hann kallaður upp á kontor á Sölvhúsgötunni bara á öðrum degi og það sem að Jónas bara tók á móti honum og skrifstofunum og sagði við viljum engan kommunískan propaganda hér, helgi minn skiljum hvort annan og þá var það bara útrætt mér langar til að fara aftur aðeins í já, þetta mjög gott, gaman að spá í hlutverki þessa skóla en í þrótt umræðunar eins og segir 20. öldin var náttúrulega svona öld hierarkíunar mörguleiti og það endurspeglaðist auðvitað í fjölmiðlum og eins og Ólína lýsti áðan, hún var auðvitað að vinna á ríkisfjölmiðli svona í lok þeirrar aldar og í lok þeirrar hugsunar og við kannski byrjum okkar fjölmiðlun á flokksblöðunum og svo framvegis þar sem að það voru einhverjir sem að skömmtuð okkur dálítið umræðuna 21. öldin allt öðruvísi öll þessi hierarkía bara horfin og það vissulega umræðan vissulega þrotin mjög víða en hún líka mjög víða mjög blómleg og fín en af því að það svo ofboðslega mikið af henni og magnið svo gríðarlegt og það ómögulegt að vita hvar maður á að byrja að það svona það er það sem svo óreiðukennt og kaotískt og erfitt fyrir okkur og við getum ekkert rætt málin til lykta og það kom engar lausnir fram vegna þess að umræðan fer fram á svo mörgum mismunandi sviðum við heyrum ekki hvort öðru við höfum enga sameiginlegan vettvang sem við teljum vera vettvang fyrir að draga samfélagsumræðan í gegn og þar alveg erum við bara ófærum það að ætla að stefna með þetta samfélag í sömu átt klára umræðan við klárum ekki bara hérna í frá munu þú vil fara til Keflavíkur og ég vil fara á Hellu og þú norður þannig verður það bara og við rífumst í rútunni svo finnum við samhljóm svo mætast hagsmunirnir á ákveðnum tíma þegar svo allt í einu bara hættir við að tala og förum bara í einhvern áslátt eða einhvern takt allir ríkur útan til Vestmanna og þá tökum við völdin þetta er alltaf hættulegt umhverfi og ég meina akademíkar hafa skrifað þið vitið rannsóknir það hvernig flókin samfélög hrynja
skilur mig. Ef þau eru orðin og flókin og kannski segjum orðin og flókin til þess að geta tala saman, hvað er þá eftir, skilur við? Það er líka svona, ef það verður svona rof, þú veist, einhvern veginn, fólki finnst ekki tilheyra, en ég held að það sem skiptir máli í þessu líka að við horfum ekki bara á þetta frá Reykjavík eða frá borgunum, þú veist að það eru héraðsblöðin gegna ennþá mikilvægu hlutverki í þú veist, og svona svæðin þar sem fólk á sameigild á svæðunum og ég er kannski bara dálítið upptekin af þess að því ég er að skoða Vesturland sem svæði í því samhengi, þú veist, hvað áhrif menningu og skapandi greinar hafa á nýsköpun og það er alveg áhugavert að sjá hvernig maður nær til fólks. Maður er alltaf að hugsa, hvernig, það er sendt út eftir einhverjum listum, þú veist, það er til einhverjir póstlistar þá sem að starfa í þessu en það er ekki nóg, því að maður er eins og vanur að fá svona einhver fjöldabréf að maður opnar þau ekki og þá eru til einhverja svona grúpur og svo til skessuhorn og þú veist, maður þarf að fara á svo marga staði og áreita svo oft til að ná athyglinni, sko. En ég er dálítið upptekin af manni sem er frumkvöðull í Bretlandi, heitir Acid og skrifaði bók sem heitir Exponential og er að tala mikilvægi þess að tæknin skilja okkur ekki eftir, að við leifum henni það ekki, sko. Og hann er með svona 3 prinsip í niðurstöðunum sínum og er með ótrúlega skemmtilegt hlaðvarp líka sem að ég er farin að fylgjast með og það er einmitt að við þurfum að finna þetta sameiginlega, það commonality bara það sem að skiptir okkur öllu máli og það er segla og það er sveigjanleiki og það er bara það breytist allt og það breytist allt svo hratt og við þurfum að venjast þessum hröðu breytingum en á sama tíma að finna þetta sem að sameinar okkur eða sem við eigum sameinar. Þetta er rosalega brest. Þetta er mjög brest. Segla og sveigjanleiki. Ég heyri bara. Já, þú heyrir hvaðan ég er að koma, sko. Segla er svolítið í tísku. Það er mikið rætt hérna að koma sálfræðingar og alls konar fólk sem er að tala að ungu kynslóðinni vanti helst seglu. Já. Nú er það þjálfa seglu. Við höfum að þjálfa börninni að vera svöng og kalt og leiðast. Fara með þau í svona útivistar, fara með á hotstrandir í vondu veðri, í tjaldi. Tína þeim helst. Það sé bara að taka síman og þá byrjar þetta. Já. Þá byrjar þeim að leiðast. Nei, en ég meina það er samt, sko, ég held að það sem að á við alla að þeir vilja tilheyra og þegar að við erum með svona ólíkar leiðir til að tilheyra og getur tilheyrt á netheimum, það er sko landafræðið farin að fást við plássið í netheimum, það er ekki bara staður, það er sko staðurinn getur verið í þessum sýndarveruleika. Þannig að það er vissulega kannski flóknara heldur en þegar við vorum alast upp. En þegar ég tala við 12 ára barni mitt sem er strákur, þá virkar þetta stundur samt svo einfalt. Hann bara sýnir mér, hann setur sýndarveruleikan og sýnir mér á skjánum, símaskjánum sínum hvað hann er að gera. Og þá er hann að bara svara spurningum sem að ég er að varpa til hans. Og mér finnst það áhugavert að við erum á svo mörgum plattformum sem er þetta sem að skapar það að þú veist, okkur finnst við svo sundruð, af því að allir eru bara einhver staðar hérna, við erum á samstöðun og einhver annar er einhver staðar annar staðar og við verðum, af því að einu sinni var þetta bara flokksblöðin og þú veist, það voru fréttir 7 og allt þetta. Það hélt saman samfélaginu sem heitir Ísland. Já. Hvernig ætlum við að halda þessu samfélagi saman? Já, akkurat, nú þurfum við að finna leiðir til þess. Ef við ekki bara fara í stríð og aðtók hvernig nær stýrinu og þessari rútu og getur kert annað sem við, er það ekki bara í gangi núna? Það er náttúrulega eitthvað sem er ákveðin hætta á að gerist, sko. Já. Að bara sterki maðurinn taki völdin, sá sem á vopnin og skriðdrekana, sé sá sem við erum náttúrulega að lifa þá tíma. Líka er það ekki, Magnús, að þegar það er svona átök í samfélagi, að þá er eins og samfélagi fer að leita, er ekki eitthvað bara sterkur gaur sem að getur þannig að koma inn í völdum, að það var alltaf, fólk vildi ekki keisarann, vissi ekki hvert þetta fara. Svo endan þá bara gest fólk upp og segir ekki bara best að elda þennan, sko. Það er alltaf að segja það saman. En núna er það ekki í boði, sko. Þetta er náttúrulega svona í Bandaríkjunum. Það er ekki. Maðurinn í boði allstaðar. Já, hann er til staðar allstaðar. En hann er hvítur og gamall og í útrýmingarhættu. Ég er ekki alveg sammála vegna þess nú vorum við bara að horfa á það í síðustu viku 2-3 unga menn
bara mjög unga menn, sitja og ræða hlutverk konunarinn á heimilinu og hver væri góðgettirinn eins og það var orðað. Við erum að tala Pretty Boy tjokk og þá umræðu, en bara að því að þessar hugmyndir, maðurinn náttúrulega alltaf sjálfum sér líkur og þó hann þróist áfram, þá þarf hann alltaf á því að halda að minna sig á. Við þurfum alltaf að, hvað maður að segja, við þurfum alltaf að herða okkar eigin skrúfur á leiðinni sem mannkinn og þess vegna það er alltaf, ekkert er sjálfsagt. Mannréttindi er ekki sjálfsögð. Réttur skilningur á heiminum er ekki til og hann er aldrei sjálfsagður. Þannig að það leitar alltaf, það verður alltaf eitthvað afturhvarf og sem þýðir að verðirnir mega aldrei sofna og við erum öll verðir. Við megum bara ekki láta ákveðna hluti viðgangast í þeirri viðleitni að komast eitthvað áleiðis. Nei, ég held samt að þetta er mjög vestræn sín á heiminn og það var ákveðin tímapunktur eftir seinni heimsstyrjöldina þar sem að bara þessi sín á heiminn réði, skilur, hún er kölluð liberalismin og undir hennar áhrifum voru Sameinuðu þjóðirnar stofnaðar og heimsveldin voru mulin niður og þjóðir urðu sjálfstæðar og mannréttindi og lýðræði voru kall tímans og orð dagsins. En síðan hefur þetta bara breyst og núna erum við bara, þið vitið, hvað erum við orðin? Vesturland, ætlum við séum 20% af mannkyninu. Og lýðræði er ekki sjálfsagt gildi í heiminum í dag. Lýðræði er ekki sjálfsagt, mannréttindi er ekki sjálfsögð, kvenréttindi er ekki sjálfsögð, réttindi samkynhneigðra er ekki sjálfsögð, málfrelsi er ekki sjálfsagt. Skiljið mig, þetta er eitthvað sem við teljum að sé sjálfsagt og við séum svona liður í þróun mannkynsins. En þetta er að grotna niður hjá okkur. 80% mannkyns er bara algjörlega ósammála því. Lýðræði á Vesturlöndum er innjastust. Sem að virðum þessi gildi og höfum þau í hávegum, það er farið að molna undan þeim í höndunum á okkur. Og það er umhugsunarefni. Af hverju er það að gerast? Það er að því við tölum ekki saman. Og svo maður líka spyrja, hefur háskólasamfélagið brugðist? Hvað hefur brugðist? Það hefur eitthvað brugðist. Það er eitthvað að. Eða kannski er þetta gangverk lífsins líka og það er kannski áhugavert að því þú nefnir bara leiðina, ræsa stríðsmaskínunar, það er náttúrulega sá tími sem við lifum á, er þannig og hann er tengdur ákveðnu efnahagskerfi og ákveðnu hugmyndakerfi og átökun sem hafa verið lengi og svo færast þau svona, við lifðum mjög friðsamlega tíma svona miða við og svo lifum við núna ófriða tíma en ég held að það sé frjóri vettvangur til að koma á framfæri andstöðu við þetta heldur en kannski oft áður. Af því það eru leiðir. Það eru leiðir sem að almenningur er færum að nýta sér. Eins og við sjáum bara viðbrögðum við Gaza sem gefur okkur vonum að það gæti orðið til ný 68 kynsluð. Til dæmis og líka í Black Lives Matter byltingunni og þannig að styttu byltingunni og svona, það er bara ekkit verið að hlusta á stjórnmálaleiðtoga, það er bara fólk sem tekur völdin í sínar hendur, kemur efni á framfæri í gegnum sína fjölmiðlun sem hefur ekkit með ríkisfjölmiðla að gera fyrir en að ríkisfjölmiðlinni fatta að þetta er orðið meginströmmur, skilur. Þetta er einhverju leyti líka kynslóða og við erum kannski kynslóð sem að fór í gegnum fórum í gegnum fjármálakrísuna og þetta og síðan vonbrigðin í raun og veru eftir það að það hafi ekki verið gerst ákveðnir hlutir að stjórnmálin hafi ekki þróast með þeim hætti sem að var augljóst og þau þurfti að gera eftir þann tíma en og það er auðvelt að fyllast svartsýni þegar við lítum á hvort annað og hlustum á okkur í fjölmiðlum eða á í samfélagsmiðlum en þegar við heyrum í börnunum okkar og barnabörnum að þá auðvitað eru þau bara allt annað fólk og það er bara ekki annað hægt en að þegar maður hlustar á þessa ungu krakka bara fá einhvern veginn nýja bara bjarsýni því að það verðist vera einhvern veginn bara
miklu betri sýn á lífið og bara hvernig samfélagið eigi að vera og engar spurningar jafnrétti eða spurningar Þú tala um Pretty Boy Nei, nú ertu að tala um einhverju sem eru 12 ára og þú ert ekki að tala um það sem eru 25-30 Það sem var talað sem unga menn hérna í þessu samhengi ég tók eftir því þetta þrítur þetta er ekki ungt fólk þetta er bara fólk með hús og fjölskyldur en þeir eru svona í yngri kantur Nei, ég er að tala um börni sem er í grunnskólanum og þessar kynslóðir sem eru að koma upp núna það er til dæmis ekki bara sín á kynþætti það er ekki sem eru á þeim aldra þau eru ekki byrjuð að rörna er ekki eftir 20 það er líka vissan hátt hættulegt því að rasismi er hann er svo innbyggður og ef þú ert ekki meðvitaður hann og kynþættina þá fellur í gryfjuna Nei, það eru af því ég hef líka spurt þetta fólk litblinda er ekki leiðin Nei, þetta, hvort að þau þekki ekki rasisma og annað það eru mjög meðvitaður rasisma, homofóbíu misrétti í kynjana allt þetta eru hlut og ég hugsa þetta sé bara hvað við komum með þessum umdeldu samfélags námskeiðum sem eru í grunnskólum ef þau kikki á stundartöfluna þá alltaf einhverjar samfélags greinar og kannski náðu þessu bara á TikTok kannski bara viti þar en heimskan á Facebook en þau eru að taka þetta upp á TikTok alveg klárlega Má ég ekki reyna tilraun inn í þessari tilraun Jú. Það er eitt sem er svona vafist fyrir mér undanfarna daga og að því að þið eru komið úr svona ýmsum áttum fræðimennskunar og listum hvert er inntak forsetakosninganna sem er að fara fram á Íslandi? Hvað snýst þessi saga? Hvað er þetta eiginlega? Ertu þá að meina Ég stundum missi bara frá mér Ég horfi á fólk koma fram og mér stöld vera að leika eitthvað og ég skil ekki af hverju þau leika þetta hlutverk og svo heyri ég svona fólk tala þetta og stundum bara ég næ ekki hvað þetta er við að endurmeta okkur sem þjóð hver er staða okkar hver eru verkefni okkar hvað við myndum vilja vera að tala hvað eru við að ráða bara Ég vil byrja bara á þessu af því að þetta er núna svona sem að þetta er alltaf eins og í háskólanum þá tökum við bara hlutina fyrir og bara rólega og byrjum á þessu sem með leik er þetta performance hvað er þá að vera að leika hvert er hlutverkið og það er eins og það hafi komið sé einhvers konar hugmynd sem að jafnvel þeir sem eru á ystu svona í þessari umræðu einhvern veginn eða minnst eru fjærst kjarnanum minni eru líka sammála að það sé bara ákveðið hlutverk þetta sé við getum bara nefnt síðustu forseta, það er kannski Vigdís og kannski sérstaklega Guðni og það sé bara svona sem þetta er að vera þetta er hlutverkið og þá er þetta orðið bara keppni í því hver getur leikið þetta hlutverk best hvernig getur performera þetta af heilindum allan sólarhringinn heyrist mér að það sé svona mikilvægt í þessu líka og þetta er svona það er einhver ákveðin ára getur komið textanu þínum og framfæri og ég held að það sé svona performancein og Guðna þetta sé svona blanda ég er sammálað þessu þetta er dálítið merkilegt vegna þess að maður sér fólk sem er í framboði til forseta sem er leiftrandi greint og hefur verið í almennri umræðu að segja flókna hluti með eldmóðin í augunum og maður sér það núna að sitja í einhverju viðtali eins og að setja alltaf bara svona inn á leikskóla það er svona, að tala við leikskólabörnin svona dumbing down af því sem það er og mér finnst þetta dálítið skrítið af hverju á forseti Íslands að vera svona það er kannski, ástæðan fyrir því er kannski svo að þetta er auðvitað í fyrsta lagi náttúrulega mjög valdalítið embætti og í öðru lagi er náttúrulega óþarft embætti er eitthvað konar framhald af konungdæminu, það var ágætt yfirferð yfir þetta í morgun í morgunvaktinni þar sem hann Björn Þór Sigbjörnsson las bara í gegnum stjórnarskrána og las í gegnum það sem að þingmenn höfðu
sko verið að skrifa það þegar þeir voru að breyta stjórnarskráni í dönsku yfir í lýðveldi stjórnarskrána og hvernig sáu fyrir sér þetta hlutverk og svona, að þetta auðvitað sko, við höfum aldrei ég meina það voru bara áhöldu það hvort að þetta kjósa í almennri kosningu eða hvort að þingið þetta kjósa, hvað þetta gera til dæmis ef að sko forseti beitti þessu neitunarvaldi sem eins og kóngurinn hafiði sko, og hvort að þá færi það bara aftur til Alþingis og þá þyrfti aukin meirihluta 2/3 til þess að koma þessi gegn, eða hvort að lagasetningun yrði bara hent og það væri bara loka orðið og alls konar svona hlutir. En sko, ég held við þurfum bara í alvörunni að tækla það, hvort við viljum, sko, hvers konar forseta embætti við viljum hafa og hvort að þessi þörf á því að hafa þetta embætti eða hvort við eigum að láta bara forseta Alþingis sjáum. Magnús, ég held að það ekki að ganga út frá því að þetta sé óþarft. Hefur þú einhvern tímann sótt óþarft starf? Óþarft starf? Já, þú sagði að þetta var óþarft embætti, en það er fólk að sækja þetta. Já. Þannig það getur eiginlega ekki verið útgangspunktur að þetta sé óþarft starf, því að þú hefur aldrei sótt eitthvað starf sem er bara óþarfi eða þannig að það eitthvað sem sér eitthvað þörfi, já, ég langar svolítið að koma inn í það að útskýra hverju þá þörfin á þessu. Já, sko það er alveg rétt auðvitað, hlutverk forseta, sko, forseta embættið er valdalítið með formlega séð valdalítið embætti, en þetta er embætti með mikið áhrifavald og við megum ekki gleyma því heldur, og ég held að það sé ástæðan fyrir hvað Íslendingum er annt þetta embætti, að þetta er eini þjóðhöfðingin sem við höfum, þetta er eini einstaklingurinn sem er kosin beinni kosningu. Forseti Alþingis er aldrei kosin beinni kosningu, hann er hluti af fulltrúalýðræði. Það er að segja, hann kemur úr einhverjum stjórnmálaflokki sem hefur einhvern hlutfall, prósentuhlutfall á baku sig, en forseti Íslands er kosin beinni kosningu, það er kosið hann og það er ekkert annað að flækja það nema þá kannski 19 aðrir frambjóðendur eða hvað það er. Og það er búið að kjósa, þá er þjóðin líka til í að gefa honum sko umboð, því að það er allir mjög ánægðir með forsetana eftir á. Já, og vegna þess að hann er okkar talsmaður, hann er okkar andlit út á við, hann er í húsbónda hlutverkinu gagvart erlendum þjóðhöfðingjum, hann mætir fyrir okkar hönd allstaðar og við viljum geta vera stolt af forseta okkar og hann á einhvern hátt að endurspegla þjóðina og sjálfsmynd okkar. Það sem við vildum verða. Það sem við vildum verða og það sem við viljum sjá velmenntaðan einstakling, velmáli farinn, með tengingar út í samfélagið, ekki bara út í atvinnulífið. Hann má tengjast stjórnmálum, hann má tengjast atvinnulífinu, hann má tengjast menning og listum, gjarnan. Það er eitt svona sem hefur verið svolítið þema í kringum forsetana. Og við lítum á hann sem sagt, hann er okkar erindreki. Guðni til dæmis og Vigdís ræktu þetta mjög vel og Ólafur Ragnar gerði það auðvitað líka. Ólafur var meiri svona pólitískur forseti, beitti þunga sínum og stjórnmálareynslu og gerði það líka af miklum flinkheitum og kom vel fram fyrir okkar hönd. Og þetta er það sem við viljum sjá í forseta. Þannig að þetta er bara það sem máli snýst um. Hvað? Við fáum talsmann, við erum að kjósa okkur talsmann. Hann er ekki með formlegt vald fyrir utan reyndar málskotsréttin og gleymum því ekki að málskotsrétturinn getur verið afar mikilvægur og svo hefur hann vald við stjórnarmyndunar viðræður. Það hvernig hann spilar í stjórnarmyndunar viðræðum getur haft afgerandi áhrif á hvernig mál þróast og Ólafur Ragnar sýndi það ítrekkað að þetta skiptir máli. Hann hafði beinleins áhrif á gang mála í stjórnmálum með því hvernig hann beitti bæði taktík í stjórnarmyndunaviðræðum og hvernig hann beitti málskotsréttinum. Þannig að þetta náttúrulega, en þarna aftur veldur hver og heldur. Þannig að vera líka einhvers konar sameiningartákn. Það vera óumdeild. Já. Það er það sem að óskin er. Það er ekki hægt lengur þegar við umræðina hér. Nei, það er bara óframkvæmanlegt. Ég held að við séum að kalla eftir þessu hlutverki til þess að spila þessa sameiningu, vera þetta sameiningatákn, meðalans vegna þess að við erum svo margbrotin á svo mörgum leið. Svo er spurning hvort að frambjóðendurnir, sko, hvort að þeir sem eru í frambúði núna, hvort að þau líta á þetta sömu augum og hvað þau eru að reyna að uppfylla. Það er ekki alveg komið
komið á hreint. Ég held við verðum líka aðeins að spyrja okkur, núna erum við á, sko, við erum á 21. öldin en ekki þeirri 20. Ég var svona aðeins að tala munin á þessum tveimur öldum áðan, sko. Það er svolítið mikið að minna okkur á það. Já, og sko, málið er það að við erum bara á allt öðrum tímum núna heldur en þegar þetta forsetaembætti var búið til og enn öðrum tímum heldur en þegar konungsembætti sem að það tekur í rauninni í arf var búið til og ég meina, er virkilega nauðsynlegt fyrir fólki sem býr á þessari eyju hérna sem að margt hvert talar enga íslensku og hefur enga tengingu við Snorra Sturluson eða Íslendingasögurnar eða Sveitina eða lömbin sem að þessir frambjóðendur eru að klappa, skiljið mig. Og enginn má borða lengur. Er endilega nauðsynlegt að sko fulltrúi þess sé einhver sko hvítur miðaldra Íslendingur, skiljið mig. Er ég minna. Nei, sko ég held að Snæfellsjökull ekki bara alveg valinn Snæfellsjökull eða bara rísaskjaldböku eða eitthvað viðlegt, skiljið mig. Ég held að það skiptir máli, það sem Ólína var að koma inn á og ég hef svona líkt þessi við þetta er svona einhvers konar málfundastjóri landsins, þú veist, það einhver mál á dagskrá, þetta er líka manneskja sem að eins og Guðni hefur oft bent á getur haft áhrif á einhverju umræðu, getur látið gott á sér leiða, getur tekið eitthvað svona mál í fangið sem að hann hefur ekki völd en hann svona, þetta setur mál á dagskrá og ég bara á litla sögu af því að nú er eiginkona núverandi forseta innflytjandi að hún gerðist svona verndari lítils samfélagsverkefnis á Ísafirði sem heitir Tungumálatöfrar og það skipti máli, hún kom, var með, talaði við fólkið, þetta svona verkefni sem samanstendur af innflytjendum og ég held að forseti geti að því leyti látið gott af sér leiða, hefur auðvitað mikilvægt hlutverk í stjórnarmyndunar umræðum eða í því að setja saman stjórn, það auðvitað hægt að gera þetta öðruvísi. Nei, en Maggi, þú veist það getum við ekki bara verið með konung þá bara. Jú, en sko, en það er hægt að ekki bara röngu sko sjónarhorn. Segðu okkur hvaða sjónarhorn við ég held að sko fólk, ef við ætlum að lesa í þetta, fólk hefur ekki áhuga á því að við séum að skilgreina þetta of mikið. Það vil hafa óskilgreindan hlut. Já, ef við förum að skilgreina það, þá förum við að brjóta það niður. Og fólk vil geta kosið út frá sinni skilgreiningu. Það vil hafa sameiningatákn. Nú erum við búin að missa Eurovision. Það er orðið pólitískt bitbein. Íslenska kallalandslið er pólitískt bitbein. Það eru sko náttúran, bara sko grundvallar atvinnuvegirnir, sveitin, orkan, fiskveiðarnar, þetta er allt saman svo umdeilt mál að þau eru ekki nefnt í fermingaverslum. Sko. Þetta er bara of mikið, það er ekki hægt að minnast á sjávarútu eða landbúnað. Og það, fólk vill eitthvert svona óskilgreint fyrirbæri og það er kannski helst að hugsa þetta svona estetíst, þar að segja sko hugsa sér fjallkonuna eða eitthvað svona sem er bara eitthvað svona magical mýtu, þetta er þjóðsaga bara lýsa konungdæmi í rauninni þau eru að leika þetta hlutverk líka og þú sér alveg þau eru í sama hlutverki í Bretland og Svíþjóð eins og þetta fólk sem er ekki eitthvað bjánalegt að vera að kjósa það sem ég er að segja þú ert að hugsa mikið en maður er ekki skárra að kjósa heldur en að þetta sé sko meðfætt er það ekki eitthvað skrítið við hefum nú aldrei er ekki breska konungsfjölskyldan að sína okkur að þetta er smá úrkynjun að vera einhvern veginn fættur inn í svona Þegar ég var hlust á því Njörður, þá varst að lýsa, þetta var eins og við viljum fá minningu þann tíma þegar við gátum talað saman. Já, þetta sé sko, við erum að leita einhverju sem er óskilgrein, sem er eins og ástin, ég ætla að segja sko, ég ætla að nota það núna bara, og þetta er svona, við viljum gangi svona samband án þess að vera búin að skilgrein og við viljum missa sko, greininguna sko, og vera hugsa hvort þessi manneskja sé og þung eða lítil, gömul eða ung eða eitthvað, við viljum hverfin í ljóman. Og þetta er ekki nostalgía endilega sko, þetta er ekki, þetta er jafn sko mikil framtíð og þetta er fort og kannski ég held að þetta sé alveg rétt sem Njörður að segja en sko ég held líka við viljum minna okkur á það að við séum þjóð
Og það eitthvað sem mjög ríkt alltaf finnst mér í öllum forsetakostningum. Og það ástæðan fyrir því að frambjóðendurnir eru núna með lamb í fangi þó þeir hafa kannski aldrei komið í sveit, ég veit ekkert það, og þú veist, þeir höfða til þjóðlegra gilda og annað, að því þeir skynja þó það að þeir þurfa á einhvern hátt að vera fulltrúi fyrir þjóð. En svo spurningin, svo spurningin, íslensk þjóð í dag svo sem hún var fyrir 50 árum, eru sömu gildi, hvaða þýðingu hefur það að vera þjóð? Þú veist, það aftur allt annað mál, en ég held að, og ég sé að það eru ákveðni frambjóðendur náttúrulega sem stíla svolítið inn á þetta, mæta í fánalitunum og svona, og taka lítið lömb og kissa þau og svona, og þeir eru allir komnir í þetta. En sko, nú reynir líka svolítið á, finnst mér, fjölmiðlamenn, vorrar þjóðar, í framhaldinu, að spyrja spurningana kannski sem að þjóðin, sem að svona ýmsir hópar í samfélaginu vilja fá svör við. Eða sleppa þeim spurningum. Við erum sára lítið farin að heyra hvað fólk er raunverulega að hugsa. Ég tala við alla frambjóðendur, nema Katrínu, hún hefur ekki viljað koma. Já. Og það rétt sem þú ert að segja, þetta allt eldklárt fólk, stórmerkilega sögu og mjög áhugavert, þannig að mér fannst það bara fínt að tala. Ég bara, nú erum við komið svona í annan fasa í kosningabaráttunni, þá þarf maður að reyna að finna út úr því hvernig fjalla maður þetta og ég bara svolítið lost hvað þetta En ekki kosningabaráttan bara rétt að byrja núna? Og myndu ekki spyrja þau alltaf þessu, sko? Hvað þetta Það ekki Hverju svara þau því? Það gott að vera að kynna eitthvað, þá getum við haft svona opna spurningu, sko. En ég held að það komið tími til þess að við förum að spyrja eitthvað svona ákveðin atriði og þá ég hef ekki alltaf fundið að, sko, hvað þessar kosningar. Síðustu alþýðiskosningar, það getur engin svaraði hvað voru þær, sem enduð á ekki bara best að kjósa Framsókn. Það veit engin hvað þær kosningar snýrust. Og ég held að sé bara mjög sérstakt í okkar heimsluta. Yfirleitt það þannig að, sko, hollensku kosningarnar, við vitum hvað það snýrust síðast. Við vitum hvað, sko, finnsku kosningarnar snýrust og ítölsku en við getum ekki svaraði hvað íslenska kosningar snúa, sko. En mér finnst nú allt í lagi að spyrja þessa frambjóðendur svona spurninga bara sýn þeirra á íslenskt samfélag. Heilbrigða leikreglur og spillingu sem hefur verið að búa sig í samfélaginu, hvernig þeir muni beita áhrifavaldi sínu þannig. Hvað meina þið þegar þau tala íslenska menningu, hvernig muni þið vilja beita sér, hvað með íslenska tungu til dæmis, hvernig ætlar forseti Íslands að beita áhrifavaldi sínu á sama tíma við erum að tala fjölmenningarsamfélagið og taka vel á móti og inngilda. Hvað fólk að tala um? Þetta allt bara ykkur orðavaðall eða hefur fólk sýn á þessi mál til Við höfum náttúrulega séð að það aldrei verið að breyta orðræðinu að tala í svona kynlausum stíl, það eru alltaf öll velkomin og svo framvegis, sko, þannig að það eitthvað svona, allavega ég held að það hafi ekki verið í síðustu kosningum, en svo held ég að líka þessar kosningar eru tilkomna með aðeins öðruvísi hætti en áður. Það kom fólki á óvart að Guðni steig niður áramótin. Þetta var, ég held í hugum flestra 4 árum of snemmt. Þú veist, fólk var búið að rekna með að hann myndi sitja í 4 ári viðbútt. Þannig að það verður einhvern veginn svona, hvað erum við að fara að ræða núna? Það tekir svona tíman á takti í því, sko, og ég held líka við stöndum frammi fyrir aðeins öðruvísi samfélag og við erum búin að vera átt okkur á því kannski síðustu árin að Ísland hefur verið að breytast mjög hratt og samsetning íbúana hérna hefur verið að breytast mjög hratt. Og til þess ég tók til þess þegar ég hlusta á ræðu Sólveigar í gær að hún nefndi hvern einasta þjóðfélagshóp sem félagi í Eflingu. Mér fannst það áhugavert hvað það var líka langur listi og að það skildi vera tekið utan það í ræðu niður á Austurvelli á 1. maí. Já, en mér finnst bara ástæða til þess að velta því upp hérna, sko, ég verð að segja að ég hef verið ánægð með Guðna og haft ánægð að fylgjast með honum og finnst hann hafa gert þetta vel, þetta hlutverk sem hann í, skiljið mig, en sko, ég bara velti mér finnst bara nauðsynlegt að við veltum upp þeirri spurningu hver tilgangur með svona sameiningar tákns hlutverki á þessum tímum, skiljið mig. Hvort það sé ekki bara eðlilegra að við höfum þá bara vettvanginn þar sem að, sko, verið að takast á alvöru viðfangsefni samfélagsins og að sá vettvangur
búið til okkar fulltrúa, skiljið mig. En byrju, það er svo mikið vantrúskak á þeim vettvangi. Já. Vantrúskak stjórnmálum. Það er bara við höfum framkvæmdavaldi sem er eiginlega með þingið í vasanum og það minnst alltaf gjósa upp í forsetakosningum. Það er mjög eðlilegt. Við erum nóta í við þessu. Af því að lýðræðið er messi, skilur. Það er alltaf þannig að sko því lýðræðislegri sem vettvangurinn er, því sko minna trausts nýtur hann. Þær stofnanir sem njóta mest trausts venjulega sko eru herinn og hugsalega háskólarnir og kirkjan, eitthvað slíkt sko, einhverjir vettvangar sem eru engan og lögreglan sem eru engan veginn lýðræðislegir. Það sem að þið messi sko stjórnmálastarf fer fram, þar treystir enginn einu, en þar fer sko, þar fer svo mikilvægt hlutar fram. Öll umræðan, þar eru hlutirnir gerðir. Sem er mjög mikilvægt, en það er eitt mjög mikilvægt náttúrulega í stjórnarskránu, það er það að forseti er ábyrgðarlaus af stjórnarathöfnum. Og þetta hefur gríðarlega mikið að segja varðandi bara frelsi forseta til að tjá sig mál. Sko, ég held nefnilega, sko, forseti hefur, þess vegna var ég að tala áhrifavaldið, það skiptir máli að hann er ekki á þessum daglega vettvangi stjórnmálana, þar sem tekist á mál, þar sem þessar endalausu málamiðlanir og hrossakaupir að eiga sér stað og þar sem raunverulega hagsmunaöflin stjórna öllu sem þau vilja stjórna. Það er einmitt mjög gott að forsetin standi fyrir utan þann vettvang og geti beitt áhrifavaldi ýmist bara með því hvernig hann hagar máli sínu og svo bara eins og hvernig hann rækir þessar fáu valdaskyldur sem hann hefur. Það er svona aktífur sko, en að því þú spyrir hvað snýst þetta, það hefur nú alveg komið fram samt hjá frambjóðendum, hvað vilja láta þetta snúast Það er mannréttindamál, það er sameiningaraflið, það eru náttúruauðlindirnar, þetta verður allt komið fram og friður og síðan er þarna allavega eitt sem heldur í fram að sé ofgnótt frambóði af leiðindum og hann ætlaði að gera þetta skemmtilega. Þannig að það er nú alveg úr ýmsa móða. Eitt frambóði vill meira glamur á... Já, og svo líka það. Það er allt í bóði. Herðu, það er að vera að hringja inn fríminúturnar eru búnar. Kaffistofan lokar. Akkurat. Þau þurfa að fara að vinna. Eins og það er gaman að hittast bara og spjalla. Heldur þú ekki gaman að því? Mjög gaman, takk fyrir samtalið. Og eins og alltaf í lokin á svona spjallið þá eru svona ýmsar hugmyndir sem eru skildar eftir og þeim að kasta fram og maður fær svona tíma til þess að hugsa þar og tekur það síðan inn svona yfir daginn. Já. Það er bara að vera mjög skemmtilegt. En það var gaman að fá að koma. Anna Hildur, Ólína Kjærólf, Magnús Árni og Njörður. Kæra þakkir. Takk sem leiðis. Við ætlum að setja hérna áfram og reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað. Og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna er mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt meðan á endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, það er virkilega ánægjulegt að Íslendingar hafa eignast fulltrúa sem vann BAFTA-verðlaun hér fyrir nokkrum dögum. Atli Örvarsson tónskáld sem vinnur og starfar í London þessa mundir, hann er á línunni. Til hamingju með þetta afrek, Atli Örvarsson, svo maður byrji nú bara létt eins og fegurðarsamkeppni væri að ræða, kom þetta þér á óvart? Já og nei kannski. Ég meina, ég
þú veist, þetta átti alveg jafn mikið séns og allir hinnir en hérna, það sem ég kannski alveg bara ánægulegt að vera tekið svona opnum örmum hér í hérna á Bretlandseyjum eftir, í rauninni bara þessi sería er framleidd hér og þar af leiðandi gildi í það að komast inn í BAFTA og bara frábært að þessu séu svona vel tekið og hérna ég held að kannski þegar ég segi þetta ekki endilega komið á óvart þá kannski ég að vísa til þess að ég held að þessi sería hafi einhvern veginn svona höfðað til fólks á einhvern djúpan hátt og þú veist það ekki endilega þú veist tónlistin ein og sér sem ræður þessu heldur þetta oft svona einhvers konar heildarpakki sem fólk að velja. Silo, þessi þáttaröð, þetta dystopía, ekki satt? Jú. Og þú sagðir í ræðu, svona gerðir eiginlega grína því þarna þegar þú tókst við verðlaununum að það hefði kannski bara hjálpað þér að hafa upplifað einsemd og myrkur á norður hjara veraldar. Varstu að vísa til Akureyrar þar eða? Já, þetta var nú svona bæði í gamlu og alvöru, sko. Ég meina, ég ólst upp á Akureyri og ég svo sem ekki endilega að segja Akureyri sé einmannalegasti staður á Íslandi en það auðvitað eitthvað við þetta myrkur sem við örfumst uppi og lifum við segjum bara miðjan vetur og svo koma kannski snjóþyngsli þar og ofan og hvergi hægt að ferðast og svo framvegis og það getur bara verið svolítið einmannalegt, sko. Já. En þú sagðir að það væri gaman hvernig Bretland hefði tekið þér og þinni tónsköpun því það ekkert mjög langt síðan þú og Anna konaðinn og 2 börn þið fluttuð frá Akureyri til London en á sínum tíma tók nú líka Los Angeles og Hollywood ansi vel á mótið ekki satt eftir þú ferð utan og nemur þessi fræði hjá góðu fólki býrði ekki ennþá að því að vera að skapa tónlist fyrir þætti sem eru unnir í Hollywood? Jú, þetta bein tenging og bein lína í gegnum þetta allt saman frá þeim árum þegar ég bjó í Hollywood og það liggur ég getur sko bara tímasett og benda á nákvæmlega augnablikin þar sem ég bara nýfluttur til LA og kynnist í rauninni fólki sem kannski vísa mig veginn sko. Þannig að þetta er bara langklaup, þetta er marathon og stundum fær maður góðan vassopp á leiðinni eins og núna í vikunni með BAFTA-verðlaunum og þannig að já, það er alveg rétt að bæði Hollywood og London hafa svo sem tekið mjög vel á móti mér og ekki síður þegar við fluttum heim á sínu tíma. Það var rosalega góður tími að vera heima í þessi 7 ár sem vorum þar og það er auðvitað ennþá svona terra firma og höfuðstöðar okkar eru á Akureyri. Þetta byrjar allt á Akureyri fyrir norðan. Þú ert krakki, þú lærir á trompett og þú ert líka að glamra á píanó. Þú ert kannski ekki alveg ákveðin í því hvað þú ætlar að verða þegar þú verður stór en það sem þú ert ákveðin í ekki satt er að tónlistin er svona verður alfa og omega í þínu lífi. Fóstraði Akureyri tónlistar áhugaðinn þegar þú ert þarna krakki eins bara vel eins og gat orðið? Já, allavega sko var gríðarlega einhvern veginn, það var náttúrulega mikil tónlist á mínu heimili eins og það stendur. Pabbi var tónlistarmaður og mamma hefur alltaf sungið í kórum og hennar frændur og afabróðir minn Áskell Jónsson til dæmis organisti í Akureyrarkirkju og svo framvegis Hörður Áskelsson, sonur hans, náfrændi minn. Þannig að þetta er í báðum ættum og einhvern veginn byrja snemma svona að beygjast þessi krókur og ég fer að læra á trompet og það er þetta alveg magnað sko að í litlum bæ norður hér að veraldar sko sé svona tónlistarkennsla og tónlistarumhverfi eins og var þegar ég var hann alveg upp og hefur þetta bara vaxið og dafnað síðan þá. Reyndar var ég eitthvað að sjá í umfjöllunum það að væri verið að draga úr fjárveitingum til tónlistarskóla og svoleiðis
sem ég held að séu mikil mistök og ég vona að það verði leiðrétt en ég gríðilega þakkláttur fyrir að hafa haft þessi tækifæri sem krakki á Akureyri og þú veist og það kannski hluta til svona smæðin sem gerir það verkum að því nefni tækifæri til dæmis að spila í leikhúsi 13 ára gamall á trompet í Gryfjunni fyrir My Fair Lady og svo Big Band daginn eftir og svo symfóníuhljómsveit og svo vorum við náttúrulega að leika okkur eins og þú sagðir að glamra á píanó og spila pop og synthesizer og guðmáttu hvað þannig að þú veist þetta ég náttúrulega enga samanburð en allavega finnst mér ég að fengi gríðarlega tækifæri í músíkinni sem krakki á Akureyri. Já, og ég og þú eigum það sammerkt að hafa verið á sviði með Meat Loaf, goðinu mikla, árið 1987 þar sem að þú var svo heppin að vera með hljómborð til þess að þykjast spila á en ég þurfti bara að dansa og syngja með Meat Loaf. Það var svona hluti af þessu ævintýri, þessu ferðalagi. Já, þetta var kannski mögulega hápunkturinn. Mögulega hápunkturinn. En að þú myndist á gott fólk allir fyrir vestan í Bandaríkjunum sem að hefði svona áhrifavaldar skipt sköpum varðandi þinn feril. Getur þú nefnt okkur einhvern nöfn í þeim efnum? Já, ég get það. Það er náttúrulega maðurinn nafni Mike Post sem ég svona kynnist fyrst þarna og rauninni opna kannski dyrnarhótti fyrir mér. Hann var gríðarlega og enn og hann sé velkomin yfir 70 og nálægt áttræði hann enn að semja tónlist fyrir sjónvarpsþætti á fullu í Ameríku og hans svona maður veit ekki hvað maður byrja að rekja hans aðrek en Law & Order og Hill Street Blues og Magnum P.I. og öll þessi hann var bara aðalmaðurinn í þessum sjónvarsþátta tónlistabransa á sín tíma og hann svona minn fyrsti mentor í Los Angeles og gríðarlega góð vinur minn enn þann dag í dag og síðan svona eftir að ég flýg úr því hreiri þá kynnist ég Hans Zimmer og Hans svona kannski hinn mentor minn í Los Angeles og allt öðruvísi upplifun og svona menntun skulum við segja vegna þess að þeir eru svo gríðarlega ólíkir karakterar og Mike bara hann svona mjög kvatís eiginlega tekur bara fyrstu hugmyndina sem hann dettur í hug og fylgir henni meðan Hans getur verið að agonæsa yfir 2-3 nótum í svona líku til að finna einhverja niðurstöðu í því og bara en náttúrulega báðir algjörir meistarar og gríðarlega gott að læra þeim og það er kannski með Hans, hann er svo stórkostlegur kvikmyndagerðarmaður, hann er svo frábær í að brjóta niður senur og bara mál kvikmyndana að oft á tíðum hef ég síðan verið að gefa leikstjórnum sem er að vinna með góð ráð hvað er að gera í klippingum og eitthvað fleiri þannig að þú veist, þetta er svona þetta tónsmíðar í grunninn en kvikmyndagerðar hlutin er ekkit síður mikilvægur. Nei, það mætti náttúrulega nefna margar erlendar bíómyndir sem þú eru átt tónlist við sem og allar þessar sjónvarpsþáttaraðir en ég hugsa að Íslendingar flestir hafi kannski séð þig á kortinu ekki síst í Hrútum. Þú bjóst til magnaða músík og það voru tilfinningar í því hvernig þú spilaðir þá músík á harmoniku föður þíns í kirkju ef ég man rétt. Er það ennþá lykillinn að þinni tónsköpun að kafa djúpt inn í þig sjálfan, inn í tilfinningarnar, jafnvel inn í sársaukan? Já, ég held að það sé bara hluti af klárlega minni tónsköpun og mögulega bara allra sem eru að sinna þessu verkefni sem er að búa til tónlist. Auðvitað erum við bara einhvers konar heild á öllum okkar upplifunum og allt það en einhvern tíðan var ég að tala við vinn minn einhver svona sársaukafull augnablik á lífsleiðinni sem barn sérstaklega og hann benti mér á það að þetta var kannski mögulega grunnurinn að ég geta einmitt miðlað einhverjum af þessum tilfinningum í gegnum tónlistina. Þannig að þetta veri frekar eitthvað að vera þakkláttur fyrir heldur en kvartir. Einmitt. Og ég held að
að því hún nefnir hrút að það var alveg bara, ég hefði nú eiginlega bara ekki getað verið meira á svona einhvern veginn komið við kaunin í manni vegna þess að eins og þú nefndir þá spila ég skorið á harmonikkunars pappa sem var þá nýlega fallin frá og sko í Lundabrekku kirkju í Bárðardal þar sem mamma fór í skóla sem barn. Þetta var svona æska og æska mín og foreldra minna jafnvel kom hérna öll saman í þessu en ég held að við líka segja sko að svona út frá listrænum sjónarmiðum þá held ég að koma aftur heim til Íslands í þessi 7 ár sem við töluðum áðan hafi haft rosalega góð áhrif fyrir mig og það var rauninni þar sem ég fór að sinna því að semja svona mína kannski eigin tónlist, gefa út sólóplötur og annað slíkt og það var þessi góð menntun vegna þess að sko, þú veist, ég hef búin að vera í því að framlega tónlist og semja tónlist fyrir sem var på kveikmyndir eins og við þekkjum og það kannski má kalla það sem lítið svona production tónlist og það er eitthvað framleitt sem þú síðan setur tónana við en að semja tónlistarna vegna beint frá hjartanu er allt öðruvísi sko prósess og það er eitthvað sem ég bara kannski þurft að læra og ég er ekki frá því að það sé einmitt að koma í gegn núna í því sem ég er að semja eins og fyrir Síló. Ég held að tónlisti mín hafi einhvern veginn dýfkað við að vera heima og kafa honi í sjálfum mig með þessum sólóplötum. Mjög áhugavert. Ætli ég veit að þú hefur ekki meiri tíma til að spjalla við okkur, þú ert bókaður á vinnufundum núna en mér langar aðeins kannski í lokin að spyrja þig svona hvernig það eða gerir það þig að einhvern veginn svona öðruvísi tónlistamanni heldur en hefðir fyrir sko þessi sena að þú fæðist fyrir norðan þú verður ekkert mjög þekktur í Reykjavík sem tónlistarmaður þóttu sért að spila hljómborð með Sálinni og svona snertilendir hér tíma, þú ferð til Bandaríkjanna, þú ert þar, þú kemur svo aftur norður, þú býrð 7 ára á Akureyri og ferð þaðan til London, sá sem að svona missir af Reykjavík í tónlistarsenunni og þeim áhrifum sem fylgja því að vera hérna í Reykjavík. Stendur hann að einhverju leyti svona í ólíkum sporum og flestir aðrir íslenskir tónlistarmenn sem sannarlega spretta upp hérna frá höfuðborgarsvæðinu? Það getur bara mjög vel verið. Ég er náttúrulega fyrir eitthvað allt annað umhverfi í Los Angeles heldur en ég hefði verið í Reykjavík. Hvort sem það er verra eða betra eða eitthvað, það veit enginn en það er klárlega öðruvísi og síðan sko þetta er góð spurning þessu. Við þurfum að kryfja þetta aðeins nánar sko. Ég veit ekki hvort að gera með einhvern veginn öðruvísi músikanti en jú, auðvitað, eins og ég sagði að alast upp í Hollywood í rauninni sem ungur maður í tónsmíðum, það hefur örugglega komið eitthvað annað út úr því að vera í borginni segjum í listaháskólanum var kannski ekki komið til sögunar en í svona þeirri kreðsu sem er þar. Eins og ég sagði áðan, ég meina, erum ekki bara einhvers konar einhver heild af öllum okkar upplifunum og klárlega hefur þetta einhvern veginn markað sín spor. Nákvæmlega, höfum það loka orðin. Atli, kærar þakkir fyrir spjallið og gangi allt í haginn og kannski náum við að spjalla saman betur og ítarlegar næst þegar þú kemur hingað upp til Íslands. Takk til þess, takk fyrir sig. Heill og sæll, blessaður. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Hvernig getur við réttlætt að 60% eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Við höfum verið að ræða strandeldi nokkuð að undanförnu og svo sem oft áður en tilefnið er frumvarpsönnugurinn í þinginu lagareldi sem hefur verið gagnrýnt af ýmsum ástæðum
við ætlum að halda áfram að reyna að skilja þetta mál og hingaði kominn hann Jóhannes Sturlaugsson, líffræðingur, sem hefur verið að fylgjast með laxfiskum í marga áratugi, ekki? Jú, þetta týnst saman og það sést nú kannski þegar háralíturinn skoðaður. En jú, þetta er komið á 4. áratug. En jú, laxfiskarnir, ekki síst í sjó og eins reyndar sjávarfiskar eftir föngum, sko. Þó að ég hef nú gefið þeim frí nokkurt skeið núna síðustu árin. Hvað er með strandeldið? Hvernig horfir þú á það? Er hægt að vera með gott strandeldi eða verður bara afskrifa þetta? Ég reyndar á þeirri skoðun að eins og margir aðrir sem eru með þá sín að náttúran þurfa að vera í standi og það er nú þetta viðtekin sín nútímans að sjókvíaeldi, þetta strandeldi eins og við þekkjum það í dag í opnum sjókvíum, það gengur ekki og hérna á Íslandi þá erum við nú reyndar í meiri bobba en víða af því að við erum með norskan lax í þessu og er nú að nóg að taka en við erum núna að mæta því að það er verið að setja lagaumgjörð eða komið fram lagafrumvarp sem á að gildum áratuga skeið og langt inn í framtíðina reyndar sem að gerir ráð fyrir þessum óskatnaði áfram hér yfir stendurlandsins og auðvitað eins og gengur þegar svona í seinni tíð þá eru öflin það sem við getum kallað að markaðsöflin eru ráðandi en náttúruverndar þættirnir þurfa að lúta í gras fyrir þessum þrýstingi öllum saman en svona eins og þetta kemur almennt fram og þannig birtist það í þessu frumvarpi. Það verður að segjast eins og að 2019 var sett frumvarp eða semst voru sett lög þessi málefni og sem voru meingölluð. Nú átt að taka þetta átt að fara í úrbætur á þessu og Þú tóð mikill gagnrýni ríkisendurskoðunar að kerfi væri eða hand og nýtt. Já, og sem það var og er og það er það brótakent að það er engin raunveruleg samhæfing og má ekki gleyma því að kannski rétt að koma inn á svona í víðfeðmara samhengi hversu slæmt þetta er allt á einhverjum markaðsforsendum. Við erum núna að skrifa undir alls konar samninga og við erum með okkar náttúruverndarlög og annað við erum með aðilega samningi fjölbreytileika lífríkisins hjá Sameinuðu þjóðunum og slíkt en allur þessi tími, ég meina það var skrifað undir það á síðasta áratug síðustu aldar þá erum við ekkert búin að gera neina gangskur í því að aðlaga kerfið okkar. Við erum sífellt í meiri vanda út af því að það er gengið á hlut náttúrunnar og það er jú það sem heldur okkur á lífi að hún sé í lagi, vistkerfi í jarðar. En engu síður þá eru til dæmis ráðuneyti og annað, það bætast við lögfræðingar. Það er ekki eins og að sjá umhverfismenntaða lögfræðingar vera að koma inn í stríðumströmmum. Vistfræðingar og aðrir sem ættu að vera að koma þarna í samhæfingarskyn og annað, þeir eru lítið sjáanlegir og svo alla nefndirna, þær eru bara eins og bara í gömlu hreppsnefndunum hérna í gamla daga. Það eru 3 kallar helst, kannski komin ein kona eða eitthvað sem getur líka upp á þetta í seinni tíð. En þetta ætti að vera fjölskipaðar nefndir sérfræðinga. Við búum í þjóðfélagi sem gerir ekki bara ráð fyrir, það er allt samtvinnað af atriðum sem við erum búin að vera að sérhafa fólki út á suður svo er ekkert verið að notast við þessa þekkingu. Því að markmiði ríkisvaldsins er að styðja uppbyggingar áform þessara fyrirtækja og öll umgjörðin er eiginlega snýst það. Hvernig getum við haft umgjörðina svo að fyrirtækin geti farið út í þá miklu uppbyggingu, stórkostlu uppbyggingu sem það ætla sér. Já, og það er mjög áberandi í þessu því að það hafa nú margir lagt hönd á plógin að reyna að miðla málum, við getum bara kallað það til þess að reyna að bera blaka á náttúrunni og það eru náttúruverndarsamtök sem kenna sig við laxinn og okkar almennu náttúruverndarsamtök hérlendis og
einstaklingar og veiðifélög og hvað þetta heitir sem að reyna sitt og nú svona eins og í seinni tíð til dæmis eitt af þessu sem er bara ekki að virka þó að líta eiginlega vel út á yfirborðinu það þetta svo kallaða samráð við hagsmunaaðila sem ég hef nú að tína til þarna og almenning líka því að hann líka hefur aðkoma að borðinu til dæmis í gegnum samráðsgátt sem tækifæri þegar þetta komið á síðasta stað lagafrumvarp komið fram þá getur almenningu komið og gert athugasemdir. Jó, gott og vel og ég var nú þannig orðin í sveit settur að því að ég var alltaf að fjargviðrast yfir ykkur og var ég að fara á fund eins og síðastliðin vetur með ráðuneytisstjóra, ráðuneytisfólki og ráðherra þessi mál að því að mér blöskrar og ég í rannsóknum bara það hvílir á mér svo skylda að reyna að gera eitthvað í málunum og reyna að vekja fólk til umhugsunar. Og þarna þá, sem sagt í tengslum við það, þá sjá þeir að það kannski alltaf að hafa þennan grána með í hópnum þegar þeir frá landssambandi veiðifélaga og náttúruverndarsamtökum koma til fundar og það verið að hafa samráð í kringum þessa stefnu til 2040 áður en að þetta lagafrumvarp var sett fram. Og þarna maður eins og allir hinir að reyna að koma einhver á framfæri og síðan bæði hérna beint á ráðuneyti skrifuðum texta og síðan á þessum fundum og áfram gakk og í gegnum gáttir á vefnum og allt þetta. Og hvað gerist? Þá á taka tillit til allra þátt á guðmávita hvað. Þetta hljómar alltaf eiginlega vel og allir eru viðtalsgóðir. Síðan kemur frumvarpi fram á endan og til Alþingis núna í lok mars. Og við verðum að muna það að þetta er frumvarp sem að kemur frá vinstri grænum. Vinstri grænum. Þetta er svo ótrúlegt að því að maður hefur eðlilega bara yfirleitt trú á fólki og maður hafði trú á þarna kemur þetta sem hún Svandís maður held að væri þarna eitthvað gott að fara í gang. Eða sem sagt að reyna að koma einhverjum böndum á þetta. Hún þarf nú að hverfa frá en gott og vel þetta komið þarna frá matvælaráðuneytinu undir hennar stjórn í byrjun. Hvað gerir svo? Katrín tekur við þegar að þá allt í einu plokkuð burtu ákvæði sem að í rauninni bitu og bara til þess að reyna og svo þetta förum kannski inn á það síðan Bjarkey sett þarna og það engin tilviljun greinilega að manneskja sem tilbúin að berjast með odd og egg fyrir þessu sett þarna en hvað gerist? Það eru tekin út ákvæði sem að í rauninni bitu gagnvart þessum aðilum sem að stunda þennan, við skulum bara segja það eins og sóða iðnað. Það að segja ef var ómikið strók úr fiskeldiskvíunum eða sjókvíeldiskvíunum sem er óhjákvæmilegt já, sem er óhjákvæmilegt því að þetta eru bara netpókar sem að fara út og sögður á hverju einasta ári eins og dæmin sína og ég nú sjálfur með upplýsingar það að þá hvað gerist að þá átt að hegna mönnum með því að það að draga úr því eldismagnið sem þeir hefur leyfi til að ala ef að þetta strók eða þessi við getum kallað mismun á fiski sem að í rauninni settur í pókan og síðan slátrað upp úr honum. Væri yfir ákveðnum mörkum og svo framvegis og það væri ákveðin stigveldi í því. Og nei, þá gufar þetta upp og hvað kemur í staðinn? Það koma fjársektir og bara til einfölduna fyrir fólk til að átta sig á hvers konar kerfi þetta er. Þetta þessir aðilar með leyfi til að ala þennan norskalags á íslensku strandsæði sem að við þurfum aðeins að koma inn á að blandast og eyðilegur eiginleika íslenska lagsins. Þeir hafa leyfi til að ala þarna norskan lags og það kippt út ákvæði sem býtur sem bara miðað við alla þær hörmungur að leyfa þetta yfirleitt. Ætti þó að minnst að vera þarna inni og sektar ákvæði sett í staðinn. Það eins og þeir sem hafa leyfi til að gera bíl að þeir myndu aldrei fá neina punkta fyrir ógætilegan akstur. Þeir myndu geta keyrt blindfullir alla koppagrundir. Við getum bara sagt til þess að fá samsvörun til dæmis norskir forríkir ökumenn. Þeir gætu verið hér blindfullir í akstri all land og þeir myndu vita sem að þeir þyrftu aldrei
að missa ökuleyfið, þeir myndu bara borga sektir og fyrir menn sem að eiga sko svo mikið af penningum og þeir veit ekki einu sinni hvað þeir eiga, þá skiptir það minna en engu máli. Þetta keypt sér frá ábyrgð. Já, og ofan í kaupið þá er sett meira segja, það má ekki hegna þeim of mikið. Það er toppur á því hvað er, þegar þeir eru komnir í svakalegt strók. Það er alltaf fullir að þá þurfa þeir ekki að borga. Já, bara magnafsláttur. Það er bara betra að vera fullur allt árið. Hún var hérna Þorgerður María sem er formaður Landverndar, hún var að segja þetta samráð að eins og ég skildi hana að það bara aldrei tekið tilliti til þeirra athugasemda. En hins vegar er augljóst að sjá hvernig málið þróast eins og þú ert að lýsa. Að það er tekið tilliti til athugasemda lögfræðinga fyrirtækjana og þannig að hægt og bítandi þá sveigist öll lagaumgjörðin af þeirra þörfum en það er ekkert hlustað á þig. Nei. Eða Landvernd eða? Nei, þessir aðilar sem hafa verið að setja fram þessi rök og ég vil bara segja að þetta er nákvæmlega, margt af þessu í grunninn er bara nánast allt. Er það sama og maður var að tala fyrir 2019 og maður byrjaði að skrifast á við ráðuneyti, síðan voru það þingmenn, maður sendi á hvern einasta þingmann og svo framvegis, nú er þetta bara sama og þetta er svona, þetta verður leiðigjant að þurfa að lemja hausnum svona við steinin og sjá að það er ekki tekið mark á nokkrum sköpum hlut nema þessum hagsmunum þessara. Hver er ástæðan? Lítur ráðuneytið og þau sem er að smíða þetta saman svo á að ykkar athugasemdir séu nú bara eitthvað vitleysa, eitthvað svona tilfinningar og vitleysa því að og eigi ekki að taka mark á því? Eða lítur svo á að jú, þetta er allt saman rétt sem er að segja en hérna er bara miklu mikilvægri hagsmunir sem er það að okkur takist að framleiða hér svona mörg tonna af eldislaxi. Einhvern veginn að fara menn að því að skauta fram hjá þessu sem að skiptir öllum máli semst að lífríkið sé í lagi og einhvern veginn, sko, það eru tvær leiðir auðvitað, annars vegar það getur auðvitað hýst þannig á eins og kannanir hafa sýnt varðandi stjórnendur að ákveðin partur af þeim bara, þann vantar siðferðiskennd og það er ekki illa ment hjá þeim, þá auðvitað þurfa þeir ekki að hafa áhyggjur á neinu. Aðrir eru ægilega uppteknir af því að peningar skipti öllum máli og það uppteknir að þeir sjá ekki sko glóru í neinu sem að varða það að halda vistkerfum í gangi og enda þótt við Íslendingar höfum byggt okkar tilveru á lífríki landsins frá byrjun og meira heldur en einhverjar innöndar þjóðir og aðrar sem að hafa lifað á iðnaði og fleirum langar hríð. Ég segi sko, þetta er svo galið þegar við erum með stjórnmálamenn sem að náðu sig ekki. Og ég tek sem dæmi Þið mætti að vinna fyrir almannahag. Já, hvernig má það vera til dæmis að Bjarkey segi að þetta hafi verið eitthvað lögfræðilegt tækniatriði að það skildi alfarið sko verða ótímabundin leyfin sett inn svo býtu þetta er svo, þarna kemur þingmaður norðan úr landi fyrir sléttum 1000 árum þá höfum við annan þingmann norðan úr landi Einar Þveræðing það er fræg ræðan hans hún var dálítið öðruvísi heldur en ræðan hennar Bjarkeyjar. Hann er fallin frá. Hann er fallin frá, en við eigum Grímsey ennþá. En við erum að tala að þarna var sett fram að afnóta rétturinn af fjörðunum okkar fyrir vestan og austan skildi gefin Norðmönnum. Þetta var ekki sko, það fylgdi ekki einu sinni með þegar Ólafur Haraldsson óskaði eftir Grímsey að hann ætlaði sér að eyðileggja íslenska náttúru. Það var ekki með í pakkanum og mönnum blöskraði samt. Þannig að við sjáum munin. Svo er hitt sem maður má ekki gleyma að stjórnmálamenn eru alltaf stjórnmálamenn. Og auðvitað er alveg möguleiki þó að það væri þó orðin svona ríflega smjörklípa að menn hafi hugsað, já, hvernig væri að hafa þetta svona og láta alla umræðina snúast þetta en ekki að við erum með lagafrumvarp sem er sko það mest tortímandi lagafrumvarp gagnvart íslenskri náttúru sem hefur verið sett fram á Alþingi. Þótt að við myndum laga þetta. Þetta, já, heldur betur. Já, ég spurði Þorgeir að þessu, þannig að það getur ekki svarað þessu hvort þetta sé þannig sett fram að það sé búin til eitthvað sem á að vera deilanum og svo bakkaðu í því og allir haldaðu þessu að gera hið rétta en þá flýtur í gegn frumvarp sem er hryllingur. Já, þetta er
sko óskapnaður af þeirri ömurlegustu gerð sem hefur sést í sölum Alþingis. Lýstu því aðeins fyrir mig. Segjum að þetta frumvarp fari í gegn og það hugmyndin. Það að búa til lagaumgjörð utan mikinn uppgang og uppbyggingu í strandeldi og svo sem eldi almennt. Segjum að þróunin yrði þessi eins og fyrirtækin vilja og þessi lagaumgjörð verður ramminn utanum næstu 40-50 árin. Hver verið afleiðingarnar? Afleiðingarnar eru þær að við missum smátt og smátt fleiri og fleiri íslenska laxastofna til dæmis úr okkar vistkerfi. Það byrjar á þessum sem eru næstir og þeir eru... Á hverju? Já, það út af, það þú spyrir svona svo að fólk sem almennt ekki til málsins fái innsýn í það, en það út af því að eitt að við erum auðvitað, við getum kallað það bara mengun því að þetta bara mengun þessi starfsemi í fjörðunum og við erum að eyðileggja svona vistkerfin þar innanbúða, við getum tekið það fyrir eftir en ef við förum í hitt, af hverju skildi þessi mengun á Austfjörðum og Vestfjörðum eða semst Vestfjörðum og Austfjörðum eyðileggja íslenska laxastofna? Já, það út af því að eins og sagan sýnir frá nágrannalöndum okkar, hvort sem það Noreg og Kanada og þar sem þessi óskapnaður hefur verið settur niður og Bretlandseyjum og annar staðar, að það eyðileggur sjókvíeldisfiskurinn eiginleika villtu laxastofnana. Sem gerir hann vanhæfari til þess að lifa af eða? Já, vanhæfari til að lifa af og það hefur alls konar speki verið sett fram til þess að reyna að afsaka þennan subbuskap en það þannig að auðvitað til dæmis fiskurinn okkar hér, hann búinn að vera að aðlagast íslenskum ám og göngum sínum í hafinu ætislóðir og tilbaka á hrygningargöngu í árþúsundir eða frá því að þeir námu hér land í kjölfar síðustu ísaldar. Þessir eiginleikar gera stofnana mismunandi leið því að þeir eru búin að aðlagast að hverju kerfinu og fætur öðru allar hringinn kringum landið. Hver með sinn stofn. Og eins og kom núna bara þetta litla sýnidæmi sem við fengum í fyrra haust, eða fyrra sumar, lók sumars í ágúst, þá er okkur sagt allavega að 3500 laxar. 3500 laxar hafi sloppið úr kví hjá þeim. Og þeir komum allt land í runni. Þeir fara, sem sagt, yfir meir en helming af landinu, það kom ekki úr hinni áttinni á núna því að það hafði við getum komið inn á það síðan verið svakaleg ógeðspest sem kom með laxeldunni yfir á Austfirði og þeir þurftu að slátra öllu upp þannig að það var ekki sami þrýstingurinn þar núna því að þeir hafa þurftu að slátra öllu upp og það var ekki komið í þá stöðu. En við fengum þarna með en það var komið bara inn á Suðurlandið og inn í Eyjafjörð. Fiskar úr þessu og af þeim, hugsaður, veittust 500 með einhverju átæki sem að það var ekkit tilbúið frá hendi stjórnvalda. Það var bara, hvernig getum við bjarga okkur? Það var þetta bara heimamenn urðu að hlaupa út í árnar og ráða einhverja norska kafar og annað til að hreinsa upp það sem hægt var. En við þurfum þetta ekkit að fara í grafgötunum það að bara brota þessu náðistu upp. Ef við gerum ráð fyrir að þessi 500 laxar og hafi semst það hurfu þarna, segjum bara að það hafi 3500 laxar. Svo segjum bara 500 hafi ekki náði land. Þá erum við 2500 laxar, það svona það byrð 10%. Ég allavega aldrei undir kannski 6% af því sem að hringdi í fyrra hafi verið norskur eldislax. Þetta er pínulítil tala. Við erum að tala núna 3500 laxar, við erum með 25 miljónir laxa í kvíunum. Hvað þarf slysið að vera stórt til þess að þessna segi ég það? Hvað gerist ef að norskur eldislax hrygnir í íslenskri á? Já, það gerist að það tinnist út erðamengið og þessir eiginleika til þess að lifa af dala, en þetta aðeins flóknara. Það munar þá ekki lifa af, ég meina, lífsbaráttan hörð og ef hann ratar ekki sem forfeður hans hafa farið, að þá líklega hann bara degi eða? Já, það dælist alltaf nýjur og nýjur fiskar. Það eru rökin sem að menn nota, já, þeir eru ekki eins hæfir, þetta náttúruvalið og allt það eru rökin og það er bara klókt hjá þeim að prófa það. En málið það að okkar færistu sérfræðingar og þeir eru í Noregi, eins og Ketil Hindar, hann bara búinn að sýna fram á það að það sem að menn hafa verið að röfla að þetta taki áratugi, hugsaður að vera að tala það að þetta taki áratugi að eyðileggja
að þetta sé ekki nema áratugi að eyðileggja stofnana. Að hann segir að það geti gerst bara í nánast í sviphendingu þegar þannig ber undir og við fengum smá sýnidæmi fyrra, lítill stofn, lélega göngur í árnar og þetta er hann búinn að segja og hann hrekur það sem að menn voru að reyna að segja á og byggðu á hans eigin gögnum, svo hann kom nú bara fram og þannig að þetta er eitt, en það er ekki bara þetta, það gleymist að lífsferillin er flóknari og í ánum erum við með snemkjóska hænga, semst það er svo allt svo billet hjá okkur kallmönnunum, þannig að hængarnir þeir geta orðið kynþroska sem seiði í ánum, það geta hrygnunar ekki og það þýðir það að við erum með snemkjóska eldishænga í ánum sem þurfu ekki að takast á við hafið og þeirra breytur hann. Þessir hængar sína rannsóknir, ekki bara almennt snemkjóska svona hængar, þeir geta verið á bakvið alltaf 60% af frjókuninni frá hendi hængana. Þá getur við ímyndaður ef menn að segja að það náttúruvalið sér það, bara náttúran hendir þessu veikar í burtu, að það gerist ekki í þessu tilfelli. Nei, en það gerir það heldur ekki í nægilegu magni því að í rannsóknum sem ég hef gert núna árlega á síðustu 9 ár í Arnarfirði og það er nú með mér maður sem er prófessor í stofnlíffræði við Háskóla Íslands, Snæbjörn Pálsson, þá kemur á daginn. Jú, við erum með helling af þessum sjókvíeldislaxi, langt yfir þessum mörkum sem Hafró setti sem voru samt handónýtt eins og kom í ljós þegar þetta áhættumat auðvitað bara greinilega var handónýtt eins og kom fram í fyrra að þá erum við ekki bara að sjá helling af sjókvíeldislaxi, við erum farnir að sjá blendinga í hrygningalagsunum, ekki bara seiðum, heldur það eru fiskar sem eru komnir úr hafi undan sjókvíafiski og þessum og þetta var maður auðvitað að kynna ráðuneytunum, maður var að fara yfir þau hvað þetta er, en hugsið ykkur bara hvað þetta er svakalegt hvernig við keyrum á allt, það er sama meiri segja hjá stofnunum sem eiga að vera að hugsa hag landsins, að það er verið að flokka stofnana niður í eitthvað sem að skiptir meira máli og minna máli. Höfum við eitthvað það að segja hvort að stofn sem er lítill skiptir í rauninni minna máli heldur en stofn sem er stór og sérilagi eins og þetta er sett fram nýtt einhverjum ákveðnum hætti. Er það hlutverk líffræðinga? Ég segi nei og við erum ennþá með uppsetningun á gamla áhættumatinu að það eru stofnar sem að ef þú ert að veiða þau í einhverju magni og ef þú skráir veiðina og þannig er kannski segjum 50 lögsum á ári að meðaltali einhver 10 ár, þá ert þú með einhvern svokallaðan nytja laxastofn sem að fer inn í áhættumatið. Býtu, af hverju skildur þú þurfa að hafa einhvern nytja laxastofn til þess að komast þar inn og sjáðu hinnendan í lögunum er það þannig að þegar þeir eiga að fara að borga þarna sem að megi ekki fá punkta eða missa eldisleyfin heldur bara keyrum fullir og borga bara með pening sem að er nóg til af að þá fá þeir afslátt ef fiskurum frá þeim veiðist í litlu sem eru smáar í fjölda laxatali í ánum sem eru utan við áhættumatið. Ef þeir veiðast þar, þá kostar það ekki nema 5-falt minna. En það er meiri en 5-falt meiri áhætta fyrir þá litlu stofna að fá hvern einasta fisk inn. Þannig að þetta eru þvílík öfumæli að maður botnar ekki neitt í neinu. En það sem stjórnvöld að gera, þau eru að búa til ramma sem á að ná utan mikil plön stórkostlega aukningu á framleiðslu í strandhelgi. Það er planið. Já. Ef að það gengur eftir, förum bara 40 ár fram í tíman, er það að segja að vilti laxastofnar á Íslandi verði meir og minna orðinir spiltir? Já, ég myndi segja það. Þú myndi ekki segja það er við þurfum ekkit frekar rannsóknir eða eitthvað. Já, og það er eitthvað sem við getum ekki lagað, það er ekki hægt að laga tilbaka. Nei, þegar það komið yfir ákveðin mörk þá er það ekki hægt að laga það og við erum með í Noregi bara sláandi dæmi hvernig hlutirnir eru. Við erum með 40% af ánum þar eru alvarlegt ástand og blöndunin er í 70% af ánum. Samt er engin
það ekkert að aukast þarna það sem skiptir máli langt árabil og þeir eru alltaf að aðhafast meira og meira. Þeir eru sko á fulla að fjalla þessa lax á hverju ári. Það erum við ekki að gera nema bara þegar eitthvað óframdar ástand kemur og þá verður mann bara að bjarga sér hver sem getur. Og svo áttu einhverjir eldisaðilar að greiða fyrir þetta. Ég veit ekki til þess að það borga eina einustu krónu. Þeir borga ekki neitt. Það sem þeir gera, þeir fá leyfin og ef þeir eru ótímabundin þá vita menn hvað það þýðir. Þá ertu bara í klónum á þeim til eilíðar. Þeir fá leyfin og leið og leyfin eru komin til hvaða tíma sem það þá skipta það gír, ásjónan breytist, þetta þekkt frá Noregi. Þeir sem áttu að hafa endalausa atvinnu á þessum svæðum, maður tala við menn, heyrðu, hvað gerist? Það einhverjum menn að vinna þarna þegar þetta í gangi og byggjast upp. Komnum við leyfið, heyrðu, allt í einu þá eru fóðpípurnar og allt sem bara keyrt á tölvum úr landi. Þá eru einhverjir kallar sem sitja alltaf annars þar á landinu að gera það. Það búið að taka yfir fjörðin. Þú farð allan óhróðan, mengunna, lúsaeitrið sem eyðileggur rækju og humar og guma og vita hvað. Þú farð koparinn sem að situr eftir þrávirkur í kerfinu. Þú farð laxalúsina sem að eyðileggur stofna sjóbyrtings laxin sem á leið til hafs fær ákveðnu magni dauðadóm og kemst aldrei tilbaka út á það. Og svo framvegis, þetta farðu allt saman en þeir eiga að vera með þetta fría spil endalaust og þessi lög eru ekkert annað en undirlægju háttur stjórnvalda gagnvart þessum aðilum. Það var engin að biðja ótímabundið leyfi. Það var engin til dæmis í byrjun 2019 að biðja það að áhættum að erfðablönduna væri þannig að það væri ekki allir laxastofnar inni. Hvernig mátti það vera? Að þegar að menn eru að spila svona spil að menn byrja á að menn með góð spil á hendi og til dæmis að verja alla laxastofna að gera eitthvað vitrænt að þeir ákveði að fyrrabræði á þess að nokkur byrji að þrengja þetta og skapa þar leið skaðabóta ábyrgð færana frá eldisaðunum yfir á ríkið því að við vitum að þeir sem eru fyrstir til að falla í valin eru litlu stofnarnir viðkvæmur næst eldinu sem eru ekki í þessu áhættumati. Þetta eitt dæmi. Núna erum við með annað dæmi þar sem að ríkið ætlar að byrja óumbeðið að hafa ótímabundið, þeir ætla líka að gefa þetta. Það má ekki einu sinni þó að það sé nú kannski ekki stærsta málið en þá í staðin fyrir að við værum búin að fá á 300 milljarða fyrir leyfin sem eru hér, ef þetta hefur verið boðið út eins og í Noregi, þá eru við þetta ekki með krónu. Og svo erum við ekki að mæla með því að við seljum frá okkur gullin. Nei, og bara fyrst og síðast á að hugsa þetta á nótum náttúrunar, en það er eins og auðvitað bara umgjörðin í ráðunautunum annars sýnir það að það og þetta búið að taka fyrir meira þess að í skýslum hjá meira þess að ríkisendurskoðun 2006, þá var þessi óskapnaður ekki komið, þá voru þeir að tala bara út af líffræðilegu fjölbreytni, þessar skuldbindingur, alþjóðlegu og allt það, að það væri bara ekkert að gerast, það væri engin samhæfing, það væri ekkert verið að fá sérfræðinga inn sem skiptum máli, þetta alltaf gamla, það bara 3 manna hreppsnefndin og svo það sem sagt lögfræðingarnir. Það eins og við séum ennþá á öndverðir í síðustu öld. Já, svo hlustað á loforð eldisfyrirtækjana sem að þú segir að sé svona álíka merkileg og það sem að Úlfurinn sagði þegar hann var að reyna að komast inn til kýlingana. Það allt annaður hljóð í honum þegar hann fyrir utan heldur en það komið inn. það er málið og við þetta kannski að rifja þá sögu sem á afhverju var að vera að segja fyrir hana. Já, það þyrfti að fara í nokkra kvöldlestra. En varðandi mengunin á fjörðunum sem að þú varst að segja að þetta eyðileggur botnin og rækjuna og humarinn og það er lús þarna og laxinn og sem að fer inn í aðra stofna fyrir sjóbirtingin og fleira og laxinn fer með lúsina með sér þegar drefst þar náttúrulega, ég held að flestir hafi nú séð myndir af illa förnum lögsum af þessar lús sem eru bara hálfjetnir lifandi, hryllingur að sjá þetta. Er laxalúsi þannig, hún getur bara að fara í laxfiska og borðar ekki hvítafisk, bara bleikan? Já sko, hún er það til vandræða, svo eru þarna, kemur sjávarlús og annað við sögu, en sko það sem að mér finnst bara að vera til þess að einfalda þetta, þá er þetta þannig fyrir þá sem að þekki ekki þessi lúsamál að þetta
eins og með allt annað sem þarna, þetta svona sjókvíeldið eins og magnari. Það sem gerist þarna slæmt sem á marga vegu, það magnar allt upp, það magnar sjúkdómana og flytur og reyndar til landsins eins og við höfum séð. Það magnar laxalúsina, við þekkjum laxalús, en hún verður aldrei í þessum mæli að hún skapi þennan sama vanda eins og gerist þegar við höfum þetta. Það bara líkundur á að hver fiskur fá í lúsina eru bara svo miklir að þetta bara hryllilegu faraldur. Já, og þá getur mann sagt, sko í þessu tilfelli það þannig að blessunarlega þá eru sko kannski okkar helstu laxveiðár svo kallaðar, réttnefndar, ekki á Austfjörðum og Vestfjörðum. En við höfum þar ár líka og eins og ég segi, sá fiskur sem þarf að fara þessi svæði, þessa firði, þessa flóa, hann svo útsettur fyrir þessu að ef hann sko, það alveg hámark 10 lýs, sko lirfur, pínu litla, þú sér það ekki einu sinni þegar það setjast á þá, að þegar þeir fara til hafs, það sko líflássdómur. Þeir eiga alveg sama hvaða aðstæður þeir komast ekki. Nú sér maður bara hinendan þegar maður í ánum, þá maður farin að sjá laxa sem hafa verið á mörkunum að komast en hafa náð í land og þeir eru svo illa útleiknir, þeir eru náttúrulegir en þeir bara hafa lent í þessari byrði að vera alveg á mörkunum. Þessa laxa sér maður bara ekki, hafði aldrei séð áður en þeir eru bara eitt flakandi sár. Þannig að þetta eitt og svo má ekki gleyma þessu sem í gangi að við erum með uppeldisstöðvar nytjafiska eins og þorsins og annað í þessum fjörðum, tala um Ísafjarðardjúpinu og akkur ættu við að vera að leika okkur með fjöreggið? Normenn eru búin að sýna að það eru heilu firðirnir steindauðir hjá þeim. Þetta bara, fólk verður að muna, þetta bara eins og hella eitri út í svæðin í raun og veru. Hvort það tekur fáin ár eða áratugi getur verið misjafnt hvernig haldið á málum en við erum á leiðinni til tortímingar og svo þessi auka bónus sem að enginn botnar að fá þetta all land og eyðileggjandi lífríki í ám út all land, hringinn í kring kemur í gegnum erðablöndununa út af laxinum og þar auðvitað eins og ég sagði, handónýtt áhættumat Hafrannsóknastofnunar byrjaði með því að leggja til ómögulegan grunn með því að taka suma stofna inn í matið og aðra ekki með því að ákveða einhver mörk fyrir prósentilegu mörk sem eru fjarri því að vera eðlileg sem að tengjast líffræðilegum eða sem lífsferli laxins og hvernig hann skipa sér í stofna. Gögn frá Noregi, við eigum mikið betri gögn hér, þeir eru með 4%, ætti að vera innan við 1% sem neðst í skali og síðan eru það þessi þáttur sem að þetta að þessi fiskur norskur og fjarskyldur okkur og þetta í rauninni til skammar að við skulum vera að leika okkur svona með hlutina því að þetta maður verður kjaftstopp í rauninni. Nú verður gert ráð fyrir uppbyggingu á laxeldi í Ísafjarðardjúpi. Hvað Ísafjarðardjúpi mikilvægt fyrir þorskstofninn? Hvað gerist þar? Já, nú kann ég ekki svarið, ég geti sagt eitthvað vitulegt í þessu, en ég veit að þarna eru mikilvægar uppbyldstöðar fyrir þorskstofninn. Hann þarna að nýta þetta svæði og segðast í. Hann kemur á grunnsæfi til þess að hrygna? Já, jú, en þarna þetta meira kannski uppeldissvæði fyrir þorskin og þarna ef þú ert að eyðileggja lífríki fjarðarins að þá ertu að aldeilis að íhlutast þar og svo eru þetta svo sem eitt af hans ætis óðulum eru rækjustofnarnir þó að hafi nú verið minna rækjuna síðari ár þá til dæmis sannað í Noregi að það minna innfjarðarrækjuna þar sem að þetta lúsa eitur hefur verið notað og þetta er sko alvöru eitur og þetta verið að nota þetta ítrekkað og endalaust með undanþáum og þetta sko það svo mikið ógeð í þessu að ég man ekki betur en að það hafi eitthvað tengst líka sko hættum varandi á meðgöngu, ég ætla nú ekki alveg sko hvenna þetta er slíkt að þetta ætti ekki að vera í boði og þetta ekki bara eitthvað í kvíunum, þetta nær
kílómetrum saman, lúsinu auðvitað 20 kílómetra. Þannig að svona eitur áhrifin af svona kví eru langt út fyrir bara stofnin sem þar inni eða kvína heldur. Þetta eyðileggur botnin undir og svo dreifist eitrið og það ekki verður að eitra því að það ekki hægt að rækta þetta í svona þéttleika nema að eitra. Já, það sýnir sig. Þú sér það, þetta ber alltaf sama brunni við. Hérna þegar þetta byrjaði þá töluðum með fjálglega það er aldrei neitt vandamál með lús á Vestfjörðum. Það bara, aðstæður eru hér þannig. Þetta er auðvitað búið að vera eilíft vandamál og í fyrra haust þá bara svo við komum inn á dýravelferð, við verðum að gera það, þá voru þarna drepnir á 2.000.000 laxa. Af því að lýsnar voru búin að éta það inn að beini. Þetta var þannig að prófessor í dýravelferð Tryggvi Poppi Tryggvi í Noregi, hann hafði aldrei séð annað eins. Við erum að tala tæplega 100 lýs á það verið að tala innan við eina til þess að þetta sé bærilegur rekstur á einu fiski að meðaltali, takk fyrir. Og þarna sjáum við bara hvað er að gerast og hvernig má þetta vera. Það er bara gott að koma inn á þetta. Eitt af þessu sem er svona glórulaust og alveg í takti við allt sem er þarna í þessu, þetta maður les þetta lagafrumvarp, þá fallast manni hendur. Það er allt gjaldfellt sem varðar náttúruna, allt sem varðar hitt er skýrt og skorinort. En þegar kemur náttúrunni þá er þetta einhvern veginn loðið og teginlegt og það er ekki tekið á neinu og svo með hitt. Jú, það er jafnvel eitthvað sektin en það er alltaf eitthvað auka ákvæði. Verður gengið frá með reglugerð ráðherra. Er mögulegt að gefa undanþágu og annað. Þetta er allt í saman. Þannig að braskararnir njóta af avans en ekki náttúran. Algjörlega og þessi dýravelferðarmál ættu að vera mönnum ofalega í huga eins og þau eru nú. Það er nú bara þykir ekki eðlilegt að dýr sem eru alin til mannheldis eins og þarna umræðir séu látin gjalda fyrir lífi sínu í jafn miklu magni og þarna við erum að tala um 1 af hverjum 5 fiskum er að drepast í íslensku sjókvíaeldi og þetta er engin nýlunda við erum að vísu að gera enn betur eða hvað maður getur kallað vinnubröðin eru meiri hér lítilega en annar stað en það voru 20 miljóna sem að drápust í norsku fiskeldi í fyrra, það voru nú bara núna í mars voru verið að byrsta tölur bara í fjölmiðlum núna 300.000 laxar sem voru að drepast í sjókvíum bara til fá samhengi þá kannski voru að hrygna 20-30.000 laxar í íslenskum ám hérna í síðastliðið haust en þetta er af því að það er svo mikið lagt upp úr því að við séum að koma þessu á til að halda þessum byggðum í byggð, þessum sjávarbyggðum sem að stjórnvöld í rauninni eyðilögðu sjálf, kiptu fótunum undan með því að taka kvótan og eins ömurlegt og það var allt saman, að þá er það staðreynd sem við lifum við í dag. En af hverju skildum við alltaf fara nota þessar úreltu gömlu aðferðir við að reyna að koma byggðum landsins til aðstofar? Ég botna það ekki, því að nútíminn er þannig að hann í flestum löndum þegar menn ætla að gera eitthvað svona til gagns, eitthvað til þess að bjarga málum og hjálpa þjóðarhag, þá fara menn í nýsköpun. Sjókvíaeldi er hinnendin. Hann er afdalamennska í sem sagt matvælaframleiðslu sem hefur ömurleg og algjörlega óafsakanleg áhrif á lífríkið. Og er í sjálfum sér ekki það deilt. Nei, en rökið sem koma á móti eru bara, já það má vel vera Jónas minn, en við getum grætt svo mikið á þessu. Já, en það er hægt að græða á fleiru, það vill nú til og maður hefur alveg skilning á öllu sem að tengist því að hafa atvinnu og búa jável ákveðnum stað og það sé ekkert sjálfgefið að þó maður fæðist á einu stað að maður eigi að fá stuðning að lifa á þeim sama stað til æviloka, það hefur allavega ekki verið í boði hér í Reykjavík. Ég segi það þarf að vera, ég vill hafa og ég held að Íslendingar vilji það almennt, við viljum hafa sterkar byggðir á landsbyggðinni. Þær þurfa
mótast og þroska, eða semst byggjast upp á eigin forsendum. Ekki frá norskum auðkýfingum. Nei, og sjávarbyggðirna voru dæmi það. Það var ástæða fyrir því, það var stutt á miðin og semst ákveðið hægraði af því öllu saman. Síðan var það tekið, en hvað með þær byggðir? Þær eru nú í flestum tilfellum þannig, en þó aðeins hafi nú breyst sumt göngulagi hjá fiskum hér í kringum landið, að þær eru stutt frá miðunum. Og þessar, ég segi, við hefðum til dæmis í staðin fyrir þetta rugl, sem að skapa fáin störf en óendanlega skaða til framtíðar. Við hefðum átt að fara í nýsköpun sem að væri tiltölulega kannski ekki mjög framúrstefnulega en bara akkurat það sem að hendar okkur. Taka þennan fisk sem við erum illu heilli að veiða í uppsjávarfiskin okkar. Við erum að veiða hann og menn stórgráða honum auðvitað sem að og landið sömuleiðis, það er þjóðarhagur að þessar veiðar, árlegu veiðar og annað, en það er minnst af þessu fer til manneldis. Þetta er sem sagt fer í mjöl og olíu, þetta er brætt og sulla með þetta þannig að mikið af þessu endar í akkurat laxeldisfóður. Fóður fyrir laxa. Já, þannig að þú ert að taka 4-5 kíló og breyta því eitthvað. Það skildi þó ekki vera að nýsköpun með öllum þeim trompum sem eru til í dag og við þekkjum kannski vegan iðnaðinum. Það þarf enginn að segja manni það að það sé ekki hægt að breyta þessum matvælum beint í manneldis í mannamat og hvernig skildum við fara því? Jú, við erum með okkar ágætu rannsóknarsjóði, rannsóknaráð og annað. Við myndum hafa þær áherslur. Við setjum, ef einhver vill stunda slíka nýsköpun, þar sem við höfum löndunarhafnir fyrir þennan uppsjávarfisk, þá fær hann 5 sinnum meira af nýsköpunarfé í þessa veru heldur en að menn myndu annars fá. Þannig myndum við byggja á eðlugum forsendum ekki bara að breyta þessu í mannamat þarna heldur, þannig að skapast þekkingarþjóðfélag á þessum stöðum. Þetta er bara svipað eins og við ættum að gera með orkuna þar sem að hún liggur hér og þar landið. Fara úr nýlendu hlutverkinu eða hjálendu hlutverkinu að það sé einhver annar sem að nýti afurðuna með ávinningi eins og norskir auðmenn og eyðileggja okkar svona heimahaga fiskana. Og fara yfir í þennan nútíma hugsanagang sem að menn tilenga sér víðast á byggðum bólum, en við þurfum, ég veit ekki hvort það er að því að það er svo stutt síðan við komumst út úr torkofunum eða hvaða erðakallið þetta er, en við erum í þessum undirlægju hætti, það er ekki nóg að liggja þarna og bara segja takið það sem er hér í boði, heldur það á ekki einu svona að taka neitt fyrir það. Þetta er svona maður er svona já, þetta er ekki að ganga núna í þessu þjóðfélagi á 21. öld. Segðu mér eitt, þetta er svona spurning sem kemur oft hérna upp. Af hverju gera stjórnvöld þetta? Ég hef sagt að svona spurningi sem er alltaf eftir eiginlega bara hvað eru mútunar? Af því að það eiginlega meikar eitthvað sens ákvörðun stjórnvalda að búa til einhverja reglugerð til þess að taka auðlindir okkar og færa það einhverjum norskum auðkjöfingum. Mikið er ég sammálaður. Þessi spurning er alltaf En af hverju vill fólk gera þetta? Það er það sem að því að maður er fastur í því að maður getur ekki séð fyrir sér ekki auðvitað, kannski ekki auðvitað, maður veit ekki hvað maður að segja, en þessar eiginlegu mútur, þær eru kannski ekki þarna við sjóndeildarhringinn sjáanlegar, af því að við erum þrátt fyrir allt í svona þjóðfélagi er mörguleiti ágætt, þó að það sé eins og það vanti einhverja kafla í stjórnsýsluna sem að sálega skortir. En það eru samt þessi hrossakaup sem við erum þó alveg frá því að hreppsnefndir voru hétu og eru enn og upp úr þekkt fyrir að stunda og það er ýmislegt verið að möndla þarna og það eru þessi vinavæðing, við getum kallað það, hún er að leika hlutverk þarna og við megum ekki gleyma því hvernig það er búið að byggja upp þessi ráðuneyti og annað. Þetta er kannski byggt upp, maður þarf ekki annað en að horfa á hvernig ráðningar og annað eru, við erum ennþá að sjá það í dag þar sem á að vera alveg að menn eru að fara í gegn
með einhver stór embætti þar sem að einhverju sem að skera svo úr og eru greinilega hæfastir eru settir til hliðar. Þetta er að gerast enn í dag. Þá er ég ekki að tala alla þá sem eru búin að vera þarna áratugum saman diggir þjónar. Það skildi þó ekki vera að þetta sé einmitt vandinn, að við erum með kerfi svona sem að vinnur að hagsmunum sem eru í rauninni því miður ekki alltaf hagsmunir heildarinnar eða þjóðhagslegir. Kannski skilgreinum þetta bara þannig að við vinnum að hagsmunum heildarinnar með því að móta reglunar þannig að þeir sem að vilja græða sem mest, að þeir geti gert það. Þannig það er best fyrir alla. Kannski trúir fólk þessu. Já, ég er ekki að gera lítið úr því, það getur vel verið að trúi því, en þegar þetta stendur skýrum stöfum í þekkingu nútímas, hvar sem þú sko berð niður, þá ef að þetta er skilningurinn, þá verðum við að reyna að skipta út eitthvað af þessu fólki því að sæmilega læst fólk, það auðvitað veit núna að við verðum að halda vistkerfum heimsins og þar á meðal Íslands í lagi, við byggjum tilvist okkar á því og núna í loftslagsvánni þá er það þannig að þó að hún komi reynda við sögu laxins sem að víkja honum aftur að því að hann er á hverfandi hveli að gera það verkum að það er miklu mikilvægara að við gerum ekki þennan óskunda sem við erum að gera. Laxastofnin er á leiðinni, ég segi ekki alveg lóðbeintniður, þó að íslenski stofnin séu öðrum skári, þá er þetta allt á leiðinni niður á við hraðbyri og þá ætlum við að fara í þetta sem allir eru að leggja. Elta hérna til heildis. Já, og það er eins og við Kanada, það er verið að móka þessum kvíum upp og það er ástæða fyrir því. Það er stjórnvaldsaðgerð hreinlega. Þeir eru búin að vera að berjast áratugum saman og núna er það komin, við getum sagt, hátt í 40 ár og þeir eru loksins eins og þarna, hún Alexandra Morton, hún hefur gert stóra hluti að berjast gegn þessu ákveðnu svæði þar sem að Freysir áin og ákveðin sund skapa gríðarlega áhættu og allir vissu og hún var búin að sanna margsinnis. Nú er þetta komið á land. Það tók þennan tíma. Við erum með öll þessi dæmi kringum, Noreg, Bretlandseyjar, Kanada, sko allstaðar það sem þetta er stundað en við ætlum í þáu bara auðmanna norskara að fara þessa leið. Þeir vilja þá ætlum við að fara sömu mistakaleiðin og hinnir. Já, en við erum ekki einu sinni að normenn eru þó að taka að þeim sko ekki bara þegar þeir fá leyfin, hirða þeim miljardana og alls konar, nei, þeir eru skattleikja gróða núna, takk fyrir. 25% fer í skatt. Hér þá stilla menn auðvitað fyrirtækin þannig að það verður aldrei neitt gróðu hér, allt fer út og núna eru ykkur að fá hennar hræður að vinna við þetta og ef að þetta fer í gegn þá erum við að alveg sama með ótímabundið eða ekki ótímabundið, við erum að eyðileggja þessi svæði til langra framtíðar og svo eftir hvaða tekur vikum, mánuði eða 1-2 ár eða hvað það er, þá verða nokkri kallar einhvers staðar í Noregi að stýra fóðudælingunum þarna inn og þá geta þau fengið hverja einustu krónu. Þeir eru búinir að fá undanþágur á þessu undanþágur og hinu, þeir fengu að koma með brundbáta til lands, vissu allir að kæmi með því að þetta sjúkdómar. Hver á að tryggja það að þú náir alltaf sóttinnes allt í sjúkdómar, þetta, hitt, allt í boði fiskaldisins og svo á þetta að vera gratis auðvitað í óvanlag. Jóhannes, takk fyrir að koma hingað og ræða strandeldi stund. Takk fyrir. Takk. Við munum halda áfram að fjallum strandeldi á næstu dögum og vikum. Fylgist með því, en framöndan er annar kafli í leita okkar einhverju skilningi á þessu samfélagi sem við lifum í. 60% eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig er hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við tölum stundum pólitíkarna verið á borðið, eins og þið kannski tekja eftir. Nú ætlum við að tala aðeins vinstrið, bæði vinstrið í Evrópu og kannski
hefðbundnu vinstri flokka á Íslandi, VG og Samfylkinguna. Sjáum til hvert við förum með það. En hingað komin Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Þetta er velkomin. Takk. Þú býrð náttúrulega út í Evrópu núna. Já. Og þess vegna langaði með að tala vinstri í Evrópu. En þú hefur bæði verið í VG og Samfylkingunni. Já. Og þess vegna vil ég tala við það. Þannig ef ekki að byrja... Á bara eftir sósíalistaflokkin. Á bara eftir sósíalistaflokkin. Já, ef ekki að byrja út í Evrópu. Svo ég er að reyna að fylgjast með. Já. Og svona eftir tímabil sem að var kannski þegar Corbyn var formaður í breska verkamannaflokknum. Það virtist vera eins og svona franska vinstrið gæti hugsanlega náð einhverju endurnýjun. Og vinstrið var svo sósíalistar voru með krötunum í ríkisstjórn í Portugal. Það var svona ýmislegt sem að benti til þess að vinstri gæti náð svona endurnýjun. Hvernig verður vinstrið eftir hrun, veistu? Síðan þessi saga eiginlega bara leyst upp og það valla að maður sjáu kostningar eða ykkur átök í pólitíkinni í Evrópu þar sem að vinstrið raunverulega afgerandi þáttakandi. Sko, ég myndi nú að segja spátnværi þannig einhver vonaglæta með Pedro Sánchez forsætisráðherra sem kemur úr spænska sósíaldemókrata flokknum en hefur verið náttúrulega í samsteypu stjórnum með vinstri flokkunum. Þar, þannig að það myndi vera... Og með svona endurnýjunar vinstri sem örgulega eftirhrunsvinstri. Já, og náttúrulega með sínu bandalagi við vinstri flokkana á Spáni hefur náttúrulega verið að innleiða mjög svona progressífa vinstri pólitík að mér finnst, eins og til dæmis í feminískum stjórnmálum og líka þeirra, svona þessi klassísku vinstri gildi þar. En það rétt, það voru mikil vonbrigði að sjá að... Það var hægt að telja upp. Og ég rifja beina sögu þegar Davíð Oddsson var að byrja að fara út og hitta kollega sinni í Evrópu. Þá sagði hann eins og að hann hitti bara sósíalista og asna. Og þá var asnar hægri maðurinn þá var eina undanþynningin. Annars var Evrópa meira og minna í höndunum á miðjumönnum og vinstrimönnum. Það ekki svo lengur. Nei, en síðan má ekki gleyma samt að í síðustu forsetakosningum í Frakklandi að þá var mjög nálægt, Jean-Luc Mélenchon, leiðtogi vinstrimanna, var mjög nálægt því að komast inn í aðra umferð, það munaði bara tæpum 2% af því hann næði því að komast inn í seinni umferðina og hann náttúrulega í forsvari fyrir flokkin La France Insoumise sem að gerði síðan mikið bandalag inn á þinginu, franska þinginu sem að kalla sig NUPES og þar undir því bandalagin á þinginu náttúrulega hans flokkur og sósíaldemókratar og græningjar að vísu og og kommunistaflokkurinn, þannig að hann var mjög klókur og hefur verið með mjög öfluga stjórnarandstöðu inn á þinginu en kannski hefur það kosningabandalag liðið svolítið fyrir það í raun og veru engin leiðtogi þess kosningabandalags. Það í raun og honum ekki að vera það? Já, því að hann náttúrulega situr ekki inn á þingi og hann í raun og veru eins og pólsku týpurönnir að hafa töglun og haldinnar í flokknum en ekki gegna neinu hlutverki inn í þinginu. En þetta fannst mér vera bæði síðustu kosningar til forsetaembættis 2021 það fannst mér vera svona vinstri ganga í ákveðna svona endun í lífdaga allavega í Frakklandi síðan höfum við náttúrulega verið að sjá að breski verkamannaflokkurinn hefur verið að mælast mjög hátt og í raun og veru allir stjórnmálaskýrendur sem að spá því að íhaldsflokkurinn muni gelda algjört afhroð en leið þá hefur líka verkamannaflokkurinn verið svona að fara lengra til hægri bara bitið af sér alla róttækasósíalista. Já og það er svolítið áhugavert að það hefur samt sem áður eins og í Bretlandi ekkert annars sprottið upp og það er kannski svona svipað eins og við erum að sjá hér á Íslandi. Erum við þar í Bretlandi vegna þessar einmenningskjördæmi? Já, það eru kjördæmaskiptan inn og hún
hamlandi fyrir aðra flokka að koma inn. En við sjáum það samt gerast að það koma einstaklingar sem að bjóða sig fram meðal annars með því að ræða Gaza og ná kjöri vegna óanægju svona kjósenda basa verkamannaflokksins með þessa hægri sinnuðu afstöðu forstunar. Einmitt, og það bæði eru frambjóðendur að koma fram sem að vilja frekar vilja skrá sig í græningjaflokkin breska eða þá Lib Dem svona viðreisnarflokkin í Bretlandi út af einmitt afstöðu verkamannaflokksins varandi Palestínu og Gaza. Og þar eru náttúrulega sveitarstjórnarkosningar núna og bæjarstjórnarkosningar í dag það ekki og það náttúrulega alveg verið að kjósa sorphirðu og gatnakerfi og svo framvegis en leið þetta náttúrulega mikil barómeter á stöðu stóru flokkana. Þannig að vinstrið, Þýskaland hefur líka, vinstrið í Þýskalandi hefur átt líka í miklum erfiðleikum. Die Linke náttúrulega hefur eiginlega horfið sjónum. Sósíaldemókratar þar hafa líka átt í vandræðum, hafa verið að mælast lágir. Þannig að við erum að sjá ákveðna hluti sem eru ekki alveg að ganga upp en við erum líka að sjá eins og í Skotlandi, þar skotski þjóðarflokkurinn að tapa algjörlega fylgi og formaður hans að segja af sér embætti sem forsætisráðherra Skotlands. Eftir að setja þar inn í rúmt ár. Eftir að svo fyrri sagði þessir. Akkurat, þannig að þau eru búin að vera í miklu vandræðum og verkamannaflokkurinn bara býður og lúrar og ætlar að sér að ná fyrra fylgi í Skotlandi. Þannig þetta allt saman áhugaverið tímar en leið þá veldur maður fyrir sér líka þegar við erum að tala þetta stóra vinstri þarf vinstri að vera stórt til þess að vinstri sé stórt þarf vinstri þá alltaf að halla sér til hægri eins og sósíaldemókratíski flokkar hafa verið að gera margir hverjir. Það leið Keir Starmers og kannski Kristrúnar Frostadóttur, já, það kannski leið hennar til þess að stækka flokkin. Að vísu held ég líka að það tölu sem við verið að sjá í skoðanakönnunum varðandi fylgi Samfylkingarnir sé líka óánægju fylgi mjög mikið með sitjandi ríkisstjórn. Það náttúrulega hefur hrunið fylgið af VG. Það hefur líka eiginlega mesta fylgishrun frá kosningum hefur verið átt sér stað hjá Framsóknarflokknum og það lítið talað það. En þannig að það fylgi hefur líka verið að fara yfir á Samfylkinguna. Þannig að þetta eru allt saman. Það ekki bara best að kjósa Kristrúnu, hvernig við kalla það fylgi. Já, þetta eru áhugaverið tímar í íslenskri pólitík en svona ef maður aðeins að spekla þetta út í Evrópu að þá sjáum við líka að þetta svona þessi hefðbundni vinstriflokkar hafa verið í svolítið vandræðum. Við erum líka, ef við horfum aðeins líka til Bandaríkjanna, þá eru demókratar líka í vandræðum núna vegna afstöðu sinnar varandi innrás og stríðið í Gaza. Við erum að sjá skelfilegt ofbeldið eiga sér stað í háskólum og virtustu háskólum heims þar sem að stúdendur hafa verið að nota sitt málfrelsi og tjáningafrelsi til þess að mótmæla afstöðu Bandaríkjanna til stríðsins og hafa verið bókstaflega barðið niður. Bæði af háskóla yfirvöldum og svo líka af andstæðingu, þar að segja þeim sem eru pró-Ísrael. Og svo kemur þjóðvarliðið og lemur alla. Já, og þetta eins og var gerðist á 68 Já, þetta akkurat og þetta eru gríðarlega mikil líkindi þannig með 68 kynslun og þeim atburðum sem gerðist þá og í raun og veru finnst manni þegar maður er að lesa fréttir að vestan af háskólapólitíkinni þá er þetta alveg ótrúlega dapurlegt að þessar miklu frægu stofnanir séu í raun að kæfa árið 2024 alla gagnrýni og alla umræðu hvar háskólasamfélagið á að vera leiðandi í gagnrýni hugsun og gagnrýni orðræðu og svo framvegis. Síðan veltum maður síðan fyrir því aukinni hernaðarhyggju. Það eru stríðsátök, það eru núna, við erum búin að vera að sigla inn í 3. árið af stríðinu innrás Rússa í Úkraínu. Það náttúrulega þessi hræðilegu sem hefur reynst mörgum vinstriflokkum erfið, þar sem að valkostinni virðast vera bara 2, annars vegar að styðja NATO sem að náttúrulega spilar eftir pípum Pentagon einhver leiti, eða þá að vera skilgreindur sem stuðningsmaður Rússa. Það hefur reynst vinstriflokknum í Svíþjóð illa, rautt í Noregi gengur ekki inn á þjáningar út af þessu, þar sem að vinstriflokkar að samþykja það vopnaflutninga og eitthvað fleira. VG hefur samþykkt vopnakaup
Þetta svona allt ákvarðanir sem eru ekki í arfleið þessara flokka. Ég sé líka sko, já, vissulega, og ég meina ég taldi hérna upp Jean-Luc Mélenchon leiðtoga vinstri manna í Frakklandi, þetta hefur verið mikið, þetta dreigir úr hans vinsældum. Hann geta ekki tekið einarða afstöðu gegn einræðis herranum Pútín og ólöglegri innrás Rússa inn í Úkraínu. Síðan vil ég nú líka meina að ég saknaðist líka ótrúlega mikið að heyra ekki friðarhreyfinguna vera öflugri og stjórnmálafólk tala fyrir, og fleira stjórnmálafólk tala fyrir friði. Heldur þessi hernaðarhyggja, hún er svolítið alltumlykjandi og komin mjög svona skartinn í pólitíkina að mörgu leyti. Tala allir eins og hershöfðingjar, enginn eins og diplomat? Já, og svona ég allavega saknaðist mjög að sjá ekki meira að tala um frið og friðarboðskapinn og svona hvað aðgerðir við getum notað til þess að koma á friði í tengslu við þessi átök, vegna þess að út af Úkraínu og út af innrás Rússa og nálaði Rússa náttúrulega við Evrópu, og þá ekkert skrítið að Evrópa standi saman mjög einarðlega gegn hættunni sem að stafar af Rússum, og við erum með mörg Evrópuríki sem hafa landamæri sína Rússlandi, og við hefum séð hvernig Pútín hefur hagað sér gagnvart pólitískum andstæðingum og öllum þeim sem að dirfast að andmæla honum og öll mótmæli og allt andóf hefur verið barið þarna niður síðustu árin, og það í raun og verið algjörlega makalaust að sjá hvernig Rússland hefur verið á hvaða vegferð Rússland undir stjórn Pútins hefur verið á þetta mikla stóra ríki með sína menning og listir og alla sína arlið. En það er náttúrulega mjög hræðilegt, og svo ef að þessi, ég leiði mig bara að segja, þessi trítilóði forsætisráðherra Ísrael fara að vaða svona áfram uppi, þá sem hann hefur gert með stuðningi stjórnvalda vestanlandsflokksins. Já, og hefur líka með náttúrulega stuðningi öfga hægrimanna inn í síni ríkisstjórn. En það hefur ekki gengið kannski mjög vel að tjónka við hann að einhverju leiti af hans stuðningsmönnum heldur, það er að segja ríkjónu sem stiði hann. Ég held að svona allt þetta... Þau eru náttúrulega lítið að gera, sko. Þegar að segja, ég hef verið frekar óanað með hvað hann er að drepa mikið af börnum, getur ekki dreipið aðeins færri börn, svo heldur það bara áfram að drepa börn. Þetta er ekki aðgerðir, sko, til að stöðva. Nei, og þetta er náttúrulega, sko, stríðin og Gaza er náttúrulega ótrúlega, sko, ef við bara horfum til Þýskalands sem að á 5 árum eftir loka heimsstyrjaldarinnar, sko, er í stökustu vandræðum með orðræðuna, með tjáningafrelsið, með mótmæli og svo framvegis í Þýskalandi, og það er eiginlega mjög dapurlegt að horfa upp á það, en leið þarf maður náttúrulega líka að skilja alla þessa byrði sem að Þýskaland hefur verið að bera öll þessi ár og mun bera áfram sem afleiðingar af þessu hryllingi sem átti sér staði seinni heimsstyrjöldinni. En það er ágætt að skilja það, en til að skilja afstöðuna, en leið þá náttúrulega skilja maður ekki heldur afstöðuleysið og svona þessa yfirgengilegu hræðslu við að taka afstöðu. Síðan erum við líka bara að horfa upp á, við erum að horfa líka bara upp á svona kynslóðbreytingar varðandi arfleið og söguna þegar kemur að seinni heimsstyrjöldinni og því sem að gekk á þar. Og í skjóli þeirra hörmunga þá hafa náttúrulega ríkisstjórnir Ísrael fengið svona lausari taumin heldur en þau hefðu átt að fá. En nú er náttúrulega að koma upp kynslóður sem að segja hingað ekki lengra að þetta er ekki hægt, og við erum að horfa líka á kannski fyrsta skipti eða annað skipti miskunnlegs dráp í beinni útsendingu, sko, og fólk er með þetta bara í símanum, og það er líka það sem að gerist líka varandi Úkraínu. En vinstrið, já, það eru svona nokkri pollar, en heilt yfir þá hefur maður kannski áhyggjur af vinstrinu og stöðu þess. Ef maður er að tala svona þetta klassíska vinstri. Sem er sérstætt vegna þess að eitt af einkennum kannski eftir heimsárunum er að sumir segja það hefur verið hrun nýfrjálshyggjunar
og þá ætti að koma inn einhver svona samkomulag nýjan samfélagssáttmála, en það var það ekki. Við komum með tímabil sem að mætti skilgreina sem svona eftir nýfrjálshyggjutíma, en nú erum við eiginlega komin kannski að fara út úr honum og enn ekki komin einhver samfélagssáttmáli sem að má rekja til hugmynda sósíalista á síðustu öld eða þvert á móti. Við erum með svona algjör ólíkarkismi sem að skjóta rótum hérna megin, alveg svo í austrinu og Bandaríkjunum og meiri ítök hinna ríku á stjórnmálunum. Heila fátt að benda á sem að eitthvað svona vakningum að við viljum hafa eitthvað aðrar forsendur fyrir samfélagsuppbyggingunni. Hernaðarhyggjan veldur því að þjóðirnar eru að taka 1% og 2% meira af landsframleiðslunni sem eru 4% af ríkisútgjöldunum og setja í hernað sem að við náttúrulega veikja velferðarkerfin og ríkið, og þá hefur við að horfa á það að ógnin sé af innflytjendum inn í Evrópu, þessu að grafa undan Evrópu. Já, þegar ég tala, eins og ég sagði, þetta, þegar við horfum á svona landslæð út frá þessu klassíska vinstri, að þá hægt að hafa mjög miklar áhyggjur. En við verum kannski líka að horfast í augu það að ég raun og veru á því þú ert að segja þessir hugmyndir sem hugmyndir vinstri manna sem byggjast á þessum gömlu klassísku hugmyndum, að þær séu kannski svona horfnar fyrir bí. Auka valda almennings. Já, en við erum líka að horfa á hluti eins og mannréttindi og loftslagsmálin og réttindi hinsegins fólks og feminisma sem eru kannski líka þættir sem við þurfum að taka inn í þessa breytu. Og ég held líka vinstri þurfi að aðlega sig þessu. Ég vil til dæmis segja að hið nýja vinstri að það ætti að vera meiri alþjóðahyggja og það ætti að vera meiri talað mannréttindi og loftslagsmálin og feminisman heldur kannski við höfum verið að sjá undanförnu, en leið gæta náttúrulega réttinda þeirra, þessi klassísku vinstri stef og klassísku stef vinstri mannar sem eru náttúrulega gæta réttinda þeirra sem minna hafa á milli handana og þeir sem eru veikarasti stöðu í samfélaginu. En við erum líka, eins og þú varst að benda á, ég meina ólíkarkar, já, við erum búin að vera að sjá hér söfnun auðæfa á farramanna hendur sem við höfum aldrei séð áður í mannkynssögunni. Hér fólk farið að tala trilljónera og það sé bara að handa við hotnið. Og það eru nokkru biljóna mæringar víða heim. Og allt þetta fólk sem að auðgast gríðarlega á eins og til dæmis forstjóri Amazon, þar sem að auðgast á ódýru vinnuafli. Augljóst arðrán vinnuaflsins. Já, og þú myndist líka á innflytjendamálin, og innflytjendamálin eru líka mjög alltumlykjandi inn í Evrópu og náttúrulega hér hafa komu núna fannst mér með svona ákaflega bröttum hætti eftir áramót og mér fannst ég finna svolítið fyrir því hér á Íslandi að við höfum ekki þroska og þróa þessa umræðinu nægilega mikið. Við höfum náttúrulega verið að tala innflytjendamálin og málefni fólks og flótta núna í síðustu árin og eftir sérstaklega Sýrlandsstríðið. Við höfum ekki séð álíka fólksflutninga frá lokum heimsstyrjaldarinnar síðari eins og fólksflutningana sem áttu sér stað núna eftir innrás Rússa í Úkraínu. Og ég verð pingu að segja, mér finnst ekki þegar fólk að segja heyrðu, akkur eru við opnum við allt til Úkrænumönnum og lokum á þeirra. Við skulum ekki etja fólki saman og ekki við etja fólk hópum saman. Við höfum að gera bæði vel. Og fólki sem að flýja stríð í Úkraínu náttúrulega að flýja algjöran viðbjóð og það verið að eyðileggja heimilið þeirra og samfélög þeirra og það hafa ekki fleiri verið að flótta inn í Evrópu og til Evrópu eins og ég segi frá lokum heimsstyrjaldarinnar. En leið þá hefur stefna Evrópusambandsins í flóttamannamálum verið þessi svokallega pushback policy, þar sem að ábyrðinni varpað á ríkin í suðri. Það var gert gríðarlega kostnaðarsamt samkomulag við Tyrki. Ursula von der Leyen var sömuleiðis að gera mikið gríðarlega kostnaðarsamt samkomulag núna við Egypta flóttamannamál og það í raun og veru, þetta eru ekki framtíðarlausnir. Og svo held ég líka, og ég bara þess þengjandi að
ég hef bara mjög miklar áhyggjur af orðræðinu hér heima á Íslandi útlendingamálin og hvernig flokkar í nauðvörn sem eru að missa í samkvæmt skoðanakönnunum, missa fylgi sitt. Lesist sjálfstæðisflokkurinn? Já, sjálfstæðisflokkurinn og miðflokkurinn og er að grípa til þessa kjötbeins sem að kastað inn til fólks og í örvendingu. Það sem ég finnst líka sorglegt að þeirra aðrir flokkar sem þurfa ekki að vera þarna elda þetta. Þannig að ég... Lesist Samfylkingin? Já, mér finnst það sorglegt. Mér finnst sorglegt þegar fórusta Samfylkingarinn að fyrir elda þetta og hef alveg látið það ljós innan þess flokks og með ákveðnum hætti. Að því að við, sko, einhver orðræða og einhverju frasar það að landamærin verða að loka, annars verði velferðarkerfinu ógnað og guðma auðvitað hvað, við þurfum að hafa stjórn á landamærunum. Við erum í Schengen og við erum partur af opnum landamærum sem að virka sko í báðar áttir. Því það líka að við Íslendingar getum farið til Evrópu og unnið eins og okkur listir. Þannig að hvað er verið að segja? Ætlum við að loka og hafa stjórn á landamærunum? Við höfum ekki nægja stjórn á landamærunum nú þegar? Jú, við höfum það. Við erum inn í Schengen. Við erum í alþjóðlegu samstarfi þegar kemur að alþjóðlegu glæpastarfsemi. Þannig að ég sé ekki alveg svona þetta sem einhverja lausn. Það vantar líka svolítið upplýsingar inn í umræðuna, til dæmis það að hælisleitendum hefur snarfækkað. Já, en ég meina hvaðan koma þessi 20 milljarðar sem að tröllir yfir allir umræða hér fyrir nokkru vikum. Það er ómögulegt að fá að vita hvað það er. Það er ómögulegt að fá að vita hvað það er. Sú tala... Það er hækkað upp í 25, þannig að Bjarni Benediktsson var síðast með 25 milljarðar. Já, ég meina hvað, og aldrei... Það jóks bara 5 milljarðar með 2 vikum. Aldrei eru bak við þessa tölu, aldrei er búið að koma fram neina tölulegar upplýsingar og greining, en það eru allir í íslenskri pólitík sem hafa gripið þessu tölu á lofti og kasta henni fram eins og ekkert sé, þó að viðkomandi hvort sem að fólk er í flokki fólksins eða samfylkingun eða sjálfstæðisflokknum eða hvað sem það er, að þá er í raun og veru það er ekkert búið að brjóta þessa tölu niður og við veitum ekkert hvað liggur á bak við þetta eru tölu sem komið úr dómsmálaráðuneytinu sem að Guðrún Hafsteinsdóttir kom fyrst fram með og þingmenn sjálfstæðisflokksins fóru að henda inn í umræðinu og svo tóku aðrir stjórnmálafólk þetta upp á þess að spyrja hvað er á bakvið þessar tölur. Sko, það sem ég ætlaði nú að reyna að segja, það var það að þegar við erum það hafa aldrei fleiri verið á flótta í heiminum heldur en í dag. Og svo tala fyrir vaxandi og við sjáum fram á að með aukin misskiptingu og með loftslagsbreytingum þá eigi þessi tala fólks á flótta sem er að yfirgefa heimili sín, hvort sem það er vegna stríðsástands, sárafátæktar eða afleiðingar loftslagsbreytinga. Þetta er ekkert að fara frá okkur. Þannig við verðum líka að horfast í augu það að þessi staða hún leysist ekki þó við hendum fólki út úr landi eða lokum landamærunum og verðum einangraða klettur í Atlantshafi. Við þurfum að taka umræðuna upp þannig að við verðum að horfast í augu við það að við okkur blasir fjölbreyttara samfélag samansett af einstaklingu sem hafa aðra reynslu heldur en að sækja þorrablót eða borða grjónagraut með slátri eða syngja í kórum eins og einhver forsetaframbjóðandi talaði að það væri leiðin til þess að fara inn í inngildingu. Þannig að við verðum að bara fara svolítið að tala fyrir því. Ég sá einhvern sviðstjóra tala sem því miður mann ekki nafni þá sem var sviðstjóri hér hjá Reykjavíkurborg sem að tekið viðtal við vegna þess að Reykjavíkurborg var að opna á skóla fyrir palestísk börn. Sambærilegan þeim sem var gert fyrir börn frá Úkraínu. Hún talaði að við værum að sigla inn í það að 20% af öllum bekkjum og Íslandi væri börn af erlendum uppruna. Og hvað? Þannig er veruleikinn, þannig mun að verða og við verðum líka bara að sætta okkur líka við það. Það er líka ólíkt, það held ég að sé 90% í fellaskóla en kannski bara 5% í flattaskóla ef hann heiti það í Garðabæ. Eða minna, já, það auðvitað er þetta ólíkt eftir hverfum og það er kannski eitthvað sem við þurfum að sporna við vegna þess að það er okkar saga að hún er okkar samfélag sögulega séð hefur verið minna stéttskipting, það hefur alltaf verið stéttskipting á Íslandi en kannski minna stéttskipting heldur en í öðrum samfélögum. Þannig mér langar að snúa við þessari orðræðu og þessari samfélagslegu umræðu. Við þurfum líka bara að horfast í augu við það. Svona er okkar samfélag að fara að breytast. Breytingar eru fyrir... Annars mun það líklega kafna vegna þess að vantar einfallega fólk.
Já, fyrir utan þú veist og ég meina öll þessi umræði náttúrulega mjög rugglingsleg og það verður að ruggla saman mjög mikið hugtökum. Hér er fólk sem að kemur til þess að vinna og halda uppi heilu atvinnugreinunum eins og ferðaþjónustu og umönnunarstörfum og svo framvegis og við ekki getum verið án þessa fólks. Við erum líka með fólk í öðrum störfum sem hefur við líka verið með mikilvægt framlag inn í okkar samfélag. Já. En í Evrópu erum við að tala um vinstrið að eftir hrun nýfrjálshyggjunar 2008 að þá er niðurstaðan eiginlega svo að stjórnmálumræða í Evrópu kvarnast mál hægrisins sem eru öryggismál, innflytjendur. Það er varla hægt að finna að hefðbundin baráttumál sósíalista séu ráðandi í pólitískum umræðu og enn síður að þau ráði úrslitum kosninga. Er þetta... Já, það er náttúrulega að verða 15 ár frá hruninu og við sáum miklar jarðhræringar verða í evrópsku stjórnmálalandslagi eftir hrunið. Bæði vinstri og hægri, þessi klassísku vinstri og hægri flokkar í Fraklandi til dæmis hurfu á sjónarsviðinu í kjölfarið og uppreis frjálslyndu miðjumaður Emmanuel Macron og safnaði kringum sig og náði að hrífa með sér mjög mikið af fólki með svona bara þokkalega gamaldags aðferðum, bara taka upp aftur að labba í hús og banka og spjalla við fólk en ekkert vera að reyða svo samfélagsmiðla og svo framvegis. Macron er náttúrulega, hann var staldrið stutt við í franska sósíaldemókrata flokknum en hann í allavega fyrra kjörtímabili sínu var hann með margar af þeim áherslum sem að sósíaldemókratar höfðu verið með og tók þar í raun og veru upp á sína arma. Það má líka segja að Angela Merkel sem var náttúrulega mjög eitt farsalisti leiðtogi í Evrópu, hún var sérfræðingur í því að vera hægri kona en vera alltaf að taka málefni annara flokkar, svona sósíalískur hægri stjórnmálamaður. Það er svona línu sem að eldri sjálfstæðismenn kalla góði gamli sjálfstæðisflokkurinn sem að gæti verið svona sósíaldemókrati taka upp kröfur almennings til þess að fá að halda völdum. Já, og hún var líka til dæmis í innflytjendamálum var með mjög einarða afstöðu þar og tók mikið á móti og fekk alveg á sig. Og las það bara þannig að Þýskaland þyrfti á þessu fólki að halda. Þyrfti bara fólki að halda. Það var ekki greiðasemi. En hún var líka bara eftirstríðs árana. Þannig að hún þurfti náttúrulega þannig að við sáum náttúrulega mjög miklar pólitískar jarðhræringar, hvort sem var í Evrópu og allt sem gerist í Evrópu það líka smitar hinga til Íslands og við sáum þetta líka gerast hér eiginlega allt til ársins 2017 í raun og veru. Og miklar hræringar í íslenskri pólitík og nýjir flokkar sem kominu fram á sjónarsviðið og alls konar sem að gerðist í pólitíkinni sem að við getum nú farið yfir einhver tíman í góðu tómi. En ég ekki á því kannski endilega að það hafi svona núna 15 ára síðan þá sé eingöngu verið að tala málefni hægrimanna sem eru þessi öryggis- og varnarmál. Jú, vissulega eftir innrás Rússa inn í Úkraínu þá hafa þau mál verið miklu fyrirferðarmeiri og meiri svona hernaðarhyggja í allri stjórnmálumræði. Ég heyrði Katrínu Jakobsdóttur tala svona áhersluna sem að hún myndi vilja verja og þá var það svona samfélag sem að við eigum og það var öryggismálin, það var niðurbrot lýðræðis, ekki hjá okkur, heldur hjá hinum. Mér fannst hún bara að tala eins og bara ágætis hægri maður. Já, en við erum líka bara að sjá populisman hafa vaxið upp líka í sem eina afleiðingum eftir hruns árana. Hún var ekki að tala jöfnuð í samfélaginu, að þyrfti að vera pláss fyrir alla í íslensku samfélagi, við þurfum að lyfta upp hinum veiku og rjáðu. Þetta var allt saman svona tónninum að við ætlum að verja við það sem við höfum, réttaríkið, svona mersa. Sem er mjög, hún sagði réttaríkið. Sem er mjög hægri hugtök. Já, ég veit ekki alveg hvað viðtal úr að vísa í þarna, en ég segi mér langar líka eins að því þú varst að spyrja mig þessar afleiðingar hrunsárana, það hafi eiginlega orðið það að séð pólitík sem er sett fram eingöngu á forsendum hægrimanna. Ég er ekki alveg sammála því,
vegna þess að græningjarnir til dæmis í Evrópu búin að vera en ég er að segja núna við getum talað Podemos og Spáni og við getum Syriza í Gríklandi þetta er alltaf liðin tíð allavega akkurat núna en ég meina þetta eru samt eins og Gríklandi urðu þarna mjög miklar svona sósíalískar hreyfingar sem urðu til og mjög sterkar sósíalískar hreyfingar en það var líka til mjög sterkur öfgahægri popúlísku flokkur alveg eins og í Frakklandi og hefur líka verið að gerast á Spáni og hefur líka verið að gerast núna þegar að vinstirflokkurinn á Portugal misti völdin og þá kemur þar inn popúlískur hægri flokkur. Þannig að það er líka afleiðingin. Við erum að sjá í raun og veru meiri polariseringu, hvort sem þetta er vinstri eða hægri, en það er þessi popúlismi sem að við þurfum einhvern veginn að mínu viti að standa gegn. En eitt í þessu fyrir kannski 5 árum þá hefur við getað að tala populisma á áhrifin hans á stjórnmálinn í Evrópu. Þá hefðu við verið að tala Le Pen og svona alternativ for Deutschland og við höfum verið að tala uppgang fasista í Ítalíu og þar undir kvötanum. En núna gætu við eiginlega að tala hvernig populismin hefur eiginlega haft áhrif á bara stofnunarflokkana gömlu. Þú nefndir hvernig sjálfstæðisflokkurinn er að teygja sig eftir atkvæðum og hann er kannski alltaf verið svolítið populískur, en ég meina hann er þannig. Við sjáum líka svona foringjadýrkun í öllum flokkum. Þannig að kannski erum við komið þann tíma að hinn populísku stjórnmál er orðin meginströmmurinn. Já, þeir eru alltaf verið að verða svona meira sýnileg og meiri áhrif af þeim heldur en kannski áður. Síðan er líka, það er mikið skrifað það inni allavega í Frakklandi og það er líka verið að skrifa það í Svíþjóð og víðar. Og í Bretlandi líka og það er þessi gleymdu kjósendunni sem og í Austur-Evrópu auðvitað líka. Það eru gleymdu kjósendunni sem búa í minni bæjanum á landsbyggðinni sem að tengja sér raun og veru ekki við pólitísku elitina í höfuðborginni og segja, ég og mitt fólk við erum afskipt og mín kjör, það er enginn að tala fyrir mínum kjörum. Ég tengi ekkert við elitísku flokkana sem eru í París eða eru í London eða hvar þeir eru. Þannig að það er líka jarðvegur sem hefur verið að grassera núna undanfarin ár sem afleiðingar af efnahagshruninu. Það er líka þetta á fólk sem að misti húsin sín eða lánin hækkuðu og hafa minna milli handana þó að á móti komið það er ódýrara húsnæði og minni kannski námstækifæri fyrir ungt fólk og svo framvegis. Það er að sjá unga fólki hverfa úr sveitum þannig að það er ákveðin líka samfélagsleg breyting sem hefur átt sér stað sem að ýkir og ýtir undir þetta. Mér finnst þetta ótrúlega áhugavert allt saman að hvernig í raun og veru hvernig Front National í Frakklandi hefur verið að reyna að ná í bændur, hefur verið að ná í þessi afskiptu atkvæði og afskiptu kjósendur. Og riðbeltunum í Frakklandi sem er nóg af. Já, og það er ákveðin svæði í Frakklandi þar sem að þetta er bara raun og verið kjörlendi fyrir. Og við sjáum þetta líka í Austur-Evrópu þar sem að eftir hrun múrsins og kommunismans að þá raun og verið raun og verið þessi lýðræðis umbreyting, hún hefur ekki náð rótfestu í austur hluta Evrópu. Hún skilaði bara fólkinu, þetta var lélugu dýll. Þegar maður sagt, ef við tökum upp lýðræðið á vestrænum hætti, að þá munu við lyftast öll saman upp. Svo komu bara fyrirtæki og fleira sem bara rændu öllum eigum ríkjana. Þetta er bara trillt engavæðing sem átti sér stað þarna. Við meina bara Austur-Þýskalandi, ef við getum ímyndað hvað fólki í Austur-Þýskalandi það var raunverulega ríkt, hvað það átti, sem ríkið átti og tengdist, en það var bara öllu rænt. Og það setur síðan eftir og upplifur, lyftist ekkert upp hagur þess og þá halla þau sig að einhverju svona létt fasískum sjónarmiðum. Og meðan að borgirnar getur orðið svona það sem hefur kannski Varsjá lyftist upp. Og Gdansk og fleiri. Hér og þar. Á meðan að þau fara þá einhverju svona vilja fara einhverju evrópska leið, að þá er það fólkið sem er í smærri byggðunum og dreifðari byggðunum, riðbeltunum,
sem höfðu verið rænd upplýsir sem svikin. Já, en og vinstri nær ekki heyrum. Nei, einhver hluta vegna sko nær vinstri ekki að tala til þessa hóps að einhverju leiti. Kannski vegna þess að vinstri hefur verið í einhverjum ákveðnum fílabeinsturni hingað til og ekki alveg náða að tengja sig, jartengja sig. Já, við getum líka alveg velti fyrir okkur hvort að sumi flokka, sko, þú veist, við erum líka einhvern veginn svolítið að tala svolítið gamaldags skiptingu, sko. Þú veist, og ég meina, getum við ekki líka sagt að margir flokkar hafi raun og verið tekið upp vinstri pólitík. Er ekki flokkur, bara tökum dæmi frá Íslandi, er ekki flokkur fólksins með vinstri pólitík þegar kemur öryrkjum og málum með fátæks fólks? Eins og þjóðaflokkurinn í Danmörku. Það er bara að við viljum hafa velferðarkerfið handa okkur en ekki hinum. Já, að vísu, það er eitthvað svolítið stórgalli á þeim. En þannig að maður getur velt í líka fyrir sig, sko, hvað erum við alveg að tala, sko, þú veist, viljum við bara, eins og þú ert að segja, sko, að fólk hafi það miklu betur undir kommunismannum í Austur-Evrópu heldur en það hefur í dag. Ég meina, fólk hefur mannréttindi, fólk hefur tjáningarfrelsi. Ég sagði það að tilboðið sem kom. Já. Framtíð nátt að koma að nýfrjálshyggjan stóð ekki til það. Hún bara rændi öllum veigunum. Ég meina, Rússland er náttúrulega algjörlega sko príma dæmi hvernig nýfrjálshyggjan bara reið ríkjum þar eftir hrun múrsins og hrun Sovétríkja. Við setjum með óligarkisma sem að sömuleyti við getum séð vera bara að fæðast á Vesturlöndum. Ég held að auðstéttin hefur aldrei haft sterk ítök í hvorki Bandaríkjunum Vestur-Evrópu heldur í dag. Já. Ég held að þú eru að fara bara til 1920 eitthvað, sko. Já, mér finnst hún ekki að vera að fæðast akkurat núna. Hún er bara náttúrulega búin að eiga sér stað. Ég meina, London er ólígarkaborg og búin að vera núna í 15-20 ár. Og þar hafa rússneskir auðjar náttúrulega komið sér fyrir og keypt upp mikið af London. Og það er mjög mikið og erfitt mál fyrir Breta núna. En sko við svona, já, þú veist, það eru ég var til dæmis að binda mikla vonir við þessa grænu hreyfingu sem að fyrir COVID var komin á mjög gott skrið. Og græningjar sérstaklega í Mið-Evrópu voru á gríðarlega góðu róli og voru að gera góða hluti inn í Evrópuþinginu. Og í raun og veru voru með þessi loftslagsmál og svo líka mjög sterkir í mannréttindunum. Og það er líka það sem að því ég var að tala um málefni flóttafólks og svo framvegis sem við þurfum að horfast í augum við að er ekkert að fara frá okkur. Þetta er málefni ekki, við getum ekki útilokað það eða ítt í burtu eða látið aðra það. Við þurfum að taka afstöðu til þess hvernig við ætlum að hafa samfélagið okkar hvort sem við ætlum að halda í einhverju gamla siði og venjur eða hvort við ætlum að opna upp á gátt. Og ég segi að þetta var verið í Íslandssamfélag þá græðum við bara á því að opna upp á gátt og við þurfum samt líka að undirbúa okkur og gera það þannig að það sé einhver sátt þessi málefni. Ég meina við erum líka að horfa upp á réttindi launafólks og réttindi launafólks sem er fótum tróðið og það er líka verið að níðast á fólki sem er ekki með réttindi, hvort sem það er í Evrópu eða hér að skiljið við erum bara að horfa á þetta allstaðar. Ég held sem sagt að það sé líka svolítið mikið að gerast líka í tengslum við stríðið á Gaza. Það eru að koma kynslóðir sem eru að láta sig þetta varða og sem eru að aftengja sér raun og veru þessari miklu hræðslu við að taka á Ísrael og segja, við viljum ekki stríð og við viljum ekki horfa á börn vera drepin. Og svo getur maður líka spurt sig, býtu fyrir ekki, en hvað þá með Súdan sem er glemta stríð? Hvað þá með einhver önnur stríð? Er það eitthvað minna virði eða snertir þetta okkur bara því að í Evrópa hefur svo sterk tengsl við þetta? Þetta er náttúrulega ekki stríð, þetta er bara útrýming á fólki. Já, þetta er bara innrás og þetta er útrýming og þetta er ekkert að byrja núna. Útrýmingabúðir í túngarði Evrópu. Já, og við erum ekkert að sjá þetta í fyrsta skipti núna, þetta er átt sér staðið með áratuga bil. Já, og þannig að sko, svona þessi málefni sem að verða kannski er að koma aftur eftir COVID og þau eru líka kannski að snúast ekki
endilega þessa gömlu skiptingu hægri vinstri, heldur frekar svona þessi mannréttindamáli sem ég var að segja áðan og loslagsmálin og líka auðvitað þessi klassísku vinstri mál sem eru stéttskiptingin og samsöfnun auðs á farmanna hendur sem að við viljum flest okkar við tengjum ekki við. Það stærsta mál þessar aldar. Það eru misskipting auðs, það bara afrakstur á nýfrjálshyggju. Já, ég myndi segja þetta á loslagsmálin. Hvar var kosið þetta í Evrópu nýlega? Bara því miður, hægrinni hefur tekist að ýta þessu máli frá, þannig að þetta ekki kosningamál. Nei, en við, eins og ég sagði, við erum samt að sjá þetta, sko, franskis vinstri flokkurinn, hann var gríðilega sterkur og hann hafði þennan kandidat sem var næstu komin inn í aðra umferð og það mikil vinstri bylgja samt í og sveifla og hefur verið í Frakklandi. Og það virðist líka vera, sko, við erum líka alltaf að sjá andof við populisman sem betur fer, þá erum við að sjá það. Við erum að sjá og andof við populisman. Svona andmannúðarstefnu. Já, nákvæmlega, hún kemur frá vinstri. Hún kemur frá þessum klassísku vinstri flokkum og þaðan andofið að koma. Og það líka það sem hefur verið að gerast á Spáni. Það sem að fólk hefur verið að flikja sér bak við vinstri flokkana til þess að Vox ná ekki uppgöngu. Þannig að, þú veist, þetta líka sambland af því líka að vera í andofi það sem að við höfum mjög slæma reynslu af og viljum ekki sjá. Nú þegar ég segi við, þá erum við sem eru vinstra með við miðju. En já, svo sjáum við líka bara hvort að þessi, þetta mikið kosninga ári í heiminum. Við erum að sjá kosningar í Indlandi, við erum að sjá kosningar til Evrópuþingsins. Þar populismin að vinna. Í Indlandi, já, ég heldur betur. Evrópuþingið í sumar. Evrópuþingið í sumar og þar líka nýbúið að eftir 8 ára ströggl að koma á nýri löggjöf þegar kemur að innflytjendamálunum. Þar náðist samkomulag sem að mannréttindasamtök hafa verið að gera athugasemdir við og segja að þessi verið að þrengja og loka. En vörnin hjá þeim sem að hafa samþyktuð þetta allt saman benda á að þessi hægri flokkarnir og populísku flokkarnir eru frekar súrar og sárar og svektir með þetta og það hafi raun og verið þurft að leiða einhverja niðurstöðu fram til þess að mynda einhverja stefnu og loka málinu. Þannig að það sé ekki alltaf hangandi yfir og það sé alltaf einhverju svona hálfgerð gríla hangandi yfir Evrópuþinginu og það mun ekki þetta, sko. Nei, nákvæmlega, þetta ekki að fara neitt eins og... Já. Þannig það er alveg saman hvað það gerir, að það verður alltaf krafan að fækka innflytjendum. Já, svo erum við líka að sjá, ég meina, hvort þú talar hvort það sé vinstri stjórn í Noregi, þar sósíaldemókratar við völd og hafa verið til dæmis að standa á pliktina þegar kemur að stríðinu á Gaza. Og stríðið á Gaza náttúrulega svona klassíst vinstri mannamál. Hafa lagt á auðlindagjald sem að Íslendingar hafa dreymt hafa lagt á auðlindagjald en er á sama skapi að vandræðast með óljuna og það allt saman að leyfa vinnslu á olju. Þannig að það er margt í gangi en við erum líka að fara að sjá þessi áhrif hvað mun gerast í Bandaríkjunum. Allt sem að gerist það sem mun gerast í nóvember, það mun alltaf koma til okkar. Og ég verða að játa bara að ég er bara logandi hrædd við það sem mun gerast í Bandaríkjunum. Það er líklegt að Donald Trump muni vinna, verða forseti. Já, akkurat núna þá Biden búin að vera að tapa fylgi hjá ungu fólki og svo líka fólki af arabískum uppruna sem hefur mikla sympatíu með málstað Palestínmanna. Þannig að hvatin til þess að fara á kjörstað og kjósa Biden er minni heldur en hvati stuðningsmanna Trump til þess að mæta. Já, ég bjó í 2014 og 15 í New York og New York er náttúrulega bara allt öðruvísi heldur en restina af Bandaríkjunum. En vinir okkur og kunningjar frá New York eru bara traumatíseraðir þegar Trump var kosinn og það er náttúrulega með ólíkjendum að bandarískt samfélag sé orðið svo heil sjúkt að það kjósi mann sem að orkesteraði árás á þinghúsið og með alla sína slóð. En þar byrja líka... En við erum þar Við erum þar, þannig að þú veist, lýðræðið í okkar heimsluta er ekki sterkara þetta
og virðing fólks fyrir lýðræðinu eða upplifun fólks á því að lýðræðið eða kerfi sem að var hafi verið einhver brimvörn í þeirra lífi bara svo veik að fólk bara til í að kveiki í þessu sko. Já, ég held það ekki bara því að Trump kemur og þetta hafi verið einhverju glæst höll sem hann var ráðist á. Hún var orðin svo feiskin að fólk lítur ekki á það sem eitt sérlega alvarlegt mál. Bandaríssamfélag bara búið að vera heil sjúkt í mjög langan tíma. En ég hef nú meiri trú á kjósendunum með það, Gunnar Smári. Að ég held nú að fólki sé mjög andum lýðræðið og mjög andum sín réttindi og vilji í raun og veru stuðla að betra samfélagi heldur en við þú veist, vilji alltaf bæta samfélagið sitt. Ég hef nú trú á því og ég fann það nú bara í gegnum mín störf sem þingmaður og það mikið af fólki sem vil láta gott að sér leiða og vil gera ýmislegt og leggja ýmislegt á sig til þess að bæta samfélagið og bæta stöðu fólks almennt, ekki bara sína eigin, heldur líka stöðu fólks í kringu sig. Af því að það þessi svona mennska hlið stjórnmálana og mennska hlið líka hins almenna kjósanda sem fylgist mjög vel með og tekur upplýstar ákvarðanir og það eitthvað sem að maður bara það líka að bera virðingu fyrir. Svo líka svona þessi lýðræðislega hefð náttúrulega mjög sterk í Evrópu og þó svo að þú varst að benda á þessi svona sterkuleitu og tími sterkuleitu og hann komin og populismas og svo framvegis og já, það eru mörg hættumerki í sjóndeildarhringnum en við höfum líka alls konar tæki og tól og við þurfum líka að passa upp á að þau séu sterk, við þurfum að passa upp á að dómskerfið okkar sé sterkt að þingræðið og lýðræðið og allt þetta sé sterkt og við þurfum líka að passa upp á að fjölmiðlarnir okkar séu sterkir og verkalýðshreyfingin nákvæmlega og réttindi vinnandi fólks séu höfð í hávegum og séu virt. Herru, ég ætla að fara að bökku aðeins aftur. Bökkum. Af því að nú ef að kenningin svo að nýfrjálshyggjan hafi hrunið 2008 og síðan hefur við verið að lifa svona post nýfrjálshyggjutíma þar sem að það reysi ekki upp valkostur frá vinstri. Þá liggur náttúrulega ástæðan að sumleiti því að vinstrið hafiði áratugina undan eiginlega einhvern veginn mist aftur á tímum nýfrjálshyggjunar. Og þar eru svona tvær megin línur þar sem að var svona sósíalismin hann ekki alveg að virka en við verum að gera eitthvað annað. Önnur línan svo að við svona bara taka upp efnaðarstefnu hægrisins, tökum upp nýfrjálshyggjuna og gerum betur þau í því en við erum bara betri að stjórna ríkinu. Þetta við kallað blerismi og sömuleyti þetta sá svona farvegur sem að samfylkingin var stofnuð innan og síðan náttúrulega kemur hún í hruninu og reynir svona fyrst að ná svona einhverju vinstri sveiflu en fer síðan yfir því að verða svona leggja áherslu á svona ýmis svona mannréttindi og kannski identity stjórnmál frekar heldur en að bjóða upp á einhvern valkostur umverulega gagvart nýfrjálshyggjunni. Hinn línan var svo sósíalismin hann ekki að virka. En sósíalismin hefur hins vegar alltaf verið farvegur mannréttindabaráttu á 20. öld. Farvegur kvennabaráttunnar og baráttu svartra í Bandaríkjunum, samkynhneigðra og fatlaðra og umhverfismála og við ætlum að vera flokkur sem þetta allt saman, arfur sósíalísku hreyfinga, en bara án sósíalismin sem þetta VG sem reyndar heita í vinstri flokkur, en sem stofnaður en kannski eðli slíkra flokka að vera svona gagnrýnisflokkar eins og Enhedslistin í Danmörku að standa utan að halda sig utan við völdin og það var vilji inn af VG að sömu leyti að fara þá leiðina að hafa áhrif á umræðuna og samfélagið án þess að verða valdaflokkur en það var hins vegar sterkari armur VG sem vildi vera valdaflokkur og niðurstaðan var svo að VG eiginlega sá flokkur sem hefur verið lengst í ríkisstjórn eftir hrun fyrir utan Sjálfstæðisflokkinn. Sem mjög áhugavert. Já, þessi tveir flokkar eru á mjög svona ólíkum stað í dag. VG í einhverju tilvistarkreppu eftir að Katrín Jakobsdóttir fór í forsetaframboð og náttúrulega löngu tíma þar á undan. Margir flúið flokkin meðal annars þú. Tölum þessa tvo flokka. Byrjum á VG. Hvað að frétta? Hvað að frétta? Hvað VG? Ekki hvað hann gæti verið Nei, hvað er VG akkurat núna, minnum við?
mér, sko, til að svara þessu þá finnst mér alveg já, bara þannig að það sé hreinu, ég satt náttúrulega þingi fyrir Vinstri-hreyfinguna Grænt framboð frá 2016 til 2020, fór síðan og satt á þingi 1 ár fyrir Samfylkinguna. Þar á undan hefði gengt náttúrulega ýmsum trúnaðarstörfum fyrir VG, var varaþingmaður Ögmundur Jónassonar í 3 ár og kom oft inn fyrir hann. Og framkvæmdastjórið ekki? Framkvæmdastjórið þingflokks og já, og hafði náttúrulega líka verið að vinna með Steingríði Jóð í fjármálaráðundinu. VG núna, mér finnst þetta bara mjög spennandi að sjá hvað verður VG núna. Mér finnst það mjög áhugavert að sjá hvort það var að svara eiginlega, VG getur ekki verið það sem það í dag. Nei, ég meina, verður að vera eitthvað annað VG, og það sé spennandi. Já. En ég að spyrja, hvað VG í dag? Í fyrsta ætla ég að segja hvað getur, það er spennandi. Ákvörðun Katrínar sem forsætisráðherra í 6 ár að taka ákvörðun það að, ég meina búin að vera í pólitík í 20 ár og ráðherra, menntamála og forsætisráðherra og formaður VG. Mér finnst þetta er það stór ákvörðun inn í íslenska pólitík að hún getur ekki annað en haft alls konar verkanir. Hún hefur áhrif á VG og ég er á þeirri skoðun að við erum ekkert alveg farin að sjá strax áhrifin af brotthvarfi Katrínar sem sterk leiðtoga VG og formanns. Við erum ekki farin að sjá það strax. Það er að seitla inn. Já, ekki eiginlega held ég að við sjáum það ekki fyrir eftir forsetakosningar í júní. Að þá getur VG raun og veru farið að velta fyrir sig, hvað ætlum við að gera? Græningaflokkur Austurríkis lenti í mikilli krísu fyrir 2018-19. Þau fóru bara niður öllu valdi, mældist með 2,5% og bara lenti í mikilli krísu. Ég fór og var beðin að tala hjá þeim þegar þau voru í mikilli innri vinnu, mikilli naflaskoðun og voru raun og veru að finna fjöluna sína aftur hvað þau voru stofnuð, hvað lá á baki við það að stofna hennar flokk. Þau gerðu þá mjög, að mér finnst mjög eftirtektarverðan hátt, héldu fullt af fundum og töluðu sig í gegnum allt saman og náðu sér svo að sigla inn í ríkisstjórn stuttu síðar. Að vísunni ríkisstjórn sem var nú frekar að skaða þau heldur en hitt en allavega, það var þessi vinna, þessi innri vinna sem að ég held að VG þurfi nauðsynlega að fara í. Vegna þess að ég held að þessi rödd í íslenskum pólitík og íslenskum stjórnmálum hún þurfi að vera til staðar. Hvaða rödd er það? Græningarnir eða? Já, það er rödd umhverfisverndar, feminisma og svo þessi rödd svona velferðarkerfisins og verndandi, vinnandi fólks, þar að segja réttinda þeirra. Og líka rödd mannréttinda. Sko, síðan getum við velt fyrir okkur er VG þess tilbúið akkurat núna að vera þessi rödd? Getur ég komið til kjósenda og sagt að við erum búin að vera í ríkisstjórn núna í 7 ár og vorum í ríkisstjórn líka fyrir skömmu áður en það. Núna ætlum við að vera flokkurinn sem að mun breyta stefnu stjórnvalda. Þá hlýtur fólk að segja, byrju, hvaðan eru það að koma? Voruð ekki allt sem þú ert að segja að þú ætlar að gera? Af hverju gerður það ekki aðan? Já, ég skilur, ég segi, mér finnst persónlega að þessi rödd verði að vera til staðar. Getur það ekki að vera? Já, ég held það. Já, ég trúa því, ef þau gera það vel og ef þau gera það rétt og ef þau hafa hvurökjöð kjark og þor til þess að fara í, inn á við og gera það almennilega og finna, þú veist, þetta þor í raun og veru, pólitíska þor og hugrekki til þess að segja, við erum hér, við þurftum að gera málamiðlanir sem voru okkur mjög sársökufullar og átakalega og í raun og veru mistum fótana en við erum að... Flottu marga út úr flokknum? Já, og ég með þar meðal ég og heilan flokk, þú getur byggt heilan flokk og flótta fólk út úr flokkinu. Svo, að því að þegar við höfum verið að horfa núna í heilt ár á skoðanakannanir, það sem að Samfylkingin hefur verið að mælast í og í kringu 30%, að þá raun og veru þannig að það líka því að Samfylkingin bæði eru nokkra ástæður fyrir því að
að mínu viti. Bæði þetta ónægi fylgi með ríkisstjórnina sem hefur verið að fara yfir á Samfylkinguna. Það kemur nýtt andlit, nýr formaður, en áherslunar samt að mínu viti frekar gamaldags. Og breytta frá því sem Samfylkingin hafði áður haft. Nýr formaður beygir flokknum. Þú varst að rekja hér hvernig hvernig þú sérð Samfylkinguna fyrir hafa farið svolítið upp og niður og svona verið að prófa sig áfram svona hversu mikið til hægri og vinstri eða miðju eða hvað það er og svona hvað það hefur hendað. Og hefur líka verið í ríkisstjórn þar sem að gekk illa en síðan í svona réttu við í raun og veru sutt orðspor í seinni ríkisstjórninni. Ég held með því að færa Samfylkinguna lengra til hægri og meira í svona stóriðju pólitík og tala ekki um alþjóðahyggju og ekki mannréttindi svona aukaatriði og svona vera sterk kannski þegar kemur að ríkisfjármálum og það allt saman. Kristrún er náttúrulega mjög sterk í því, þeirri orðræðu og þeirri mála tilbúnaði hvað var það ríkisfjármálin en öðru leyti er þetta að mínu viti frekar gamaldags pólitík svona stóriðjukrata pólitík að mörgu leyti. Þar með hefur svona safnast mikið fylgi en það er hann eitthvað pláss. Þegar þetta tala gamaldags, þegar Corbyn var formaður í verkamannaflokknum, þá var hann eiginlega með sambærilega hugmyndir að þeir að fara aftur og sækja eitthvað upp af og meðal annars það að áherslur á kröfur venjulegs fólks, taka upp gamla kröfur sem að við höfum ekki þórað að... Hvað er venjulegt fólk? Ég skal hafa gæsalega frá því. Já, en ég bara segja, það er ekki þú sem ert bara að nota þetta, heldur það er líka samfylkingafólk sem er að nota þetta. Já, ég veit það. Og aðrir vinstri menn sem er að segja venjulegt fólk. Vilji Corbyn var að sameina undir einni baráttu, við getum kallað það unga menntaða fólkið í borgunum og þá sem að voru sannarlega fórnarlömb nýfrjálshyggjunar sem að voru kannski bara í Norður Englandi eða í riðbeltunum. Það fólki sem að vera skilja eftir, fólki sem þú veist að tala áðan og er út alla Evrópu. Já, glemdu kjósendurnir. Hann hafði löngu til þess að þetta myndi eitthvað leiti saminast í baráttu. En þetta mistókst hjá honum. Sömuleyti getur að segja seinni kosningarnar voru þannig að áherslunar komu úr borginni og fólkið í yfirgefnu svæðunum, yfirgefnu kjósendurnir kusu Boris Johnson. Ert þú að segja það sem að Kristrún er að gera, hún er að fara og ætlar að ná í svona með stóriðju kratatali að ná í gleymdu hópana sem að upplifa sig einhvern veginn svikna af alþjóðavæðingu eða guðmændakurju. En að hún hefði átt að taka með eitthvað sem að væri þá unga menntaða fólki í borginni sem er þá áherslur á mannréttindamál, loftslagsmál og eitthvað. Lýðræðismál, ungt fólk. Hún verið eiginlega Boris Johnson stæl. Ég veit ekki alveg hvað hvort ég láta hafa þann og eftir mér að Kristrún Frostsdóttir segir Boris Johnson stæl. Ég veit ekki alveg hvernig Nei, það er leitin að einhverjum uppruna án þess að taka það er áskoranir sem að stjórnmálin hafa haft undanfarna áratugi. Bara skauta fram í þeim. Feminismánum, umhverfismálunum. Já, algjörlega. Ég meina það er það vera eiginlega óboðleg leið inn í stjórnmálun. Já, ég meina það er verið að taka skilu, nú er ég bara að segja hér trúnaði á rauðborðinu. Ég vil sjá framsæknari pólitík. Ég vil sjá alþjóðlegri pólitík þegar því við erum að tala vinstri og hægri og alltaf í svona gamaldags skiptingum á því en ég meina vinstrið er ekki bara bundið að klafa gamaldags hugsana og skoðana sem átti sér stað fyrir 50 árum síðan sko. Og eftirstríðsárunum. Já, eftirstríðsárunum sem bara algjörlega bundinu það. Alls ekki. Við þurfum líka að horfa á þær risastóru áskorun sem blasa við okkur. Og hverjir eru þær? Ég er búin að vera að telja upp, það eru loftslagsmálin sem eru gríðarlega, þetta eru stærsta verkefni mannkins. Og það eru mannréttindin. Við erum að sjá bakslagi mannréttindum út allt. Hvort sem það er afturför þegar kemur að því að láta konur ráða yfir eigin líkama í Evrópu. Það sem er verið að koma í var réttindum kvenna til þess að fara í fóstureyðingu og hafa bara nákvæmlega það að segja sjálfar. Það er verið að koma þegar réttindum í varin í stjórnarskránni í Frakklandi eða það er verið að banna
fóstringu hefur verið að banna fóstringar í Pólalandi og það verið að sem betur fyrir þá nær Donald Tusk kjöri þar til þess að vinda ofan að því. Þannig við erum að sjá svo mikla aftur fyrir það kemur að mannréttindum og uppgangi populismans og með náttúrulega sterkum leiðtogum eins og bara Le Pen eða Meloni eða hvað sem við getum fundið. En minna af hverju er ekki að sjá þessa framsæknu sósíalísku pólitík hér á landi? Við getum alveg gert eins og þitt upplegg var að Corbyn vildi sameina þetta tvennt. Ja, hún mistókst það Það er sorgarsagan hans. Sorgarsaga Jeremy Corbyns var að hann gat ekki tekið einarða afstöðu til Brexit. Nei, varðandi gyðinga. Og það fylgdi honum alltaf. Það var hans aðferð sem Keir Starmer og félagar hægri kratarnir í flokknum notuð til þess að henda róttæku sósíalista út úr flokknum. Já, en svo getum við líka farið í debattum það hvort að Keir Starmer fer síðan alveg allt og langt í hináttina. Hann get ekki gagnrýnt Ísrael af því þá síðan komið gyðingastimpilinn. Þú mátt andmæla ríkisstjórn Ísrael og Netanyahu á þess að vera sakar gyðingar. Já. Algjörlega. Þetta bara óþolandi í umræðinni. Þetta er mjög slæmt í umræðinni. Og allir sem að vilja verja mannréttindi og þar með málfrelsi eiga að standa upp og andmæla þessu. Já, og ég meina ég hef gert þetta víða og svo framvegis og ég bara segja, þetta var líka eitt af stóru mistökum Corbyns. Ég var líka ekki alveg sammálega að hann náði fullt af ungu fólki með sér. Það var raunverulega algjörlega magnað að sjá mannum 70 ná fullt af ungu fólku með sér í það var fyrir kosningarnar. Já, fyrir kosningarnar og kosningabaráttan var algjörlega brilljant og hann náði fullt af fylgi sem að maður var mjög hissa á að skildi nást. En allavega ég sakna þess í íslensku pólitík þegar bæði þú ert að horfa á stöðuna núna nokkra mánaða skeið að miðflokkurinn er orðin 3. stærsti flokkur á Íslandi og er að mælast, hann er ekki orðin, hann er að mælast. Sjálfstæðisflokkurinn í örvæntingu sinni þegar tölur eru ítrekað undir 20% sem alltaf mjög slæmt fyrir taugakerfi sjálfstæðismanna tegi sig í þessa átt og margir þingmenn Ítir þar með undir vöxt miðflokksins? Já, er náttúrulega það er að leka þannig að fylgja á milli Gerir lögumætt málflutning miðflokksins með þessu? Já. Og sem leiðir til þess að miðflokkurinn hækkar en sjálfstæðisflokkurinn liggur ennþá? Já, og nokkri þingmenn hafa líka náttúrulega tala með þessum hætti. Þannig að hægrið er að tegja sig lengra til hægri og ef við erum að fara að sjá sósíaldemókrata elta það, þá eru náttúrulega sósíaldemókratar að fara lengra til hægri og eru að sjá góða tölur í skoðanakönnunum, þannig að það er freistnivandi að horfa og að þetta sé það sem er að skila inn þessum góðu tölum. En ég líka minna á kannanir eru ekki hinn algildi sannleikur og að við erum ekki að fara að sigla inn í kostningar, þingkostningar hér á Íslandi næstu mánuðum, þó svo margir vilji það. Þá bara held ég að það sé alveg út úr myndin eftir að Bjarni Benediktsson var forsætisráðherra. Hann mun aldrei taka því mál að verða forsætisráðherra bara í fáeina mánuði og missa ríkisstjórnina sína. Alls ekki. Þannig að við erum ekki að fara að sjá kostningan eftir í haust, að mínu viti. Þú veist, ég líka þannig að ég sakna þess og þegar ég er að tala að VG, þessi rödd, það sem VG hefur frá stofnun talað fyrir sem að þau hafa kannski verið í þessari 3 flokka ríkisstjórn að hafa náttúrulega þurft að gefa mjög mikið eftir af þessum stefnumálum sínum sem þau voru stofnuð utanum og þar með höfum við ekki heyrt mikið akkurat þessi mál sem ég var að telja eða heyrt nægilega sterkan málflutning á þeim þó svo að VG hafi nú alveg átt einhverja allt í lagi spretti í þessari ríkisstjórn líka en ég hefði gjarnan kosið að sjá Samfylkingun líka taka sér svolítið meira pláss þegar kemur að svona alþjóða hyggju frjálslindri pólitík þegar kemur að þessari klassísku vinstri eða þessi viðfangsefnum vinstri manna. Ég myndi líka vilja tala meira svona þessi lýðræðis umbótarmál og loftslagsmálina sjálfsögðu og svo málefni líka ungs fólks
að því ungt fólk í dag hefur það náttúrulega marga kannar sem sína það ungt fólk í dag sem að feta sín fyrstu spór á vinnumarkaðinum og komandi sér húsnæði þá náttúrulega í verri málum heldur í kynslóðunar undan. Þannig að allt þetta, og ég meina, þú veist bara umönnunarmál og svo framvegis, þannig að það líka eitthvað sem við þurfum að taka utanum. En mér finnst sko svo náttúrulega líka ein afleiðing hrunsins var náttúrulega urðu til hér margir stjórnmálaflokkar. Mér heyrist að formaður Sjálfstæðisflokkin sé mjög í nöp við það að það séu hér 8 flokkar á þingi til dæmis og 9. flokkurinn við það að komast inn. Hún sérstaklega nöpið okkur, en alltaf að töða eitthvað yfir að við... Já, það allir að marka sér stöð og búi til þessi óvinn og það bara parturinn af þinn pólitíska leik. En ég segi að þú veist, það líka fegurinn í lýðræðinu, ef við ætlum að, og ég með þannig bara staðan, ég meina Sjálfstæðisflokkurinn er ekki lengur 40-50% flokkur og þannig bara landslægi orðið. En svo þetta ekki endilega afleiðing af hruninu, þetta líka afleiðing af kosningakerfinu, að þegar það fjölga þingmönnum í kjördæmum að þá skapast rými fyrir fleiri. Ég ekki viss að segja að stofnun Viðreisnar sé eftirhrunsmál, ég ekki viss það. Ég veit ekki sem með flokk fólksins, er það eitthvað eftirhrunsmál. Þetta geti verið bara borgaraflokkurinn eða frjálslyndiflokkurinn sem að kvarnast út úr hægrinu. Þannig ég ekki svo viss að þetta séu endilega, þótt að kannski borgarhreyfingin og Píratar hafi verið slíkt afl. En hvað eru Píratar? Hvað snúast þeirra pólitík? Það annar þáttur sem verður það. En ég tala mjög óbeskátt hér en ég segi sko að bara... Mér heyrist að þessi stjórnmál sem að þér finnst vanta inn í stefnubreitingu Kristrúnar sé líklega að endurvikjast og kvikna innan VG heldur en Samfylkingar. Ég myndi allavega að segja að sko það allavega tækifæri fyrir VG ef fórustu fólk þess heldur vel á spilunum að svona ná í þennan kjarna aftur og ef þau gera það skýrt og vel en að samanskapi þá velti ég líka fyrir mig hvort að þessi svona nýju áherslumál fórustu Samfylkingar en hvort að það muni duga síðan fram að næstu kosningum. En svo ég líka minna á að sko stjórnmálaflokkar eru fegurðin í stjórnmálaflokkum sem að mörgum finnst alveg afskaplega leiðilegt fyrirbæri stjórnmálaflokkar en fegurðin í þeim er þetta lýðræðislega samtal og það að fólk inn í sama stjórnmálaflokki sé ekki algjörlega 100% sammála það er bara kostur. Það er kostur að setjast í borð og skiptast á skoðunum og hlusta á aðalega, hlusta og taka til sín og eiga lýðræðislegt samtal og það öðruvísi geta stjórnmálaflokkar ekki orðið sterkir. Og gera samkomulag að við ætlum í sameiningu að berjast að þessum atriðum, það sem við erum kannski sem er 80% af þeir sem að þú vilt og 80% af því sem ég vil. Já. Og við gefum eitthvað aðeins eftir gefum þessu 20% og meðan við erum að berjast fyrir 80% að þá erum við ekki að láta þau grafa undan okkur á leiðinni. Ég bara segja sko, mín reynsla á pólitík það er líka þetta, þú veist, að við höfum leyfi inni í stjórnmálaflokkum að skiptast á skoðunum og taka tillit til annara og hlusta og þetta er ekki kvöld sem að massar er eitt í. En kannski var VG mjög nálægt því að vera kvöld, vegna þess að ég man var ógleymanleg verið seinni í fréttum RÚV, þá voru með eitthvað flokkstjórnarfund eitthvað staðar í Húnavatnssýslu minni mig og þá var verið að ræða hvað var á dagskrá og hvað svo spyr fréttamaðurinn en má ekki búast við mikill gagnrýni á forustuna og stefnuna ríkisstjórnarinnar og þá svaraði einhverju VG, nei ég held að það fólk sé allt farið. Þannig að það getur líka verið það að VG sé einfaldlega komin á þá stöðu að það hafi ekki svona félagslega aflið inn í sér til að endurnýjast. Því að það var ekki bara þú sem að fórstu úr flokknum, en það er bara að þylja upp. Ég held að það hafi verið 26,5% af þeim sem hafa setið á þingi fyrir VG. Já, frá upphafi, já. En sko, já. Frá upphafi sem að, þú veist, gerði það því að sko fyrstu 10 árin að þá var enginn að fara úr flokknum, sko. Af þingmannunum, sko. Þannig að, en ég tók alla með, ég hefði getað tekið það sem hafa setið á þingi fyrir flokkin eftir hrun og þá er hlutfallið hærra, sko. Já, og það er líka kannski þú nefndir enhetslistan í Danmörku sem að hefur náttúrulega tekið þá afstöðu að vilja ekki fara inn í ríkisstjórn en sko
Hvernig ætlar að hafa áhrif? Er nóg að vera í stjórnarandstöðu? Er nóg að vera með það aðhald? Já, það er stundum náðu samkomulagi. Þegar að kratarnir eru ekki að leita til hægri, að þá leita kratarnir til vinstri og það gefur ennetlistin tækifæri á að ná málum fram. Já, og svo bara spurning hvort að fólk sé eftir margra ára svoleiðis pólitík, hvort það sé sátt við það eða hvort það vilji beita öllu sínu afli til þess að komast inn í ríkis og hafa meiri áhrif. Svo er við stæðsti flokkurinn í Kaupmannahöfn, í bæjarstjórn Kaupmannahafnar. Já, ég meina, akkúrat, eða skilur það bara, þetta er alltaf þessi jafnvægislist og kunst, hvort hefur meiri áhrif utan eða innan ríkisstjórnar. Og eins og okkar kerfi er uppbyggt hér að þá erum við með samstöpustjórnir og það þýðir og þryggjaflokkastjórn er náttúrulega mjög mikil eftirgjöf fyrir, ætti að vera eftirgjöf fyrir alla og svo náttúrulega hefur maður ágjörð því að í svoleiðis samstarfi þá muni alltaf minnsti flokkurinn líða fyrir það. En ég sko er ekki alveg ég meina flokkar í stjórnarandstöðu eiga bara að vera að spila aggressíva pólitík og eiga bara eiga ekki að vera komnir einhverjir ráðherrastóla sko fyrirfram og ég meina eiga bara að spila pólitík og vera bara bjóða upp á mótvægi við stjórnina, bjóða okkur upp á samfélag sem við getum byggt upp. Já, algjörlega. En svo líka spurningin, minna, ef við erum að velta fyrir okkur vinstrinu og stöðu þess á Íslandi, við erum búin að tala um Evrópu og það er alls konar hreyfingar í Evrópu og bæði upp og niður og alls konar, en þegar við komum hingað þá til Íslands þá erum við líka með sósíalistaflokkin sem að er ekki að mælast sko, hærri og maður myndi halda kannski að þarna væri pláss þegar að VFG er búin að vera að pompa svona mikið niður að sósíalistaflokkurinn ætti þá að reyna að ná því fylgi og maður velti því fyrir sér af hverju gerist það ekki? Ég held að ástæðan sé svo að sósíalistaflokkurinn hefur ekki stilt upp valkosti. Kannski, já, nákvæmlega og hefur ekki komist inn á þing. Sósíalistaflokkurinn mælist ágætlega í borginni þar sem hann er með sýnilegan valkost en sósíalistaflokkurinn hefur ákveðið það að ekki að eyða heilu kjörtímabili í kosningabaráttu til þings með því að stilla upp einhverju forystu sveit sem ætti að vera valkostur heldur hefur snúið sér að því að byggja upp hagsmunasamtök almennings, taka þátt í verkefnisbaráttunni, byggja upp fjölmiðl meðal annars vegna þess að eitt af stærstu vandamálum í íslensku samfélagi er það að fjölmiðlarnir eru bara að hrynja undan okkur og við höfum eiginlega engan umræðu vettvang lengur nema við erum alltaf að tala saman á vettvangi valdastættarinnar þessum stjórnar, þannig að sósíalistaflokkurinn hefur farið í þessa vinnu en þeir eru í langhlaupi við teljum að við höfum þrek til þess að fara í kosningabaráttu til þings í kannski svona 10-12 mánuði og þegar við teljum að séu þá tími þá munum við stilla upp einhverjum valkosti þannig að við munum birtast sem einhver valkostur jafst og þingflokkarnir og það er til dæmis umfjöllun pólitík að sósíalistaflokkurinn aldrei með í þeirri umfjöllun. Nei. Þó svo hann mælist og hefur mælst inn á þingi á þessu tímabili að þá eru við aldrei einhvern veginn með í umræðunni og þó að við sem að mælast kannski með svipa fylgi og til dæmis ennetlistin eða rautt í Noregi að þá eru við ekki svona hluti af pólitísku umfjöllun sem að endurspeglar yfirleitt bara þingflokkana. Þannig að ríkisstjórnin gerir eitthvað þá er raðað upp hann einhverju liði niður í þingi og það fari að tjá sig sem valkost. Já, en það er náttúrulega líka ég meina, sósíalistaflokkurinn hefur samt sem áður með eitt borgarfulltrúa. Tvo afsakið, tvo borgarfulltrúa. Sósíalistaflokkurinn haft meiri áhrif í íslensku samfélagi heldur margir flokkar sem sitta á þingi, það er bara þannig. Meðal annars með þessu sem við erum að gera hér með að við þáttöku okkar í verkefnissefingunni með að við endurreisn leigjendasamtakana og fleira sem sósíalistaflokkurinn hefur gert En ég bara við erum bara ekki svona fórust að leita vinnu inn á þingi eins og til dæmis Pírata eða Flokk fólksins sem er erfitt að sjá hvar er flokksstarfið eiginlega í þessu flokkum við getum eins að nefnt Viðreisn líka En þannig að þannig erum við líka komin inn á eitthvað sem heitir jafnvel bara ég er náttúrulega bara að tala mjög opinskátt í þessu viðtali en mér persónulega finnst líka eftir að það eru 2 ár frá því ég datt að þingi og það var einhver sem var að telja atkvæðan upp í Borgarnesi en stjórnarandstaðan í raun og veru hefur það er búið að vera svona einhver svona stöðnun í gangi og ég raun og veru eitt það
það sem að mesta hreyfingin eða svona þetta nýja í íslensku pólitík núna síðustu árin hefur náttúrulega verið ný forysta í Samfylkingunni þar sem að ung kona kemur fram á sjónarsviðið og hérna þekkir og kann efnahagsmáli mjög vel og kann að tala mjög hérna vel og skýrt og miklu sjálfströst þau en annur pólitík finnst mér vera mjög stöðnuð þar að segja bæði í stjórnarandstöðu og svo líka í ríkisstjórn þannig ég veit ekki alveg við þurfum að fá eitthvað hérna Nei, það er lítið pólitík í þessu. Já. Mesta orkan í það að gagnrýna stjórnarathafnir, að það hefur ekki verið staðið nógu vel að því. Gagnrýna svona stjórnvöld út frá, líka að segja svona faglegu svona miðum, að þau hafi ekki, að þessi ákvörðun hafi verið rámt uppbyggt og eitthvað slíku. Það er ekki, ég myndi ekki segja að verið öflug umræða pólitík. Það sem að hægri býður upp á einhver innflytjenda þvæla, Vínibúðir og vínibúðir Já, vínibúðir kemur stundum Nei, ég segi svona, mér saknaðist líka það bara að það sé svolítið svona eitthvað súrefni inn í íslenska pólitík hún mjög stöðnuð bæði þegar ég tala stjórnarflokka og svo líka inn í stjórnarandstöðunni og ég veit ekki alveg hvað remedium maður hefur fyrir því en ég held að það þurfi allir svolítið svona taka líka til sín að það ýmislegt í gangi bara alþjóðavettvangi sem að lítið talað hér heima og lítið talað inn í íslenskri pólitík sem á líka taka inn sem svona ákveðin lærdóm að því hvað í gangi þessi svona sósíalísku mál þau fá lítið vægi eða þá dreifast á einhverja flokka þannig að það eins og þú varst að nefna, ég meina það flokkur fólksins að taka upp málefni öryrkja og sárafátæka. En sósíalísku málin líka það að við verðum að taka völd af auðvaldinu. Við verðum að taka peninga af þeim, við verðum að skattleggja þeim, við verðum að sækja aftur peningana sem að þeim voru gefnir, við verðum að taka fleiri ákvarðinir á lýðræðislegum vettvangi samfélagsins en ekki kasta þeim út á hinn svokallaða marka þar sem hinn ríku bara ákveða það hvernig eigi að byggja fiskeldi þar sem hinn ríku fá bara að eiga fiskimiðin, þar sem að peninga dreifingar kerfi samfélagsins, bankakerfið mergsígur fjölskyldu og fyrirtæki. Við getum ekki búið í samfélagi þar sem að allar ákvarðanir eru teknar út frá hagsmunum braskaranna og okrarana. Við verðum að ná einhverjum völdum til almennings, þannig að húsnæðiskerfið sé byggt upp með að við okkar þarfir, en ekki þarfir þeirra sem ætla að blóðmjólka okkur. Það er þetta sem að átökin í samfélaginu alltaf snúast allavega þegar maður horfir á það út frá sósíalisma. Já. En mann bara búið upp á alls konar vitleysa önnur. Já, nákvæmlega. Eins og þetta skiptir ekki máli. En þetta það sem að ég upplifi að fólk að tala um. Já, ég meina þetta skiptir þetta máli, ég meina það líka verðlag hér á vörum og það eru barátta fyrir bættum kjörum og svo framvegis sem að bara þarf líka að vera fyrirferðarmikil og líka bara réttindi, alveg réttindi fólks á vinnumarkaði. En akkur er þetta ekki eyrum fólks ef að þetta það sem fólk alltaf að tala um, akkur það ekki fleiri að gefa sig upp á ef að fylgis sem að Samfylkingin hefur verið ef þú rýnir í kannanir og ég meina hafandi verið í pólitík í nokkuð mörg ár og viðlóðandi pólitík þá náttúrulega horfum maður mjög mikið og reynir að lesa og rýna í skoðanakannanir þó að ég minni á að það lengri en kannski okkur langar í kosningar og okkur grunar og það getur ýmislegt breyst mjög margt og þú ert að tala um langhlaupið hjá sósíalistaflokknum og það eru aðrir sem eru líka bara að undirbúa, það getur ýmislegt gerst en það líka ég meina stór hluti að fylgi samfylkingarinnar sem hefur verið að mælast í skoðanakönnum að koma frá Framsóknarflokknum og hvað Framsóknarflokkurinn? Hvernig, skilur það? Það er að samfylkingin sé að stela sínu stefnumónum Já, einhverju leiti en minna stela og ekki stela, skilur það, það líka rosalega leiðilega pólitík verið eitthvað sem tala alltaf þegar þú ert að stela stefnumálinu mínu eða skilur þú ert að tala um þetta og við erum búin að tala um þetta rosalega lengi og ég meina, hvað þú ég meina, það ekki bara freka fagnarefni ef að fleiri stjórnmálaflokkur farin að tala um þetta en ég meina, það til dæmis að réttindi öryrkja eða sárafátæka sé kannski fara að dreifast of á minni flokka sem að ná síðan ekki vægi, myndi ég segja að væri betur
komnir inn í stærra afli sem getur haft meiri áhrif. Þetta líka kannski bara það sem mér finnst sko, í staði fyrir að það séu Sósíaldemókraflokkurinn, Flokkur fólksins, VG, Samfylkingin að tala réttindi öryrkja. Akkur væri það, skilur, ætti maður þá ekki frekar að sjá þetta einhverju saminast í einhverju stærra og öflugur afli. Ég velti í fyrir mig líka, það bara hugd þetta sko. Það er þannig að í einminniskjördæmi þá sko samkomulagi gert fyrir kosningar. Það sem að verða svona fylkingar stundum hægri og vinstra megin, erfitt að segja það í Bandaríkjunum að því að það er svo skrítið land. En við búum við annars svona system, það sem að kompromíð eða samkomulagi gert eftir kosningar. Þannig að þetta trúlega mikið, þetta eru Hollendingar lifa við þetta, allar skandinavísku þjóðunar. Já, en í Skandinavíu veistu, þú ert að vera að kjósa einhvern sem ætlar að vinna vel. Þeir eru búin að svíkja það í sósíaldemókratar í Danmörku sem hefðu getað myndað rauðu ríkisstjórnina, en hvers að gera það ekki. Hvers að mynda svona eins konar ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur og eru líka uppskjörað sko mikið hrun í fylki. Já, akkurat, og hefur hrynja núna niður, en það var líka mjög áhuga. Það er lengi dæmi að kratar sko fytni á því að fara til hægri. Já, ekki til lengri tíma sko. Ekki kannski til lengri tíma, en ég minna það tvær kosningar hjá Blair. Já, og Keith Starmer er náttúrulega líka að halla sér til hægri líka. Það vegna þess að hann er að fá til sín óánægju fylgi í Jelsins og hann ætlar að halda því. Og kannski er það taktík samfylkingarinnar að fylgi sem er að koma er óánægju fylgi með ríkisstjórnarflokkana, þannig að við skulum ekki styggja kjósendur Framsóknar og Sjálfstæðisflokks og VG með því að vera með einhverja sér áherslur. Þetta skulum við reyna að halda þessu inni. En þá ertu ekki flokkur breytinga, þá ertu bara flokkur óbreyttar stefnu nema hvað að vera annað fólk í brunni. Já, en ég meina þá líka sko þá erum við þá nú svona svolítið lokmótla eða móðvolk stjórnmál sem við erum að bjóða upp á en sko Elami Davies sem er skuggar á þeirra utanríkismála hjá verkamannaflokknum, ég var að hlusta viðtal við hann núna bara fyrir viku síðan og honum var svo umhugað að maður stekki ekki neitt að hann tók þetta var eins og annar maður sem maður var að hlusta á. Þannig að það var ekki verið að taka neina svona harða afstöðu í einu máli, heldur bara verið að segja að margt í mörgu og ýmislegt getur gerst og svona. Það er aldrei gott til langtíma. Að þú viljir ekki taka afstöðu í málum að þú svo hrættur við það að fæla frá þér kjósendur. Ég orðaði það við samfélgika fólk að það ætla að reyna að halda niður í sér andanum fram á kostingum. Og það er svona erfitt að sjá hvernig það á að geta gengið upp. Ég held að sé bara margt eigi eftir að gerast í íslensku pólitík fram að kosningum. Það er mér margt eftir að gerast sko fljótlega eftir forsetakosningar. Já, ég man ekki eftir að stjórnmálinn hafa blandast eins mikið inn í forsetakosningar. Nei, og kannski ekki teldu skrítið þegar forsetisráður stígur stóli forsetisráður og fyrir það verður meira heldur þegar það aðbjössurum. Já, nei, ég meina við vorum með bullandi pólitík þá, ég meina þá var Ólafur Ragnar að spája hætta við að hætta og svo framvegis, ég meina síðan er vel náttúrulega líka með fráfarandi borgarstjóra líka í frambúði til forseta og við erum líka með stjórnmálafræðing og kennara eða upp í háskólakennari stjórnmálafræði sem hefur verið að taka sér pláss í umræðum öryggis og varnarmál og stöðu smáríkja. Og við erum líka með orkumálastjóra sem er náttúrulega orkumálin eru hápólitísk. Þannig að það er mikið pólitík. Þetta er pólitískustu forsetakosningar sem ég man eftir. Já. Því að sömuleyti var Ólafur Ragnar ekki pólitíkus í frambúðinu. Þetta var eitthvað bara allt annað. Þannig ég held að sko muni alls konar pólitísk mál. Ég meina það er til dæmis lagareldið hefur blandast inn í kosningarnar og alls konar mál. Já, en við erum líka að sjá kannski svona, við rættum þannig fyrir þáttinn sko, þú veist að fjölmiðlar á Íslandi og staða þeirra er kannski ekki alveg upp á sitt besta og þegar að við erum að sjá svolítið ameríska svona umfjöllun, að mínu viti ameríska umfjöllun sko gagvart forsetaframbjóðinu þar sem dregin er upp aðtökur engalífi fólks eða afstæði til fóstureyðinga eða hvaða kaus í IceSave eða skilur mig, þetta er allt einhver svona fortíðarmál eða engamál. Það er ekki verið að spurja viðkomandi hvert er hlutverk forseta, hvert telur vera hlutverk forseta eða hver er bara þín framtíðar sín á hvað hægt er að gera við þetta samfélag sem við búum í. En
þannig það líka svolítið sérkennilegt allt saman, en ég meina þetta eru spennandi forsetakosningar og þetta verður spennandi tímar. Og þið er skaman á pólitík? Þú tekur kannski konuna úr pólitík en ekki pólitíkin úr konunni, Gunnar Smári. Þú býrði í París og átti leið hérna bæinn, þannig að ég greip þig til að tala við pólitík. Já, og ég bara gaman af. Já, takk kærlega fyrir komuna. Takk sem leiðis. Já, þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka Rósu Björk kærlega fyrir komuna og öllum gestunum sem hafa komið hingað við, bæði hérna við borðið og í gegnum Zoom. En ykkur þakka ég mest sem hafi verið að hlusta og horfa, því að það með ykkar þáttöku sem að samstöðin og Rauðaborðið verður að fjölmiðli eða umræðu vettvangi. Ég vil benda ykkur á að þið getið hjálpa okkur við að byggja upp samstöðina bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem ykkur líkar. Þá fara þau og finna efnið og við það stækkar netið okkar. Þið getið sagt að við séum á Facebook og við erum á YouTube og við erum á öllum hlaðarsveitum, bæði undir nafni samstöðurinnar og nafni einstakra þátta. Við erum í útvarpinu á 89,1 á Stórhöfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útvarpssendingar á spilarann, spilari.is á netinu og spilarin líka app sem má hlaða niður í síma og hlusta á samstöðuna og reyndar allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem í heiminum, það sem net. Og við erum komin í sjónvarpið til rúmlega helmings heimil á landinu þeirra sem fá sjónvarpið sitt frá símanum, vonandi munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínu viðskiptaunum líka upp á samstöðuna. Við erum númer 5 á fjarstýringunni hjá símanum. Þar má nálgast 24 tíma sólarhring 7 daga vikunar, allan ásins hring samfélagsumræðu við þetta Rauðaborð og í öðrum þáttum samstöðunar. Þið sem að viljið leggjast á sveif með okkur og hjálpa okkur að byggja upp samstöðuna sem öflugan umræðu vettvang og fjölmiðli í íslensku samfélagi sem í eigu hlustenda og áhorfenda, þið getið gert áskrifundur. Þá farið inn á samstöðu.is, það nappur sem ástendur áskrift. Ef þið ítið á hann að þá getið skráð okkur fyrir 2.500 krónum sem grunnáskriftin, þið megi borga meira þið viljið og þið sem að kjósið getið látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þannig að þið getið eignast, fengið allt efni sem við búum til fyrir 2.500 krónur en líka eignast fjölmiðl í félagi með öðru fólki. En þetta eru lokin í kvöld. Ég verð hér næst á morgun klukkan 4 í eftirmiddaginn að þá munum við fara yfir fréttir vikunnar með góðum hópi af fólki í Rauðaborðinu þeim þætti sem við köllum vikuskammtur. En þetta nú í bili og ég segi góða nótt. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.